matangofie la tatou wheloinga ma le mafutanga I le aso. Tau amataina fo'i o le tautua masani o le siufonga o le tai au fou. Awalo tō pa ia Samoa. Ia, o na manatu lea. O le ua, a e malo Faiva sa whianga iai. A matanga o le nei vai aso, I tiute, mga luenga, sa usua iai le tai au. Le lau o tātou o mai I le aso whaai o ngā luenga o le nei vai aso. Malo lava le folau, malo le pali. Ai, tau muri pele lofa o lo tātou tua. Au manu ai, mea umalama sa au tau whianga iai. Te milale nei o le fo'i o le vi inga ia te ia. Awa, e te tau ao na mau pea I lo fina ngalo o so mātou wha moe moe. Ana le ai lava le alofa tau muli o le atua. Ia na se manu e a fitua la ina lau folonga ma la tātou savalinga I le ni vai aso atua. A o whianga e mga duenga ma whi au e peo na masani ai. Ia, whaise tātou loto. Tātou anga I lea I fuafuanga fo'i ma porkalame masani a le siufonga le tai au fau ma na porkalame o le sa A Le Fai'oa. Tau tuai lo tō pa ia Samoa. Ia e taina ni fo'i. Whalau tele sa mātou whaafeiloa I atu. Ia pe a mahe ala tātou tāpo inga. Se vi inga o le tua, a matai le tātou whainga lotu. Tātou tāpo I atu le tua. O leo ua tātou wanga atu I le vai aso sā lona lua o le eseta. O le vai tau na o tātou
pale ai le whaolotanga le tua. Na leo tino tangata mai ai. Ina ia sao i tātou umalava mai le angasala. O le vaitau na suia e le tua, le toto o manu fasi. Ma o lātou ngao ma ano e osi ai taulanga o le mangalonga, po le taulanga tongiola, po le taulanga Faato'aga. Au suia e le toto o le tamai mamoe o Yesu Keriso. Tamai mamoe le eiseila e le pona. Whanau mai man mamae le angasala. Ina ua tino mai ai ina le fia tangata o lo tātua tua. Te tilo atu lai le whaitonga o le tuspa ia. Ale au kerisiano i lalo le whaamalu o le United Church of Christ. Ele nei atunu. O la lato tusi whaitau o le Ioane Evangelia o le mta upo e lua sefulu. Sefulu iwa e anga i se i yo o le tolu tasi o le unga o le mta upu. E pe o lo tautala mai ai le whai Evangelia le apostolo Ioane. Ile iti ma le mua o le whatuatua o le ausoo. Awa ina ua maliu Yesu whaasa tauro tanumia lona tino i le tunga mau. Una toi fo i le Afiafi au pitolunga le ana whai ai le paseka muli muli. Ona po ulululu ai lea ma le pala ai fefefe. Tāpuni puni o na whai tutoa. Pese io inana toi whaali ai Yesu. Ai wanga e fia whaama mawhai ai. O e ua whatuatua. E le te tau o na pala ai ma fefefe. Ia ono lo teimi o lo tau a fuafua le kalesia Yesu Keriso. Ona ua mae ala na misiono. Lona toi tu manu malo mai na amatai ina. Ona o hao whaalotu te tele ona soo. Matapena masauniuni a wale tala inga o le tala lelei ma whaatu waila na i kalesia e peo na Fetalaiga ma Talanoa i sia li o Petero. Ala isi lai tu maalia o le whaitaunga e peo na u whaamatala inatu. O nā tātou te mauai se tangata whaatuatua ai olo iai le loto ma salo. Peo na tātou maua le tala i atoma le soo le talitono o le tua a Yesu. Se longa e tu ulo lima. E mena tutu iai whao. Ma tu ulo lima e lona i tu na tu ia i le tau. E matau tia fo i le tua i ngā whaatuatua. Tolu tau sanga o i lalo a pa au alofa ma le mātango fie le mālu o le whaaolatanga o Yesu Keriso. Nau fofota iai i la tuma. Ai o lo tuma pea le tonu. Tātou wanga atu lai le vai asalo na lua o le eseta. O mea e te tau o na mamawhai o tātou loto ma o tātou wa o ina mai ai ni le sona. Wa loa na iai tātou wa o onga o le tala le lei. Tala o le whaolatanga le atua na ala mai a Yesu Keriso. Vea foi tātou ma tangata kerisiano. Ia o le tātou whatuatua lava. Awa o le tali a ia Yesu. Ina ua whailoa i matoma. Amo ia e le wa ai mai. Ai tali tonu mai pea. A tonu o le lautelenga nama le atoanga le na o le whatuatua. Le wa ai. Ai whatuatua ma tali tonu pea. Le eise mea whaapo ururu ai ma fefe ma tāpuni puni whai tutoa. I le pala ai ma le fefefe ye sa wa mai. Tau na tū mālo losi i tātou. Tātou te whaalau tele ma tālai pea le whaola tanga a Keriso. Tātou
Ma o se vai tau fia e ui ono o le oti a longo ai la tātou wha longo ma lau tau wha fonga e atangia mai ai o le a ngai lo tātou o langa i ni whanonoanga e pitai le maliu lava o Yesu o le maliu e fia umai e o taritonu i a te ia manuia lama la walo atu i le mai a salo na lua o le eseta te pena i pea o tātou wha moe ma lo tātou wola wha tutua a tātou a ngai atu i le o ngā te tonu o le tausanga se i tau i lona whai unga tātou tal lo mātou tamai o le langi ia vi ia lama lau fio a wā o lau fio labana e whaia mea uma mo i mātou e o fo i le fio mai o lo walo ke riso e maliu pe ono mātou wha mana tuina i le mai aso na se mai atu neilo na tu tu manu malo mai a o le fai ngā tauranga lea na e sui ai mea na mua ina ia le ngata o e pele lo finangalo i o na pō le whenga inga tua ina ia mangalo i tauranga tongio a o le lalolangi umai na ia mangalo i le toto o lo walo o Yesu Keriso malo na tino na whaamamoina whaafitai mātou ia isi uio whiau o le niwa yaso le nganga whaafitai i lau fio ina ua e ta ina i mātou i lo file mu e ui lava ina ua va alua pea la mātou wholaunga ma mea whainga tae o ai leoti pe ona o mātou whaalongoina mātou aua i fhoi i se taimia o le niwa yaso ai awa wa tili mai pea ia i mātou winga o le soifuanga ma le ola ai maise o mea ua uma ona e tu mata manga mo i mātou. Whaftai lai na ua e awa tili mai pea ia awani o mātou whiwhiwhi ai. Ai o mātou whātuatua. Ma i o mātou salamo i mea leanga ua o mātou whai. Ona e alofa ai lea mo i mātou o lau whanau. A le alofa lama o lau fio e le whapito. O le whaftai sili. Ona ua te tu Yesu mo le maanga longa o mātou wangsala. Mātou wala au le mai na ia e maftaina i mātou i le nei aso. Mātou au unanga e pe ona masani ai. Le tua wha mole vā le lea ma vai i mātou. Au mea whai ngā luenga fōa i mai. E mise le tā pua i mai au tangata malalantou whaafafonga. File mua la o fio ia e whaasafua mo i lātou uma. Wa ia e whaasawina i mātou a o whiangai pēr le larolangi ma e o whaamai. Ina ia maua pea i mātou le toa malie ma le whātua atu. A ia o mātou tausini le li ia. E mātou te mau ia awala e pui ai i mātou. Me wa se maanga salai mātou le parwhiangai ma lau fio a lofa le tamai whaamangalo. Ia o le mātou talo le. Ala tupa ia Yesu Keriso lo mātou o li i ma lo mātou whao. Ia i pea lau fio le tamai nei e o i le whaamavau. Amen.
A Faiga te oe, oe, awalo malo file mua, ua pa atu inamai. E o mai uma atunu, atunu. E Faiga te oe, oe. Awalo malo file mua, ua pa atu inamai. Ua pa atu inamai. Ua pa atu inamai. Ia, o le naua mai a fo tatu tapu inga amata te talaina ai le tatu mafutanga i le ne yaso. Ia o le nganga whawhelai, le whatalo whatu le waunanga si ufongo le taia fau, pa ia o Samoa, o lo o Afion papa au ia tunu ese o le lalolangi nei. Ia te nane foi o wō ma pa anga ua mai moina ma whaafonga mai le nei taimi lunga o le Facebook, ia te nane foi o le YouTube pe ono on tātou mafuta ai. Ia o sa ma whaingata o lo tātou o tunu, pa ia lava ua masani ai, pa ia foi le tue popo i sa mātou upu ma sa mātou tala, o sa ma whaingata ua mai au na tuulapua. Ia aina tau lava ina o mātou ngangana whatulau, ia ma o mātou whatalo whatua i lipa ia, ma ua lunga o lo tātou o tunu, i ona te tele tolu, e mati ti e ai sa ma whaingata ia, pa ia whale kalisia, ia whale anganu, ma whane malo, mātou te whawhelua i ma whatalo whatua i. Ia, ta alolo tuia, ma mautua tuia, le Faiva o whale o polu to tofi o lo tātou o tunu, i tūla toa, ma tūla ti, ma tūla tā, o Samoa, to uli ma to sina o la lātou whatua inga tau silea, a wāle pui puina o Samoa whaingata. Te nane foi o lau whaingalunga te tofi le tua i o to Faiva o le tala le lei, e whawhelua e toi le nganga whaaloalo. Tai o whainga malo na lua, se sifo ma se sae, ia, malo, le tau wata i foi. Fuanga wase Manuia o lo tātou tunu e whawhelua e toi le nganga whaaloalo tālo whalapa. Ia, ai aro maia, o autou o auna masani nei ua mafuta mai foi ma autou sila mai, ia, i o mātou fōlinga pā oa vāne lau tō whaafonga mai ia, ai whetolofi mai lava o le fiao ngā mō lau tō tāpua inga Samoa ma lau tō whita whaafonga mai, whaafelo e tuai, ia o lau tō auna masani o so fuina, ia o le tātou mafuta tu mō le ni whai tūla, ia te nane foi, ia le whianga le whaatonu le lo tai le soa le sunga lawa ia tūla e pasua whaaftai sua. Mātou mafuta foi, ia ma se tasi foi o to uli o le nei au nanga se taimi o nau Talanoa atu le inisi foi o ta upu a ngā ma le anoa, ia wale lumana i foi o sa mātou tautua o lo tātou tunu o Samoa, Fetalaiga ia sa ngala whae te manu. Wau tau o una ia la tautua ina lo tūpa i Samoa ili ni aso. Ai te sa mātou whawhelua, ia, o sila whaafonga o le pesele ni, whawhiawhi a tili e pēr lo whinangalo. Ia, atonu e lau tele ma me mei e pēr i tua malalo sa mātou whawhelua i atu. O si mai la whaafonga.
La pelea seita Dino mai poa e a sili la mai e o se ata o fo linga asi o mia ina o ita ai mo Sueita uvalena leto mai saili mai ala umanagea mama mosa taua lumanai otele angalu oela upeletasi La pelea seita Utino mai Moa e alua sili ila umai Ei no se ata upo Linga uasi O mia ina o ita Tunawilo uloto laua Liona Uala batoto ai ala le alofa Ele masalina uautina ina alofaia matumaya orolima La pelea seita Utino mai poa e au sili ila umai Ei o se ata opo Linga uasi o mia ina o ita La pelea seita Utino mai Moai e aua sili la uvai Ei o se ata ofo Linga uasi o mia ina o ita Uasi o mia ina o ita Ma le longo mali o si ufonga o tomitiu o le fale safuni. Tama o alofa. Ma le au fai pese longo longo o le 5 stars. Ia e moni ale upu.
e uia ina ua ngase tino, ina ua amia foi le tua le sunga le tai o le whaili o le 5 stars. Ia, o whātunga e mana tuai. Ioi. Ai le tautua la le si ufonga le tai o whau i le nei aso. O le ua 20 minute te ai nei le tūlai 5. O se vainga i a Long Beach i le nei aso. Ma mafa le to ulo ti munga i le pou mawai. Ai le atoa se 5 minute na timu ai. E ta tafe alia. Oi, lepa vai i lungo le alabane, le fita whaafonga mai sa moa. O matua i ese ale tūlanga wa iei swinga foi o le tau i le nei vai tau. Ma le nei vai taimi. Ia malamane le taiao. Ia, fa malu fa auli se taimi po le wala lata i leono. Sa valeanga i le fitu. Ia, ai muli ane. Wa ia le mata o le la. Sau mo le savili. Le ta ua i le talo le tau i le nei aso. E se fulu ma le 5 i le se fulu ma le 1. Maila le sawa i le itula. Sau fatasi ai ma le malulu. Ia, o anga nā le o le tau i le nei aso ia i mātou i California i sautene. Ia, o tele mai loa i le itūlangi o lo e Afio mai papa awa. Ia, o fōlinga nā o le tau i le nei aso. Le ae mauti noa fo i la mātou wa aia tu i fafo i la mātou la au fua sa vili le tu mai fafo. Ia, wa le vana uma le pese alofa ma le 5 stars a lo sau noa mai pia la au la. O lono winga. O le motua tele o le sa vili ma le malulu i le ni aso. A o tūlanga o porkalame pe o na Fofogaina i le nei Afiafi. Ia. O le tātou malo e pe o na masani e asfareile. Ia tātou tau whaiti talo ina ia ua maua se malosi le leo le internet i le tātou tunu i Samoa. Ia le leo na whailoa i mai e le whionga le Minisita. Faato'aga mwhainga Faiva. Le songa i la aule le male toa. Tāli tūlai valu i le ponei. Ia i mātou i Long Beach. Le tūlai nai wha i Samoa. Ia o le whailo inga mo le whionga le Minisita. Ani se mta upu o mafuai foi ona mala au. Ia se tasi foi o tūla toa o le ni au unanga. E Fetalaiga ia sa ngala. Whae te manu. Ia o le a tapena iai. Ia mo se teimi o mua i le ni Afiafi. O tātou tala mai lo tātou tunu pena ina mai le sui o le ni o unanga o no i Samoa le whionga ia le lua ame sene tāni elu. Ia ona whaawawa ia lea o le tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa. Ai whawhelo ai whatalofa atu le pa i o le tunu. Toi mafuta mai le ni taimi o mpa anga si whongo le tai o fau. Ma lor soi fo Manuia. O autou sa unuanga whawhelo ai mai o le whatalofa o le whamalo. Ma le whamanuia vi i a le tua. E le whaingofie ia i mātou autou whamanuia. O autou whahe e mai tu tono o le loto ua fua teifu. Ia wā le au nanga o lo whaia nei. Tau tua pēa wā lo tau pa ia Samoa. Ia whawhelo ai whatalofa atuai. Ia ma ia i leanga le leo le tua e Manuia ai le tau whai ui unga o Faiva foi ma whiau e pe ona whenga iai le nei aso. A o la tātou maaftanga i le nei aso i au porkalame na e pe ona fua iai i le nei aso. O le 8 minute te ai nei le tūlai 5 ia e tātou pēna i tātou pese. Ia wār whanau whangofia i nau tau whenanga loa o whenga iai mau tau tiute pe una alo iai le nei aso. Matangi liuoka o fa'alave ua sao pe lava
le aso malo na nganga Te ole lo malo na fuata Se ai o ita E le po mai O nei mau mea wa tutupu mai Ai ui I lea o te ono sa I se ia pele tai Ole ai matanga ole nei mafutanga Na ui ala malavanamba Il masani le kerisiano Iana tu e fa alea nanga Na saule tali Se iai se aso Ai tato no po matau vai tatalo E pule lea tua I leta I mi olono Vida ngalo Awe o le alofa o sili lea Nai lole au roma le te leo mea O lo o soi fua le whaamasino Io tato tangata lilo O ia lea na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lona fina ngalo ia o malu e male fia fia E o fai mai nisi E le tatau E la I titi Lona mawhawhau Ai mana tua E Samuelu Ia Iese Malana whanau Au e matutua Sa malua li'i A e na whaauina Lava le wiki O alau le tua so e le malama Ai lava se isi Toe mana tuai Ho ia kopo Na fili fili o ia I lona loto I le teine la ititi O rasela O le na whaatau Mai o se Na whaatau atuai I ai kopito O le Manuia le na salilo O alau le tua E whaale kanga E le whaale tino Aue o le lofa O sili lea Nai lole au roma Le te leo mea O lo o soi fua le whaamasino I o tato tangata lilo O ia lea Na te tofia O e tolua Ina ia whaatosia Luna fina ngalo Ia o malu E male fia fia E wale tio ai Le whaata oto I le whawhine Tau tala so o E le ai sona e se senga Ma le tutulu o se whale o o Se uso e ua na o Se tā mai titi A tā ele e tau pisi pisi Whaaya ngangana e ua matu Ne I maawi lili I tai o afu I le ino sia Pe sela au e tu mai ai o ia O se suinga
ka foila uva ai. Totonu le e ka lesia. Ai ui I lea o te whaamalosi. Awa o fuana o le alofa moni. Tau ulima o e maho. Mai le langi le tofi. Aue o le lofa o sili lea. Nai lo le auroma le tele lea. O lo o so I tua le whamasino. I o tato tangata lilo. O ia le na te topia. O e tolua ina ia whaatasia. Nono fina galo ia o ngalue male fia fia. O leo tula mente mi te los ful mreiva minuto na tane o le tula e ono. Fafianga matango fia el sunga ya suliveta kurene. Ia, e pe ona mori atu a wala o tau whaafonga anga sa moa I ni vaenga tau ai mata o le tau tua al si whonga le tai a fo a wala o tau loutou pa ia I ni aso. O le tūlanga e pe ona ia I ni vai tau. E te lea vaenga ese e pe e te tau ona toi pai ai o tātou langona ma manatu. Ai I le manatu whale atoa o lautou tātou porkalame I le nei aso le sa A Le Fai'oa. E pi au ngā na toi a mai asi o tātou tilo iai. Ai le au ngā o na tātou nofo umi ai. Ioi. E pi au le manatu masani foi lea o le e ale au ngā o meo le tuanai. Ai le o mea umafoi. O na whawhatu iai o langona ma manatu I ni nai vaenga e te tau na tātou toi tilo iai. Al sa waringa ia o te wha moe o luma. Ai oto mai ai la ni nai tūlanga aonga e avela tātou sa waringa lea. Ina ia mautu malelei e peise I oni oso mo la tātou whainga malanga. Ina ia le leo na mautu ai o tātou langona mo le savaringa I lumanai. A waipe o le mea o lo mātawina I nei aso. I le whetongia inga whaasoi o tua oi. O langona I so sei tū lava wai lua ai tū o mea I o le natura. Ia. E pi whapena lava. E a tangia mai ai. E pi o se waa fo lea na tai le la au fo lea o le masame. Wau whaonga ina le la au lea. A wau le la au lea tailoi le fionga le whatonua e tēnā ne whao le Fetalaiga ia sangala. Ia me se fo ia lau tau mātau ma le sila fia. Po le alama se meo le atunu ue au ngā ia I le la au. Ia masalo ai eise fuafuanga e eise mea au ngā ia. Ia na mai le whaonga e whai pou o le whale vāne lau tau whaafau. E pe o whaonga ina, ua o le la au e mamafa. E ui e pe e malo. Ai e whaale ananga tā. Ai malo le la au. A lona malo le na. E le umia e pala. E iei le vai te mi na fiu e tau whaaola
ala mātou sua Faiva ne le whafonga Samoa. O le māneia ia o le tino mai o le la au pe a vai foi le whai mawhawhie. A o le mumu la le la au. E mumu pē foi le e malala pē. Ia i lo mule ane i le wali ina o e whai mai ni whawhie o la mātou sua vai. O le masame. O le masame o le mātou a ingana pa u e tū la lata i le tua o i mo le whanua o le isi ai. Kuro le ungingi ia ka mai e whai ile. E peila e mamafa anangata, e aile anangata. O amia la, e pisi se i o le whaulaunga tātou o lo i ei nei le nei vai tau. O le whaulaunga e whai le la aule o le masame la tātou ba. E whiu e alo i le mamafa. Awa e le ngata o mea o lo tutupu i lo tātou o tunu. E whapena fo i le nei a tunu. Tātou mata ma whaalongolongo atu i tala ave mai o le tau o lo whaia nei Europa. Pi fōringa whapena. Na tau mawhaile o le tai o le mālo Lucia e whatu ni pepelo. A o le mea monia, o le fuā o le loto i mea o le tōnai. Nā lai tau ave mai a lona loto matau alea. Matau whaafōringa fo i ina ia mātango fie malongo le lea na ia na vali o lo. Vali ai le winga o lona loto e le mai loa po le ane mafuanga. Ia tūlanga nai pia ina wa ai e le mafufau. O leo o mai la o le Fetalaiga ia sangala i rene ia so. Si Talanoa fo. Awa e atangia ini matau. E oto mai mea o le tuanai. Ai whai maoso e a la fuai. E whaulanga i le mole lumanai. Tāla le tātou peselea. A mai a le tātou peselea. Ia, ona mariu mai lea o le tula fale. Ia se i fofola fo i le fala. Se i wa ili le ato pona o le whautautanga le tula fale. Ia tainane fo o se fina ngalo o le Afioga le whaatonu. I ni mta upo la fela fola foia. I langona. Le angai e te tau ao na whai se tala. Awane i umina no nofo i tātou i le tūlanga lea o le whetau whawa i o langona mamanatu e i uai na le te ia ua whaalou le manga. Pe i uai na te ua tau ai se vai mo e o le isi ua le fia iai wa inu mea. Ai le iama whai ma whau iai ma whai se tala. Ia, ina ia awani to e whetongia ia soi o le tua oi. Ai au ngā foi. Le whetongia i ngā soi le tuanai. Tātou te wāwa ai. Po o tauan to e whaile mea. Au si mana whaafonga le tātou pesele. Ia ona so ai le malesi vaenga o le tātou purkalame. O le whailo inga foi ma tūla toa o le nei au unanga. Si mana whaafonga.
samai ai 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 sesa le ima ima sina e no ma ai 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 sesa Ia, toi whawhiloa ia tulpa i olo tātua tunu. I ona vaenga te tele. Vaenga ese mai tūlangi ese o atu nuku o lo o tarafa auto ai lo tātua tunu. A fion papa au a wala tu sa i ngā malo. A or fi tā whaafonga lai le ni aso. Toi whawhiloa in whatalo whatua le ngang whaalo alo si ufonga le tai au. O se vaenga e pe ona iai. Le tūlanga ule ngata i atunu ese o le lalolangi. A o se vaenga fo i lo tātua atunu. Ma mea o lo tutupu ai. Pea ona tau wha tātātu se wha matalanga. Ma so mātou vai vainga. Awani o tātou nofo ai i tūlanga maale ale e pe ona iai. Amata mai le tausanga mamai. Ina ua mawhai o na suia e le tua la tātou whinga malo. Ona ua whina ngalo lava iai. Si iho o mai lava ile ni vai tau. O lo whapena pea o na whela asai whamatalanga maupu. Ia, ona manatu lea. Awa ni no fwa iai pea tātau. Te tau ao na tātou sa ili whaalu manga i lea lofa o lea tua malana fsosoni mai. E tutupu ai matangi i liwa waa. I se wha moe moe ola a wālo tātou tino ule lumanai. A wa ai i lea tina enga o lo tātou tino. Ia, o leo toi pōmale i lea o ngā o tama whanau o lea tino o lo aitau malele. Tupu mahe e o lea tino. I lau tō sa i ngā malo a wāse le lenga o a inga. E te nane fo e o le lumanai Manuia mo alo ma whanau i lo lātou tau mawhai ma le tupu ai. Ina ia Manuia a wā le lumanai. A o le ngatai ina, o le whaapu mo o ina le sa i ngā malo lea. Le anga o lo sisi ar wha malama o so se Samoa. Ma te patau lai ai lo tātua tunu. Tongi se maa, wha a wau le tautua.
E ui ai na ualu ese mai mo lo tātou atunu. Ai te taua o na whaawau pere tautua. Ia i lātou, e pele o lātou whinangalo ma o lātou whaamoemoe. Le upu o le tautua. Ma le whaatinonga o le tautua. Ai ase vanga nās tangata na ola i fota ata noa i le atunu. Se tu lou lau tō whaafonganga. E nā te le sila fia ina malangona i ona loto. Le sua malia o le tautua. Ia ona moe file mua lea i lona tūre manu ma lona pausisi. Ma wha solo manuia o le atua o lo foa iai. Le sola. Ia o le a se i whaalau tele pea. Ma se i tala noa pea. Ma se i tū pea iai ni tala ale ni o unanga nāfu ai se langona. Ina ia whaisi sao. E le tau na toi whaapumo mo ina vaenga whaupawhai. Ia se langona ma se manatu o so sa moa e le aia ina e ni au unanga. Ia lau tautou whama, lau tau whautautanga i le loto malia o le tangata. Wa le te tau whoi ona ia se manatu whapena ia o le whainga malo le whaatuatua i le tua sa moa o tasi. O le whainga malo le HRPP. Te tau ona o mai whaatasi lo tātou tunu. Ina ia, tū lei whaatasi lo tātou waa. Ia tātou tau whai tōfu sao i le alo ina o le wholanga o lo tātou. Whainga malanga i le nito sanga. E ala i lo tātou lango i le whainga malo fau o lo tū lai mai. A wao na whainga tā o lo whaafeanga iai i le amatanga o la nātou ngaruenga. Whai o le taunga tā o tātou ai tā lafu i atunu i whafu. Ia. A o leisia tūlanga pie le longo mali e le whaafonga. Wa amata o na sai au tātou taitai. Wa tau le aise tautua. Wa tele ina whai i whafu. A wanga ruenga whaavai taimi. E moni lama. Le laua mātou whaatasi ai le nei aso. Ia, maua a to li o fo ile masina ile ni tautua. Ile nei aso ile fionga le whaatonu. Ia o stasi fo i o to o le nei o unanga. Fetalaiga ia sangala. Whae te manu. Ia o mātou lotu mai. Ia si sangata po e pēr ni manatu. La lafoni tala. Se whina ngalo ina ia. Mala mai i lo tau whita whaafonga mai. Se wha moe na e ane. I le loto i whale o le si ufonga o le tae a whau. Whawhelo in whatalo whatu i mariu mai. Ma le lai na mai o lau Fetalaiga sa ngala i le ni vaenga o le tātou o unanga. Ia, e whawhelo i atuai i lau tau wha. Ia, ma o fo isa whawhelo i le tātou tunu i la lantou whita whaafonga mai. Whamalo o Fetalai Suasua. Ia, o le nganga whaaloalo lava o no le awa noa o mwhai o na maua. Ia, a o e tua i le foe. Ia, a fo i le whaatauteia o le whesanga inga. Ia, male mamalu whaafonga o le atunu nei so se tafa. Ia, whawhelo i atuia i lau fionga fo i le whaatonu. Sunga i le whaatonu. Ia, meise o lau Fetalaiga mau a Suasua. Ia, ona o le tātou whilo inga Manuia. Te tonu fo ia o le a o pi ia maia i le whawhelo i fo i ua maia o na Fetalai sa no iai. Ia i le i tūla ua sola i le atunu whaafonga whaatalo whatu i le tātou atunu. Te tonu lava o le na ua au whanga fo i ua sa o le tautai. Ia sa mātou upu whawheloa i ma sa mātou upu whaamalo i le soifua langi mā. Ia o le angare lei ule whaasoifua le atua. Ia i soutou soifua ma so mātou. Ola whaatalo whatu soifuina. Malo whaafetai. Ia. Ea mai whaatautainga o le ni mai aso e tana ne fo o le ni aso i Faiva fo o lau tofa. Ia, malo le man whaafsili. Ia o tātou i loa lava. Ia le nei fo i atunu o lo tātou nopia iai. Ia o le atunu o e tangalo atusi nei so o se Faiva ua wala ui nai tātou. Ia e meise lava o tātou. Ia o lo o tātou mai tātou te sa i di malo. Ia.
e o lava fo'i la i lo tātou o mai i le whaamoe o le leisi o nei. Ia o lo ta oto a i whale pe o lea fo'i tau o lea tunu. Nani. Lo tātou whaanaunga. Ia ati nae ma Manuia ai lo tātou sa idi ngā malo ma lo tātou nopia ia i tutono lea tunu. A o le solonga o whea au mutiute ia o lo anga le leile atua. Ma ua pe le malos pe foi ona vava i atu i lo Fetalaiga mau e me se foi o le sunga le whaatonu. Ia o lo mau lunga pe ia le au ina o le soifua lau lei. Ia i lo tātou whenga i ma Faiva o le tari atu lea soifuina. Malo, whawhitai. E pe ona iai le whamoe wae. Me se lama o le tofa ma le moe. Fionga le whatonu e tena ne whao lau Fetalaiga. Se vai inga fo i nei. Ia mo le lau te lenga whao le tātou staffa le siufonga le tae whao. Ona o tūlanga e pe ona iai pe langona le o le fia tautua. Ai, e mawhai ona mai se whao tautanga sangala. La se matau iai le amataina fo o Faiva o la tātou whainga malo i le ni vai tau. Iai me se fo si wha ila mai le moe i iafuanga o le whinangalo le wae. Malenga ang wha loro sanga. Tai, ia o le atau whai pia e va ili malamalama le leipea le anganga o le whaafisili sufuina i le tau whai atu fo i se tali e pāle whea ngai ma le tūlanga o le whaafisili. Ai amata ia sa utali. Tūlanga o le tūla i mai o le whainga malo. E ai alo utali tonunga malo ulava langona wha Samoa moni lava. Mai ai le afuanga o nei mea uma se i o a ina o tātou wa ai fo i ma whaafonga i le matematenga ma le palopalonga sa whaia o le itino le tama. Pei o le fui tau i le anganga fo i o tūla i mai le whainga malo ma si ui tautai fo i a le whainga malo o tōnai wha o fi mai i a le tau mosa o le whainga malo o tūla i mai. E tātou te iloa lava i nā o tātou o tangata ua uma o na wha o loa ma whai mea lofa i ei le atua o le tātou o tunu. I manatu malangona o laula lea whai tau to atasi o te tau mawhai e tali na ile vaenga lea o le fasili sufoina. E le ia i se popolenga o lo manatu. Na o mai lava i le taimi na luta i mea uma. Na to alava lo whaatuatuanga ma lo whaamoemoenga. I nei lava mea uma. Ia e pea o le talafo e le leo lea lava e vava o tau le lea. A o lo ta otoa i tutonu o le sā. Le tautai. Na vava o lava tama i le whelafo inga o lo lato waa i le matangi. Hei le na vava o na ngaloa i tama o lo ta otoa le tautai i le tau mua o le waa. Se ia o ala i na tafa mani noa i o lato fina ngalo. Ma o lato loa i nai. Sole. Se o lea ta oto i le tangata e tau ona silingia. E te tau ona silingia e au maiso na fina ngalo ua lailoa. Ua mafutia. Ua fesoa ina ma ua le mautonu. Ua lunga lalo. Ia ua pe tele foi tau o le tunu e whaile nā taimi ua luta i ma whauwhaunga o le auso o matama. Ai ina ua hae lore tō whae whawhangu le tautai. O ina na iloa ai. Mai au mai la lautala lea whaatatau ma lautala lea e whai e le winga o lautali. A o pisa o ma wama o. Na ia lo whaatuatuanga o loo anga i mai mani noa. O loo anga i mai malu ma tai alo e le lei le whangota tautai. Ai ese le te leo fo i o ni lu i tau.
na saunia lo tātou matai ma lo tātou whaao le atua. Tele ni mea o le atula i mai, ni whamoe le lei o le atula i mai i tuatu le luta lea. Le la ua amata o na tātou vai e le taimi nei. Pei foi la o le whamoe lea ua tātou wanga i ei Talanoa i ei. O le whamoe e le aise lua. E le aise toe fuli mai o loutua, fuli atu o loutua. Wai le taimi o lo tā whaafisanga ai. Ma o tā vai loa i le uinga o lo tā sotanga, o oe o le Samoa, o le Samoa. Whaatua na ia nisi mea sa tātou o mai i le nā luta. Mani. O lea ua mai a whawhangu le tautai sa tō wha i le wa ala i a tātou whainga anga pongi ma te talo. Mai moni ale upu fo i lea. O le a whaia e lea tua wha alinga i tama vale. Whai foi la o lea se langona ua e ma le te teritonu fo i le tele o le ofisa whaasana lau o le tātou o tunu o mai e i lātou uma o e lea anga wa o le miria lea tunu. Te teritonu e le fo e tu ese fo i so tātou langona ma so lātou fo i tāufi. O ila wao i tātou e ala mai ai se whaasinonga le anganga o lo tātou watua. A wani ingalo i a tātou uma o le whanau e tasi. Mani. O tātou uma o le tino e tasi. Peia ona e si le fia lau fitelenga a Suasua o lau sunga fo i o le awao. O lo tele fo iso taimi o lo e Faitawina ai le tusi o lo tapasai nai lo so i fua ma so wola vai. Tele ni tala o lo o iai tutono o le nei tusi e wha malosi au inai. Taimi wha pea. Ma o le ala fo ila lea e lai one toi fo i ala utala i tua i lau tali. A o luta le tai. Sa to a lo o nganga ma lo o mafau fai talo i le atua. O lo o anga i mai mani noa. O loo anga i mai taimi e whaalia ai e le atua i a te oe i a te au o tā ua ma Samoa tātou umalawa. O le whaamoe au tūlawa lea o lona nganga te itai mo le atunu i a tasi. I a tasi. Ia, o lau tari fo i tau watu lea. Mano, whaafitai. Mātango fie i a whaatou muanga fo i o le whautautanga lau Fetalaiga sa ngala. E au ngā a wai e pise i a mata watu. Ele o ia se senga male mea le tupu i le au so o i le vai sole ne. Talu le fefefe i a iutai a. E pi o lo whapena fo i langona o lo tatu atunu. E pi ua e wia ina loto tele ina ua tu la i mai le whainga malo sa lango iai le to tele o nisi. Ia o lo ia langona tau mia na e masani ai lo tatu tunu upi e alo mai le tauina sa o mai o le mea o ilona finangalo. Sona manatu. Ele o lava tā pena pea o tatu tangata i le tartununga fo i lea nei atunu o lo tatu iai. E te tau au na langona lo leo i so se mea. Adilo. E le te tau ona i eise sui momo e whaatino ina ma whaaleo ina o langona. Ia, o le tūlanga la lea e pe o lo ngalo e tau le lea. Ne o lea e tō whaa le kapiteni o le wholonga i tu tonu o le sā. A manino la iai ma toi lau tele le whaawinga ina e lo tātua tunu o le wholonga whaatia lea. Ma o lo iai le te tau na ave iai ma mawha iai le wha mui. E le o mamau ese mai tātou. Yo na lo tu tele lo lea mai langona ma manatu. Ai si taso la talata mai la sanga la i tūlanga. O lo ta oto ai la tātou whainga maloa wai pi e mali ai lau Fetalaiga.
o le taimi le nei ua le o toi te tau na toi whaongaina le whainu mera lua. O te tau ao na o mai whaatasi lo ia tasi. Sei, a mai a se manatu. Whaamatai whaingofi. Paftai. E le ise me whaintai le li. Ia. Taua ina whata oto mua atu whapena sa utali atu sai mare vangan Fetalaiga mare sili ua ta oto ho i tatou mafutanga i le so e foina. E le aise mea sa moa e whaintai le li. Ia. Po o a lava whai mai e tatou te whatau waa o atu langa o le soifuanga e wa ai le tasi i le isi. Wa i le taimi o te tau na tatou iloa. E le tau whaatau wa aina sina mea iti o le fua ngata mai ma le mata i sau na whai a le atua. Ano. O le melea, a whai e whaalata lata mai la utala i luma e tusai ma le tūlanga o le fisili ma le fia maua o se maninonga. O le winga o le upu ua te tau o na ese le lua e whaonga le tasi. A ese ia le melea e awa a vai nei e whaata oto le fisili. O le ale melea e tangi anau i le isi tu. Le lei o le malo, le lei o le atunu. E a le isi tu, le lei o le malo, le lei o le atunu. E tasi a le mele fa i le finaunga. Ia. A whai lo lai tu ule aulo i le afi, ma su e loa i le aulo le afi. O i, e loa lai i le aulo i le afi. Pe a whai o lau finaunga, ina ia le lei le lumanai, o le atunuu, ma le lumanai o Samoa, tae ao ma Yelua. E le iloa i so poto ma so wata mai. E le iloa i le te leo nisi lava mea na whaala e na ai e le atua la na tangata na pale ali i eang na ngā luenga. E iloa i lo loto i na ua tatala lo loto. Whaaofi i ai le alofa moni a mai le atua i le atunu. Te taritonu o le whaingo fia le naontas. O i nāfo e iloa ai. O ea o le aulo, o a o le aulo, e manuia i le atunu mo le lumana. O la tari le nā ma le whaalolo. O le na maua le temi umu mai sangala, mana ngā whaadoro. I lo toi wha tepa o le atunu umana o lātou silafia. I vaenga o lo tau whai tū lei mai le whina ua vaenga i elua. O le linga lava a wane atunu. A manatu la le isi vaenga le Faato'aga le ua totua ni. Whamata o le whamoemoenga le sa ia la tau le telo tau sanga talun tūlai mai a le whale kongo. O le ase. Ia. O lona winga o toi langona ne la tau e toi fia o ngā e whale leile atunu. A o le ua ese le tūlanga le ua iei le savaringa le atunu malan whainga malo le temine. Ia, ua leva ona pisa o le atunu i nei mea. Ma ua sta italinga foi tu lo le upu e to ilo mutu ma le afi. Mai o lau tali pu ua i le nei mea. So se tangata lava e fi nau ua lu ese mai le wha moe lea sa o tali atua i lau ua i fasili. O lona winga. E ese le wha moe o lana fi naunga. Mani. Au afo, e ta tau ona whaingo fie ona malama fe fina wa inga e lua. I le la au e tasi o lo tau mo whai ea. E ta tau ona malama ngo fie. Ai a whailo e ese se isi tu ai ngā tā ngā tūlanga e mana o i eili isi tangata e tā tūlanga i le la au lava e tasi o lo wha moe tātou ea ea. Ia. Ta te Suasua e fuaina e so ona whai se upu leanga o le atunu e ese le lafo e ese le foi tau. Ai tauia i nau foi atu wha pena. O le whinaunga le whai nei, ua tatau a whaina anga pongi le lai tu, anga pongi lo tātou foi tu, ma tātou foi tatalo whatas. Tātou wava aipo le ale tari wha ali le atua i ana mea.
Me ye le istemi al prokalama sa o fenga ye sa fai mai ye le isi uso I lunga al prokalama. Ele me fai on tato o vesel ti Apollo. Sa utali la ia su foi na matu le auta oto le fasili ma le tai fai ato le tai. Sa utali I sa ole. Ele me fai on tato o vesel men. Ai tato te su ina o le ale winga na la yo na tu o le tu le me fa fenga ia me le tato te tau fai. Mela na ele ono fai atu. O a luta le tatou te whaafengai. Awane I ngalo I a te tatou e le te tau o na mā lo le luta. Na ilo tatou taritonunga ma lo tatou whaatuatuanga. O lo tatou watunu. E tangi lava I o tatou loto o tasi. E tangi lava I o tatou walofi lima mātitiva whaatasi. E avangi mai I ina. Lo tatou ave whaatasi I le atua. Lo tatou whaamoemoe. Ona whai lea o le tiu te whai a le atua I o tatou loto o tasi. Ia o le tali atu lea suefoina. Malo, whaafitai. Lau whionga whaatonu. I se mai so fina ngalo tu sai fo o le tātou whaamoemoe o mafuai o na tātou whaatastasi le nei aso. Mo moli whaalau tele la tātou mau fo I wae. Tō wha wae ma se whautautanga fo. Ia ina ia i se sao. So soani. Lango malosi le whaingatā o lo iai. Faiva tau a mata o le tātou whainga malo. I le nevai tau. Se I te tala mai le tō whai lau whionga le whaton. Whaftai nau Fetalaiga Sufugaina. Ia langa lute I tua o mea ia e whaingtāwho I o na whai se manatu. Ai iei le taritonunga e le o toe lilo I la lo mea o lo o whengai male atunu. E tau te whiu fo I e whaalafi I nia tatou upu matala. E le lilo. Mani. Ai o te whiwhia e o te talanoa I le natura o leo langa. Ma mea ta pena I oe. E anga I la u talanoa I mea moni o le whafsanga I maritangata. I leo langa. O te le nau o te talanoa I ni mea le I pai mai. Ma ni mea le I o mai. Ma ni mea le o wa aia e mata. Ai o te nau tau te talanoa I mea o lo whafsanga I maritangata soifua. I te mi o le ola. O le whenga malo o lo tula I mai. O le mea manino lava. O mea I tu tono o Samoa. O le ki maritatala. O lona tangata anu. O tangata Samoa. A manatu ale atunu e whai le mea lea. Whai le mea lea. A manatu le atunu e sui le malo. Sui le malo. Mani. A manatu le atunu e ave ese le mea lea. Ave ese le mea lea. Isea. Antau te o ale I upu a mata o le meo le atia e. O le atina e o Samoa. Malona lau ele. Mauna tangata. E pe ua e se tau fifo le tatu tilo. Au tatu witi lava. Ile io onio tatu mafau I nei mea. Yeah. Na tawhao le mea masa ili Manuia o tangata ia. Fi nauru ta matitia o ngai le potua o ngai lona ta mai. Ia sili le vasenga, ta uleleia o na matua, ta uleleia o na nuu, ta uleleia. Maua se avanga o skorsipi ai, fo I atu sa ili tupe Manuia lona loto I fale ainga. Peita iane. O le lou malona fuata. O le fuata malona lou. Wa ese le vaitau o tatu iai. Mai manino e rea sisi manino I mea nei, na o le atua te tonu I tangata Samoa. E manino I le mea lea tatu te tau mwhai ai. E whai la le pitola aua I la tu watula I mai, e whai mata I tai o le malo. A o le tangata nuu e nuti momoia le loto le alofa ma le va ai ilo natu nuu. Mani. E afu ai la mea ia. Mo. E afu ai na si I o tatu o mai. Po oa me tatu te whaia su e fuina masangala. Aua ne I o tatu whaapeane. A mea I se te mea tasi e sa mo le mea lea.
Never. E le mwhaina tupu. Mai le tupu e le lalolangi ato tau te whioti whai le mea la nino whai atu tau te Talanoa reality o mea. Tu sa fwoi pe tatu te Talanoa ma tau le atua i temi uma. E le o le wha moe na o le atua le tatu te Talatone. E male nā tūroro na ngā luanga fuafua. Mea nā te taunta tala i eile tā ofi o le tangata anu. O le winga lao lau tala. E le mawhai o na le iai se negativity. I mea ia tātou te Talanoa iai. E whau masoloi tangata negatives. E whau masoloi tangata e musu i lelei. E musu i taunu. A oro tātou lava ngai luma ma le soifua wa oina o le tangata i le natura o ngā luanga fuafua le atu. E a fuela na Manuia mea tātou te whaia. Ioe. A ore tātou o a fo ile a tātou vava ai i vaenga i e lua. Pe pese le lotu are situ, pe pese le lotu are situ, tatalo o, tatalo i. Anga pongi o, anga pongi i. A ole mea sili o na tāua, o le tāpenanga. Pea o mene o tālonga. Po le a ma le alu ia. Po le ale poto le au e fua le au malosi i le tāpenanga. Ua e mwhain tātou tatalo nei, tatalo mai o. Ai fua la le isi o tāpenanga. O i la fua i aile tātou wha moe le su fua ina msangala. E le na o na tātou wha ma ite. Ma o tātou nofo. A o le soi fua ta pena o tātou. E a fua ai na manu malo mea tātou teanga i ai. Tu sa fo i po le ala tātou la talata i le atua. Tātou ta talo maanga pongi. E o kiro al ka penganga. Mau lava taimi. A o le o whaatasi o le Talanoa i le atua. Ma le tāpenanga ar tangata. Me sili rana. O te taritonu fui. Whalea onga fui le mo le tātou malo. Eoe. O le mea moni a le mea le tātou te Talanoa. A whai o lea o tātou amata me i lea fui vaenga o le mea. Ia na, se taimi fui. Ia o ngā ngai pele o le tātou mta upu. I le papai mai o le malo e Suasua ni mai i se wha moe. A o whaalongolongo mai le atu nuu tātou whaasoa i nei Afiafi tangala ma tātou te o lava. Tātou te o ma le mautinoa. E o tiro le soi fuata pena o tātou. Mau taimi. Ia, ma le whaalalo. Pe o mana tua tula e pamasangala. Ia le vai tau fo i le tau nuu le whai ngā malanga. Na mai e mose mai ai kupito i le lau whanua o le malanga ia. E pe o le ae ta milo i lo la tu awala na whaasino i le tu e ta milo i pia. Le nei ua ina wha poto ai to ina o le nu e se furu ma le lua. Ia e pe o manatua la i le temele nei. I la tātou potonga le nei sangala matu lapa. E ui ai na o le tolu i tātou. Ia o te manatua. A whaaina la tātou tolu lea. Ia o na tātou tauale le numela o la tūsia i le esoto. Pe o na wha poto ai e mose ia. Toi ina i se furu ma le lua oi tu a inga o le nu. E maaliela ia le tūlanga le pe o na saunoa na whaatonu sangala. Ma ua iai fo ila le manatu. O le a ua tulua o na whaia tātou tala. O tātou mawhauwhaunga. Ai o le fo ua amata o na wha ila i le whaafonga mai a le tātou whainga malo. Se whina ngalo fo ima se manatu. Ai se i a whaafonga pēle atunu. Se amai ni teuteunga o le mataupu. Ina ia awa tātou te popole pe o whea e sauai le lui lea pe ona tā ua mai e tu lepa. Manatu ia e pe le longo le ia i tātou e pe pa o papa i la tātou taumawhai. E pe ona wha ngā mai e tu lepa le upu peritania lea o le negativity.
Ai se ia mai se fina ngalo sangala. E whawheo no tātou whatau whatau mata manatu ia. E whawheo na ngai pe ia le tau mua o la tātou whaulanga o lea o tau whauni. Aftai Sufogaina matango fia tele le awa e o tele mana o e nā tia fo i lea. Le ano a fale o le tātou lava o fisfasere lau. O lea lai whaalia i lea so. E taimi e sese a tātou Faiva alo filim fea ngai ma lea tunu. E whapena foi o na lo pepe foi Faiva o lo pepe foi ese i al tūlanga o tau mua o a tātou fisotainga. Whaasere lau. E le o se mea foi le whapena tātou tāpena tātou mai lo tātou Talanoa ai. O lea e pei o le fōringa o le tātou polokalama i lea so. Wa sau wale tangata masiana whaatangatanga masiana. E lafo mai i to tonu. Se i o tātou tapu e inai. Ma o tātou tilu tilo ai. A o le memo mua e te tau o na o Suasua u iai. O lea whaatoa tātou tapu e ina. Le tūlanga o le wha moe moe. I mawhau mamanatu. Lea ua ngai e peia o le mole tamai titi foi le o lea sa tutolo. Ia o lea utau foi e whaatu. Fai sinana la asatas. Lua se ia o ina wha masani e pipi se mea ia manosi le savali. E le mawhai o na o tātou tau fia mea o le soifuanga o lo lu i tau ina i tātou. Pe kerisiano, pe le kerisiano, pe tatalo, pe le tatalo, pe angapongi, pe le angapongi, pe tangata taritonu i le atua, pe le taritonu i le atua. O le mea ua manino. E le mawhai o na tātou wha ngao i inga le lalolangi ma le soifuanga. Ilu i tau. Le anga o mea ia e a fua ai lo tātou wola a ngai la i le lumana. Ma whaasili ai le tātou la atau mwhai o le tangata vai ia ua whaamalosia tu ilunga ua tau o nā tamai ma whaise mea e loa ai le soifua ma le ola na ave ia ia le li. Ane. O le tātou whaasonga la leo tātou whaasoa. Ia leo ua tā whaalongolongo i le finangalo o le whaatonu. O le wha moe le nā. O le wha moe le nā. E le mawhai o na tātou tau whaatau wa aina se mea e tasi. Le anga o mea na au mai. A o lota oto la i le vao mea tele. Le whaatau whala i a le tangata. Ua matua lo na soifua wha le whaatua tua. Ua matua lo na ola taritonu. Ua matua lo na ola tau mawhai. E ngalue ma tau mawhai e whaatino. E whaatino le soifua whaatua tua ma taritonu. Walang ole au tātou te iloa. E mau wale taimi tātou te langi ai le upu whaatua tua taritonu, tatalo, angapongi, a le ngau ioi. Mate le wha moe atoa. Mai o te tonu voila, e le isi i fua lo tātou waa i le ngata i whale. Wala ona o tātou fōne i si, ina ua o tātou iloa. Ole a tātou wō whaatasi e whai lo tātou Faiva. O le a wā i liola tau tai, tasi lo tātou wha moe. Ona uiloa ile i ina, peia o upuna whai atu. O inala, e iloa ai lo Samoa, ma la Samoa, ma le Samoa au. Po whea tonua o ta oto ai le loto whai no. Le loto whai atu no. Le loto alofa moni. Au ai o le upo moni ai. Ia lea sa ta ufo ine le tātou whatonu. O le fuata, malona lo. O le wha moe o ai ea le atu nuu le tātou te Talanoa iai. O le atu nuu le tātou te Talanoa iai, le muri mai o tātou tua. O le atu nuu le tātou te tau mwhai iai ina ia ta pena sona rumanai. Tupulanga lalo vaoa iai whai mai. Tātou whanau. Ia o le tari foi tau watu lea. O le wha moe foi la o le tātou langa mea le tātou litio. Ia e pe ia o sa unoanga le whaatonu i le aso le asa whai le porokalama. E amata mea tātou. E amata mea tātou. O lona winga. Lea paua le whaanau ta inga, Sufogaina manu o ia te au pele taimi. Paua le tātou whaanau ta inga. Ia tafa se fina ngalo o le malo. Ia tatala mai se ala. E mawhai ei ona mori mawina e le malo. O tātou le toi a whea solo i se tūlanga o le tātou wha moe.
a ua taloa lo tātou loto nuu I lima o le malo ina ia mwhai ona whaatino wha moe moenga o lo o tātou nau mati iai. O le tali atu lea. Whawhailoa im whatalo whātul pa I o le atu nuu mawhita mai. Whai whatoa e toa e tau nuu mai le. Tau tua fwoi al ufari wale si o si whonga le tai o whau I le nei aso. Ia, whawhailoa im whatalo whātul malo sui whau Manuia. Ano la pale fwoi tiu te sa whenga iai. Ia, ai usin mai pēr le whaafonga ma lau fi tā mai mua. Ia na whaasolo atu pēr tātou prokalami. A wā fwoi se whaamari ina o le whinangalo. Luas folu minute te aine le tūlai ono. Ia, se tōla mātou sela. Ia, tātou peselea ona tue whaaua I lea ona tātou mawhutanga I stemi o momo.
lo minute te ai nei le tulai ono. E toi whawhila im whatalo whātu I le pa ia fo e o le atunu ua mawhata mai. Na whaingaluanga tutofia le tua te nane fo o te pa au maainga. Tūla toa ma rau fo le lo, fo le tua ma tausi ia ma le malosi fo e o lo tātou a inga ma le tātou nuu. E le ngata ilea e te whawhila ia tu I sio mātou uso a whasalalau o mawhata mai talo whai. Malolo soi fua e lo whionga tau ili. Ia ele mana tu lo maulunga pele o ino le masina le soifua. After tele lava I le lango mai foi. E te nane foi o le whamaloa tu foi le siufonga le taia fau. Ia e tu sai foi o lo fina foi. Ma lo whamalosi e tautua no tātua tino uire na foi tūlangi ua e fio mai papa awai e ala I la tātua Faiva tasi. O le whasalalau. Whawhelo im whatala whatuai. Ia Manuia fo I fuafuanga o lo whianga ima o le uso ta uso atu mane lo whionga. Sa ngala o le epi e mātau atu. O se tā penanga a wā so tātou sao. A wā po le alama ni a tātou mea na whai le tuanai. Ele manatu e whawhao. A wale toi mawhawhau I pi e la langa mai I se teime toi whea wai. Pei o na mātawina fo I e nisi. O iei fo I loa la sina sasi lai titi. Ia o na mātaulo le o vāngana. E ile manatu whawhao ia le nā teime. A tātou anga iluma. Po ani tūlanga tātou te sanga o ngai pea e taualo whatasi I fo launga le tātou sa fo lau. Lango le tātou whainga malo. E la watule. Le watule le lui mo tātou manatu e peo na o tātou amata mea ai. Ina ia whaisia o ngā nisi fo ia o ngā se tele. E le masino le au ngā o tangata anu o lo tātou tunu o lo o Afioga papa au I so se vai panua na walalangi nei. A vese tātou vaenga lango ai, masanga o ngā I pea. Mo le whainga māloa lo tātou tunu. Leanga I le se whainga māloa a le whionga le sa whaapito, ma le whionga fo I le sui pāri mia mai la tau. E lei o le whainga māloa lo tātou tunu. Aia e ua nao I la tau ni au na mo le atunu. E wha foi a mali e. Ia tūlanga umaina ia Manuia la tunu. E laua a matau na langa o tātou manatu. Tōla tātou tau au I oi wha mama. O na iai lo le manatu. E si a masa tātou tala. Ia urua Afioga. Lau Fetalaiga sa ngala ma lau Afioga lau sunga tu le. A koe ka uwhai la le vālele. Aina tātou amata mai a iaso tātou le anga whaia e le I mātu tua tātou mawhauwhau ma manatu. Kako whaalonga le kako porinsia. Si amata mai a tu le epa I so whinangalo le tūlanga. E au ngā e au no tātou toi manatu le tūlanga. Whaftaisio fuina, o se mta opu sili o na ta ua lea langa pio I na fuafua I se langona na amatai o na Talanoa le pokalame. Mapu mai I whale nei. Manuia. Ia na Talanoa tu fu I o na tuatu. Ia pita I o le Talanoa no matnipi na tele I o na Talanoa iai ma ufa tonu ina ilo I Samoa. Ia le tatu mta opu. Ai o te fia o te amata mai le porinsia. Pea ona ufai atu le leilo tātou manino ma malama. O te manatua le tausanga tasiva fitu valu. Na o te ti e le vaafole le o le sina. O le sina la, e tusi faforengo o le sina, o le ngo Samoa, o le ngo le vaa o Samoa.
Ai na o nofo to tonu o le vale le matau o mata I luma I le ngoi luma. O tusi me whapele le upu property of Nauru. O le taimira na lata te le titi lo tau langa, se furu ono tau sanga. Ia. Ia e langa I New Zealand. E o na piu ma sota ma fau ia mea. Ia. E o le mea moni ata te mana whape ai. I o le wha Nauru. E la le mea ue mawai lea me pawar mea. Lea iai tangata lai lunga lau ke handle inga mea ia. Peitai. Lea la u whaasolo. E o fo le tupulanga tala vou le taimile nei. Wa ese fo le lato wa ai mea ia. Wa amata o na nga I tilo ia Samoa malona fuaitua. Lea la pe wa tatu amata mea le Polinsia. Na tatu te am tatu pepese le Polinsia o le vale le Samoa tau te le iloa ni ai mea ai talafu. I le I ni mafau o tatu paua I latou na whengai o I latou na tai le malo I na vaitani. Whaurulunga o mtanga luenga. Ioi, tatu te le uloa le whamaoni, ma le whamaoni o I latou na nofo I mea ia. Peitai, ua tula I mai, matula I mai, ma tatu nono matemi nei. O ka o kaeni e talafu. O ka o kaeni tangata ua whioti atu ai se le tongia pasese. Ai talafu pasese I tonu o Polinsia. Mani. Ai le tau iein tatu eisa. E se ale vai lalo langin tatu o iei. Ile na fui vai. Peita ile vai tau le nei. E o ai tatu whana. Wa mata o na fia e o I mea ia. Aisa, o tatu le vai tau o le fuata le nei. E toe mata I tu ai le tangata nuu. Male mea alofa. Male atua malana mea alofa. Iso se atu nuu malona si o manga. Mani. O mea umana ia, e tatau o no tatu wawa ai, ma o tatu tiro tutoa iai. Ina ia mawhai o na iai se sao, o le tangata nuu, I lona malo. Mani. Matua, laititi, tama, teine, tamaloa, fafine, toiina, lo matua, fafatama, fafine, tangata nuu o Samoa. Mani. Ioi. O mea uma ia tatau o nau ia le vai. Lea la o tatu no nofo atu I fafonei. Mo tātou mātauina, o lo pangatia le atu nuu I ai tālafu. O lo pangatia le tamau ainga o le atu nuu atoa. O le lava tau te no nofo o Samoa ia pena classified le no nofo tangata. E iai le au maumea, e iai le au middle class, e iai le au ioe. Ai le anga o le natura na so se atu nuu atau te mawai mea na. Mani. A o tātou I le vaitau e tatau o no tātou tiro totoa. O le a se sao tātou nei I le atu o Samoa. A o mai le ngā tupulanga I le I whana nau mai. O le a se mea tātou o whaia. Tau te whesili. Le a se mea tātou o whaia mo le atu nuu. Ai au a tātou te whesili. Le a se mea le atu nuu o Samoa o whai mo tātou. Mani. E pe o mea umarawa ia. E ta oto pea ia o te terton ta oto pea I latou o lo te ia le malo ma le latou mata whaioi. A ia I loa fo I latou te ia le malo. E le o toe tutusa le au ngā tupulanga na ia yasola ma le vaitau le nei. Tai pea au whainga luenga. Na whaitau wāna la e na o tangata na o I le aonga tuspa ia e atu e launga ua whaitau tuspa ia umatangata. Mo tau whaisa ili umatangata aisia, o ieri te konolosi. Tele tustusinga, e sa ili I aile tangata ngā lala I ana Afioga. Mani. E le mawhai aila le tangata whape ua o tauina o na whape mea le ai. O tātou vai o uma I mea ia. Le mera le la upa ia se fuaina I le mta upu. Ina ia whaingo fie o na malamalama. O le mta upu leo o Talanoa ina. O le a se sao o tama whanau tangata nu ua Samoa no nofo I whafonei Amerika le au le taea New Zealand Australia e sa wase taimi ia o na o atu lea o le tatu fo I longolongo atu ai mo le tama o tama whanau sa mana tua fo I sufoina ma sangala o I nei Amerika e atoa ai le me ta'u o Samoa mai ai le tai sama le tui manua se ia pa ia leonen sa Tai ula na. Ya, lena. Ile mawala I New Zealand Australia. Ilanga pina o tatu wai upolu, sa wai manono ma polima e tumo e tutuil, e tumo ia
ia New Zealand tu mo Australia o ineila o le tunu o tutuila manua o tatou porum sa vai o tata fai mai le tunu nei maua fa manianga e to atele atu la tangata Samoa ile tunu nei nei lo tutuila o nei lo New Zealand ma Australia o lona winga a o whaalongolongo mai i latou whaafongafonga mai le atunu o e tasi a tatou o Samoa a o tau ta pena le nemea o tutuila manua o lo i lalo le whaamalu le atunu tele le nei o si o tatou ta mai malotu to tasi ia le na le to tau whaamtalaina le me tau le malotu to tasi ai tatou te le whaalangolango i a tatou e whaalangolango lava tatou ilea i atunu tele nei te pelo winga la na so fo ina ma o te vatuele le fa tai fo ina wa e se pe o le tau te anga i tonu o se tatu sao mo se va alele le tu mena amatai i se i polisia ai ua mawala va noa male tasi fo o Minisita ia ua apoina ma ua sapore tatu ai pe o le si vaenga o lana Talanoa i se temi umi ma Talanoa ai. O mea whaavao malo, o le international level, ia le tūlanga le Talanoina o tūlanga tawalele. Ai le mate ai le la mepa tau te langa pea i le temi nei. Au leo o i Samoa le tātou mtaupu. Mani. O le pei o le whamoe asu fuina o le o ele tu le foe o le tatu por kala me o le nei Afiafi. Ia pe o le na o te whamata o si atu. Ia e tatu tau whaila fo aso iai. Ina ia mara malama le whafonga mai ele tunu mai whaloalo. Whaftai. Tangala si whalau te lenga fo i le whautautanga i na. Wa o lea la ua lafo nei i le malai tele i le whasolo. Ina ia awane i songi tia e i tātou na o tātou punga i isu se i tulou o lua pa ia. Lau fionga whaatonu. Sunga tui la epa e tēnā ne foi lau whautautanga sangana. Wani ngata i tātou lo tātou langona ina o le sasala o le ula lea. A lela ua lafo i le malai. Ina ia mawhai o na miti ia ma songi ina e le lau te lenga o so sa Samoa i Amerika ni. Le wha moe moe lea. Le ua wha maite i tātou. Ai se wha lau te lenga la sa ngala ina. Ia. Si wha ila mai ai le wha au tautang. Maftai. Le sa tau e le whaatonu tūlanga o le tātou amata mai ai Le Polinsia. i Samoa. Ia. I lo tātou vai tau a o tātou iti foi ma o tātou tau o tātou o le malosi o le nu. I le nā vai tau tātou i Samoa. Ia e sao le lewa le sao nonga le whaatonu. E amata le tātou tala i le tātou va sa tātou mita whaatasia i le nā vai tau ma le ufitia i o tātou manatu ai ona o tātou tamatama i le nā taimi o le tātou o loutou soifua ma se ola. Le lae na saunoa i ai le whaatonu. Muri ane o mitanga i wa inga o mata sa tātou wa ai. Ia o loo muri mai ai le mea o bito siri ona le whaingo fie mo tātou. O le mea o le eitalafu. Sa wha ite le nā taimi sore. E se le mau lalo o le tātou o tunu. Ua o lona lana fi naunga mai se va le patino ai tātou o tunu. Ia, o lo la sao i le vaenga lea. Ia, leanga e peo no fai atu. O le fa fonga nisi. O iei nisi e tutonu o le ma. Sai tutonu al taupunanga al ponsia i lewa i taimi. O le upumoni foi e o au listangata na iei le melea. Leanga nei ai ia le taimi sa mana o mi ai ia la ufsosoni fo ia le tangata sa fea ngai ma le promotion le company vale o te iloa o soifua mai a leta mali ia o leli o e la lai vai vase leli pe afa intia na taimi ia esa ia taita ia le vaanga le promotion al polisia
Ia sa maumia lea ma o whai se e tale al tatou valele. Valele alui pango ma le vaala lea ta ua nei sunga whaatonu. Ia sa e voi la mea sa mātou. Ia peita ia ne muri ane. Ia pe uto e uma ia ta ita ia le tūranga fo lele o tūranga o la ufo isao na whai. Ia ma iwa ina o i toi ina le nā taimi. Ia o te iloa langa o te lai titi i le nā taimi. Ia o te iloa a toi sa tapena le toi ina na pepa ma toi ngana tarua na le toi ina i lata fo i tau na whainga vai vai nā taimi. Ona o le nganga la lea e fia whaisu ta sao. Mo le ati na e o le atunu. Mani. Ai muri ane. Ia pe ua toi turi loa ina ta ita. Ia na lai loa na utau mwhailo e sa ili po fea o iai le fea o tuunga ia o whainga upu ma whainga tala. Ai o le tūlanga lea na iai le taimi nā. E pe e te i lo ta mawawau lo ta vai lo ta whaadongo atu. E le lai titi so le ia tūlanga o i tā lafu e tūlai mai le valele. Ma o le alawa la ua tino i le taimi nei ma ua tūlai mai ai. Ua matua anga ngata se wha mai moe e tu e tau walo i nai e le tunu. Se tūlanga i tau le valele. Whaila le valele le na talanoa nei, le na toi whaafoi. Ia ma folele ma taru fou o la uia whaasoa. E moni. Po wheare mea tātou te o iai. Ua pe ua tātou no mia i tutonu o se vai ania. Folele i se taimi ona o le tūlanga ua le whaingofie. Whai o le te leo tupe ua tautala mai e whaatino ai, i le whaamoe ia tupe o lo aita lafu ai lea tunu i mea uma. Pe o i nā leo na nofo ai ma mana tunatu ma whau o lea o maina lau tala i tūlanga len sa unoa ia tu lepo. Wa amata mea i nei Amerika. Le whailan ta ua nei e le whaatonu. Le tūlanga o Samoa wao o lo poto i tutonu o le nei malo tele tau te au maua. O le upo moni ai, moni mwha mauni. Mani. Moni mwha mauni. A tātou whai tau tūpulanga ia wai tutonu i nei Amerika. Tau Samoa. Te iloa e le tai ona soso i le fuinu mela o i tātou o lo pe au na Samoa i le whaatonu. O le ato uma i Samoa. Tutuila, manua, ia polu masawai, manono a polima, a unu, le eitu tonu i, tonu le malon nei. O le isi a mea a Suafuaina. E iai whanau, e iai ia a tātou whanau, e iai ia ua ofoina lo nātou soifua, ma lo nātou wala, e tautua vai ngā au ale malon nei. Tautua ina vai ngā au. E lei titi se a tātou sao i le malo tele nei. Mai o lea manatu na nofo fo i ma loo tā ofi ma loo tangata whaatau wā. Pele a walai i se ala e mawhai ai o na whai ai lea tua pe a whai. E mua ta pena mua la le laua lunga lea sa tātou Talanoa mai ai. O lo tātou tu whaatasi. O lo tātou ngā lurue whaatasi ma le malo. Ia malama mua mea uma ia. A o fau atu le tātou ngā ruenga leo le awhai. Tā le longo ia so uma o tātou polokalama whai i Amerika. Mō tama whanau o le atunu. E au fia ila ma tama whanau o le atunu. O lo i vai ngā au. Le ngata i lea. Tō tele tama whanau o le atunu. Manuia ina i tūlanga o tālonga. Manuia ina i tūlanga o so se manuianga tumu o le nei atunu. E ei le au acta. E ei tau ma alo ma whanau o isi tamali ma isi tulatoa o Samoa. Le ei tonu o si o manga o whamanuianga ia. Le na mafua i le upu sa whai le polokalama le mapu mai i whare nei. Pe whai mai e nofo le tangata le na i le intia pe nofo i le meuli pe o le palangi foi. E iai i ari in se tiolo na toto Samoa. Na te la ngona i na i pe a whai tātou te pā ia. O le taimi le nei mō tātou ma lo tātou watunu. Ua tatau o na whai so tātou sao. E i loai. O lo tātou tūtū la au mai ma lo tātou no pia i nu ese. O le wha moe lea. Ua manuia o tātou ai ngai Samoa.
ua sui le la sanga o iai. Le fo ia saule li poti o tupe, maua lunga tupe whaamamoli o i tātou ainga i Samoa. A o whaafewhea la le fatu au tū, o tātou fatu o tātou tiwoi o le atunu. Manuia. Whaafewhea. Taimi nei. O lau tari foi tau lea. O le taimi nei. E leto iei se isi taimi. Mano, whaafetai. Tono le wa a matau na tau wawala mai le mātau mai man whaafonga mai ala tātou asno. Le winga fo i o le tō whā ma le moe a o se tau a mata mea le nei whale wā lesi o le si ufonga le tai o fō. I le mata upu lea. Ina ia manino i ai lo tātou anga i luma. Ina ia awani o tātou ngata pe i meo sa amata mai ai le tau ai ngā maa ma le tau ai ngā soi i le tau sanga o mawai. Awa te tau ana whaapulou, whaafao. E tātou whawhatu ni manatu a noa ma leo ngā. Awa sa tātou whisoswani le tātou whinga malo. Pe ona sa noa li nei ma fetalai. Tuia i le whainga malo e ngawhama le ano ai tā lafu o lo iai. Ai o lo iai nisi ati na e pei e te tau ona awana i wha moe tele i tātou e na le malo e tino mai ai. Mau iai sa lato tonu. Nei langa o le malo tangata nu o Samoa. Pei la o le afuanga le na o le nifa talanoanga. Ina ia awane i ngapa i le temi umawai le amatanga le whaingotala. Le fo o tau whaafonga wa amatau na Talanoa ai whaurulunga o lo tātou malo i Samoa. Ia ai toi fo i mai la i nei. Tawa na whaipea ni tala. Le la ua fitalai fo i sangala. Mai e tā ua i fo i ia fo i tama whanau alo tātou tunu. E uia o no o lo ilunga fo i o Facebook a lātou fo i aisa ngā tupe mai i la lātou camp malulu lai whai i Ukraine. Ia, ai e nao na whaamanatu. Ai le iao na tapu e pea le whaamoe. E pe o nou tau whaafonga mai. O le na amatana amatu i le whina ngalo fo i ma le whaasoa. A i la ua. E ui sa la sila au talavou maiti. Pi le iano iai. Ai ina ua foa i le atua tausanga ma ua avea matangata matua. Ua i loa whaawinga i a mea na sila matangata i le tuanai. E mamawai. E na sina mapili o ingoa lai tua o valile. Ai ese le ona o le valile lai tusi tutonu. O lona winga la. E ali mai i malau tō fo i whaafanga anga Samoa. O lo o mamā ai whina ngalo. E ui ina ua lewa. O leo to iei le sina. Le ena sila iei tui la epa ina ua malanga i New Zealand. O le vaa o le sina nā lua. Ai sa whai ane i lona no fuama tilo solo ma mātawina. E le ai o le vaa lele o la e whao ngā e sa moe whioa iei a e se le kung eo. Le la ua tupua. Na saua mai le nā taimi o la ola mai ai loto ma manatu. E te tau ao na iei seisi ala asanga e whaatino ai le fia tautua lea. Le la ua utou whaafonga. Ta tia ia me tau i tā lafu manisi atina. I le tātou whainga malo utou lai mai. E ui aina tau ai maa tu fwoi ale vaenga o lango ina le whainga malo utou lai mai e whaapeo. Ai tā lafu na whaatino e. Ka kia ia ngā mea. A lea la wā e se tō whai ni. A la ua whianga whaatonu. Se toi whaapupula tili a le whina ngalo. A wā e pi e fōringa mai i le atoanga o le li o lea. O se wha moe ina ia ao se sao whanga.
a Samoa o loo I nei. E le aia ina Australia. Le aia ina New Zealand pe ona e saunoa. Ai se pa ila se fina ngalo e whaamala malama tili le aia ina la o Australia ma New Zealand. Pe e foi se teimi e ave e se vala au po se whaataro sanga. A o le tūlanga la lea. E whawhea la on mau popo le au foa I lea pe a tawha fina ngalo Samoa a toa le mai ai sawa se ia pa ia na lenga le inei Amerika. O le ase fuafuanga le tūlanga lea. Mana nganga whaalo alo. Whaftai Sufuina, whaftai lau fionga le fonga o le Safir Fai'oa ma le tātou o unanga o le nei aso. E tau whaia ina ia tau whaasili te isi atua le wa ai me masani ai. Masani a tātou le meo leo e whai fundraising. Sa ili tupe. Tāre kone seti. Whai lea mea o lunga I lea setete. O I lea setete. O I lea setete. Ai pei o la u whatala ula I le Minisita por te tei whono. Por sui tei tai o le malo o I le teminei. Le fionga le Minisita o ia por le sunga fu I le lauri le manitoa. Na ave sao iai e whanonga. Pe a whai e mawhai e le tatu whainga malo. Ona tatala se app. Not so much o se bank account. Ona o no leo tau te no nofo I le atu nuu. O mea nei. Io le o le Cell account. O le Venmo. O le aisi mau cash app. O isi. O le malo I le malo. E mawhai ai o no latu wheso ta I ma le atu nuu nei. E tatala se avanoa whapea mai Amerika. I to tonu si o tatu tama iatnu I se cash app, po se Venmo, po se Cell account, e whaingo fie langa o le utatu o ina tatu le bank account tu fo i kemi o le fast supporters. E le whaingo fie. E tele le pili e ti takta mai le io le on tatu go through ai I le whaingo fie le meo le bank to bank. Io pe a la for tu per ai pe o apps ia. Ia, me se la le Cell account le ko ke loa le e whaingo fie lana apa mai tatu malo. E negotiate me ia malo te tele nei. E open se ava no whapea. Ona o le ngā luenga la tatu e whai. Sufi fina ngalo le atunu. Wha matala ma wha manino I le atunu. E le u mia e le leitio. E le u mia se wha ala potonga se even a penny. Se tā la. O le ase mea. A o le sufi no fina ngalo le tatu atunu ina ia mawhai o na wa ai ma le alofa I le atunu o matupulanga I le whana nau mai o Samoa. O I lale ave le manatu no Talanoa ile I le tatu whaiaia o masui. O tatu American e ma le tatu le tio ma le e momoli ai le tatu le whamoe lea. I o lea la ua whai mai le o le ave I le kapeneta. Talanoa le tamaitai le taitai o le atunu. A mawhai le melea. Ona tatala lore le avanoa. New Zealand, Australia, Jerusalema, Aikupito, Tupai, Peretania, o fea lava o iai se toto Samoa e alofa ia Samoa. O ina. Ia ave ese le mea lea esa. Langa o tato wola o tato malamalama. I le winga o le tangata Samoa. E le o le tangata Samoa, a o le tangata soifua. E iai le masarusalo. E iai le mafofo o ai foi o le a Manuia I nā mea. Io o le Talanoa sa o alana o Talanoa I le teitai teitai fono. O lato tiute, fea ngai ma le mea lea. O tiute o tangata anu o Samoa, a vatu le tupe I se epe, a mawhai o tiute o Samoa, transparency me umane. Whaailoa I tangata anu o Samoa. Isea, se whaauso na ngona, e whaatupu alofa, e whaatupu manatu tangata Samoa. Isea, a taoti tai hausi o fuaina. Ai ua o iloa, ua o I Samoa, se furu ta la la Suasua. O te oti fia fia.
o te oti man fa te esa le la uru ta u ele ngata o la tafsoso ni tono le li o fa le ainga na vai a ua iai so te sao ia pe mele me sangala o ngā tonu nga le mu po i o i mata o mea umane o le mea i te sao ai e le tu le wa niuro lo ainga e le tu le vatetea lo ainga e tu i te tonu o le meta o Samoa a le o tofu mata to msosoani o tatu ainga ai si ta pena le mea te lelea mo langa ia ia le mafaufaunga fo le feme o le ato langa i le atu nua si fafeo io wa tauna fo mafaufaunga o tauna fo mafaufaunga o le tato atu nua pe a faia moni ia pe o fa manga le titi le so foina o le mele o le o tam fai e tau te ese mai ma le me o le o tau te o ai io i le me o to a wala tuai o le o fundraise Alaska o i Washington o mea muri mai mea na a o le mea o le o tam fai open mai e Samoa le tat fai ngā malo se app po le hase se me e le se bank account e le mea na langa le tatu ko tru mo bank account ini fengo fi se app pe o me te te ola nei tunu e lafo ai le donation le tangata i Samoa e alura i lunga sa ili tatu le ngoe fa ngoi ia o la ungo le tiro iai o le mea e iai le loto e iai le ala e fai ai ia pe o fa te inga le na o le account le na tatu tilo iai le tangata Samoa tatu te feoti fia knowing ua umana fai se sao mo tatu ia pe o sia utama i tatu tatano pe ne i mfai na matala a to tatu mo le fia le tu fa tai matango fiele tūlanga e pe ona wha manino. Zangala wha mon mole. Si toi pa ia se fesiri i lo finangalo. A le ua manino nei la ia au whala e tu sai o le vaenga le pe ona toi wha lau tele mai e le sunga ia tui le epa le finangalo lea. O se teimi ona a mai foi leo se tofa Australia ma New Zealand ia. A lea la ua pa i tonu a la ia e tula e pa le tūlanga o le wha mui mui. E le to ia ia ni su ngā sele. O le ai se teimi muli muli o to e mawhawhau le iei pe to e uia wala tuaina. Ai pe tu o se to e wha sosolo le fue. Ai tātou tā le vau lea. Tātou whea ngai ma le vau tā lea. Tātou tele i whaia mua ai se toanga. O le ua umana awele tāno sanga e pe ona wheilua i la uama le fionga fo i le whaatonu ai le tete i fono o le vaenga whau whai o le whaatuatua i le tua sa mo watasi. E po le fionga fo i le Minisita o Faato'aga ma Faiga Faiva. Ina ia whai le fisota inga lea whaatino mai e la tau le whaamoe lea. Fiso e tai mai whainga malo i nei. Ina ia te tala lea wanoa lea, a waimoni e whainga tātele le me o le ave i se tupe i nei, ai wha transfer i Samoa. E le aila e koi kiki a kukusa le charge o a le bank. E mo le kupe le la wha aliliwa i Samoa. Ona mawhau le sa wana whapena. Ia, pe mawhai o na au le malosi o cash app, po le Venmo, ia, i Samoa. O na alulole o le tangata Samoa, ia lofa ia Samoa, le no foi Amerika nei. E tuulana, wawo, toi te tiato fu uma tangata ma lato cash apps, ma lato Venmo. Ai pi isi fa le tonu o mena, ona e pili fo, ia le cash app, ai pi isi lia tau le sa. O do telefai ato, na ia pe o le wa yela o sa. Ele e pi le sa le free, a le cash app e fai ma charge mai tato. Ai, ole tūlanga le te fie tuli loa sangala. Ole na e Fetalaiga. To tele la u ekta ma la u ekta se la tātua tunu. To tele la u pepese le iei nei. Ia, ai me se fo ia la wali ia tātou ia ta alo football. Ia ma le au pi i lele e pi ingei. E fa whea tātou pai le tūlanga le peo na e Fetalaiga sangala. Malo, aftai. Ia, o lea e tele vaenga o lau fasili.
tele ia manga o le fasili Sufoina ina nei te i ua ngalo ia te u le urua i vaenga. A le lau wha solo mai. O le memo mua, o le pa ia o Australia ma New Zealand. Le anga o le wha fonga mai. O le wha fonga mai. E le o tu e se ina fo e le alato. I le wha moe moe. Ai pei o le wha pito au ngafa le tātou talanoanga. Ona o lea ua amata mea lo tātou i tūlangi. I le tūlanga fo i le ina ia manino ma malama lama. Se taimia ena, ona pai mai fo i lea o so natou sawa wa e le na o a tātou ina i Amerika o lo ise ofisa fasare lau. Le fo i isi o tātou paanga ma o tātou uso o lo o ngafa tau di maina, tau tuaina o le atunu i le longo pui ali e ala i ala leo fasare lau. Ia, e pei o le wha moe moe, e pei o na ta oto i le fina ngalo o le wha tonu. O le ngaluenga le wha ofisa fasara lau o lea o le a whai. Longo pui ali i le atunu i sa sae se sifo tonga ma mantu, i so o se tafa ese o alala i le mea e tau o le Samoa. Ngaluenga le nata tau wha fasara lau o le a whai. E au fiai la New Zealand ma Australia. E wha pia foi i tama whanau uma o le a mawhai o na au mai tu mailo na au malo na lima. I do tātou wha moe moe le tātou te tongi maa uma iai. Lua mai loa le tali o lau whaafisili o le tūlanga le pe o ne sa unua iai i tama ma alumu whanau. O yo le tūlanga o le app o le afuirisi mea lenta ua Sufoina o le sales ma le memo ia taitea na pasua ua le mea te iloa taitea i nā taimi. Ai pe o le matango fia ia tea. O lea ua pai i whanua lo tātou wha moe moe. O lea ua no fale i le whaafafonga tufunga uli fo i ane i a mawalunga o le whainga malo. O lea ua pai iai. Mai e le toi tau o ia fo i pe toi tau lima tusia e tātou. Ia o lato Faiva lo filima i le malo o le tunu i le tunu. Pau le mea tā ua. O lea ua longo i ailo tātou wha moe moe. Ia e amata mea le malo le tapenanga lea. Po le ala le awala o le a whaatanga i nai e le atu o le wha moe moe. Ia o le nā tātou te aluai. Ia ia se me whaingata. E wha sino fo i le li i a Samoa le awala e wha tino ai le wha moe moe. Ina ua mawhai o na mau popo umatulanga ia tātou te tau amata atuai. Lua. Suenga o le seleni. O te matua ulangolango i nā le tūlanga, e le ai se mea tau whaamresi ne whai ai tutono o le tūlanga lea. Tuu i le loto 40 ai fo le Samoa, ua leva o na alanga mai fafu, o ia o le Samoa moni. Tuu la ilo na loto 40 ai fo, o i e ilo ai, e monia tātou te no nofo inu ese, ai tongi o tātou fatu i le ele malo tātou tofia. Le sile vaenga o lau sili na sili ai te Sufoina. Muri ane. O le saunonga e tu sai maalo ma tama whanau o le atunu. O lo so se mea po o wha o loa ina fo i mataf ma wha tāle nia i tūlanga mawalunga fo i pe o le au actors. Ia o famous fo ia o le tātou atunu. I tū tau tā longa ma mea uma. Te manatu. E le ese se longo ina o le atunu ma le lautele o le atunu. Ma le longo inga o tama whanau ia le atunu. E te tau o na ave ia i se longo ia i le mata upuri nei. O le longo na e longo ina. Ia utatou loata mai ia. O le e se le loatou level. O umafoi o na ia a latou tangata e whea ngai ma latou mea pei o fans ma mea whapena. O lo winga. O le whaafetai ia teo. A whaia e tatala e le whainga malo, ma tatana e le tatou malo. O lona wing, headline ale malo. E headline ale malo i tūlanga o statou longo pui ali i o tamawhanau o le atunu. Ia o lau tali atu lea Sufoina tu sai mena mataupu. Malo, whaafitai. O nei, o le umanta watu tātou teimi tu la e pamsangala. O le leo toi mamau foi, ia le isi porkalame. O lo ori mai. Ia, ai, o le mesili o lea wa amata o na se maalie lo tātou sa
i le tapenaina o le whaamoemoe le nei. O le pia māua tu whinangalo nisi. O lo whapea mai e mana ia e lafo mai i nei. O na awe whaatasi ei lea o le Suasua ni mo le tūranga lea. Ia, i ele manatu, ele whaingofie fo ia i mātou le tūranga lea. Lea ngai, ina nei a vea ma me a whaina ia mātou fo i bank accounts i nei. Ia, pe la fo mai nei se tupe se se afe, la fo mai le tupe le se lima afe. Ia, ona a whaina i leo mātou ia mātou insua ma me whapena atono nau silfia. Ai o le tūlanga leo o ta pena iai. Pe a whai ai whaingofia ona fisota i mai le tātou mālo i Samoa, i le whainga mālo i nei, ma tai fo o le nei atunu. Ia ai te tala mai se awala whapena. Io nā rua leo le tangata i e lafo sana tā lai i lana cash app o le alawa i to tonu o le whaaputunga tupe lea. Ia ona tala i ale i Samoa. Pau le tūlanga e whai i Samoa. Ia pe ona tā ua e tuila epa i le upu peltania na o le accountability. O le whaamanino ma whaamala malama mai. Ia le tūlanga ua o iai, ia le saofanga fo ia tātou i le taimi ma le taimi. Whaamanino mai po ua fia le a whainga. Le anga o le tūlanga le na. A whai a ua a e fulfina ngalo sa ngala. A vela ulua se fulu le ni vai aso. Ia sau ia tau ia o le awalu e avela utala lua fulu i le nei vai aso. Tuila epo sana se lau tala. Ana ma na o taita o le ailoa la tamea lea o la tatupe lea o le atofu tutonu. Ai wha moe moe la i le wha manino mai e Samoa. Ia, ai pesi o si wha mana mana manga le vane le wha fonga anga ano tātou tenu. E alo fia aila e le nei wha moe moe. Se sa ili ngā tupe. Se whai ngā malanga ma mao e o e whaini fundraising i fia ma fia. Ia, a wai iai fo i fili o re kama. Iai fo ni manatu whapea. Ia, po le mangava o ai o le a peki. Ia, tūlanga whapea. Ia, e le ai e māta tau ale au nanga si ufonga le tai au whau. E whaatai ngā mali e lo tau wafpa ia. Tūlanga nai alo sā i e ni au nanga. Na o nau mātou whaamaite. Sa ili se awala e whaingofia ina avel se le ni Samoa. Ai mātou te le lo teina se pene apa o lo tau ngā patia. Pauare tūlanga iai mātou te mana umia o lo tau lango ina. Ma lau tau iwe. Ai pule le tangata i lana whainga taulanga awa lo tātua tinu. Tula epa. Peo lana tau māua tu. Ia ua o lau le tofa fo ima le manatu i nai i le ngoa. Ia. E le whatawanga vale la tātou nei pito le tātou lau i ngā pātia fo i tau mawhawhau se ngoa. Ai ua o manatua. E leanga e esele e iei ngoa o la tātua tunu ua whaapupu ona e tau ngatai e paralangi. Alua tu nei la le ngoa fo ua e tapena ina. Oka se umi. Ia, e whai ala utala tuila epa masangala. O le festival fo i lea le mato e kalisia le whai nei. Le tafi sila whai. Le ua whaapupu i le tafi. Ina ia whai ngofie ona whaaleo e papalang. Ia e pi e Manuia se isi taimi fo i lea. Toi mai Fofogaina atili lau fionga fo i po lau sunga i se ingoa. Ia ai mo le tūlanga le nā o le mātango fie le ingoa e pe o le tūlanga le nā o ta manata i te iei. Ina ni whainga tāi e tātou uso papae ma nisi fo i atunu. Ia on whaaleo ia pe a wha ia pe o nai ngō whatetai o le tauamo whatasi ia o le ngā lue whatasi kūranga whapenga ia ai pule ai i nā fo i lau o le whamoe moe e la sofina ngā lo le tūra. Manuia whaftai tau tue o mai so lau pule mea ia.
Ai, na watu tau te la fu aso uma lava iai, ma tatu te tilo iai. O se o anga i mumu atu e whalau tele le manatu mana i rena o mai e sangala. Leanga o lena o tae la utala i le amatanga, Australia, New Zealand, Tupai, Aikupito, o fea lava le mea e le ai e le o nā tia lo lato sao tatu te pena fatasi. E le o iai se manatu pauale mea na tiptilo iai. Se i tau mawhai mai o le taimi a e whai mei Samoa o kei lo o matala tato le melea o le mea whai whaatasi a Samoa iso se tafa o laulangi. Pauale na o le mea o le foi ua mai tapena tato. Ma whaatatali e le langi ina tato le pese anga i le kapeneta. O le mea patino au le kapeneta ai o le kapeneta. Tapena le lato pito la au. Ai le anga la le au mai o pito la au ma tali mai le kapeneta ma le malo. Ai na un tatu Talanoa i ai. Ai le se me tupu. O le popolenga na i me whapea. Ai le leile tatu Talanoa i ai. Not only to plan, but how to execute the plan. So o le mea tā ua na. Na ona tatu, tau te fua. Ma tatu tam whailo e whatau nuu fuafuanga. Ia tali mai la le malo. A ua tau te whapea. E tuu le kapeneta. Leanga le ua umana Talanoa i ala auli, o la auli le awala o tātou i le kapeneta. A tali mea la Samoa ma le kapeneta ele ai, ia ntoi whaamolo aua fo i leo le tātou whaamoe. Ai a tali mai Samoa, a leo o tātou tūra i atu, ua uma o na iele awivi. Pe o le tino atona New Zealand, Australia, o Kuam, o fea lava le meo e lai, o le mea whaiwhaatasi a tātou. E le ai se isi e se ai, ia pina tau iai le me le amtanga, ona o le popole i tau pule atu, o tau, ia ai le o iai se whingalo, a o le Samoa lava ia, o le Samoa, o lo tātou ingoa, pe ona e tā ua se fuina, pe o le ingoa na ta te fia iai, e challenge ai le tangata, o le a, o le mea e iai le loto, e iai le ala e whai ai. Ia pe o le na, ai le whai ai, na o se mea tau te tilo iai, ia e tatu te amata me ai. Ia mat whalolo. Malo, whaftai, ia. A maia i o le whinangalo sangala, ia. A wale nei vaenga o le tātum tā upu o lo whatanoi. Whaftai. Pū la wala utali, Suasua. E lea ia se ingoa e o pito sili ona luitauina tātou i le Samoa o tas. Samoa o tas. Leanga o tātou whaamoe le a nau i nei i le atunu ma tama whanau tūpulanga lalo vawa i a tasi. A whaila e tātou te tala ina mai le malo o se awa no mo tātou. Tasi ale mea o le a tātou oai. Wala o na mwhai on whaatino. Ona o tātou loto tasi. O tātou o Samoa o tasi. E se foi te tāua foi o le mele au mai i lo loto. Au ai le sua se lolo i se popostas. Manuia. Ona o le lavaita ina. Sa fai la upo i le la por kalama le nte nei la usunga fatonu sa tato ye fatasi mana usunga sa fai la upo le tūmlanga o fo le tato te le mai loa i fainga nei ma ngā luenga lilo nei le anga i lo tato taimi ma lo tato au ngā tūpulanga wa fuai le nei mea au tau awa mea le tūlanga o le whainga malo ia malona i ngoa fo ina Fofogaina. O te taritono o le ta oto i tutonu ina i le ingoa le whaamoe moea lea. O le laualunga lava ina ia tu fantasia loto ma nganga o le atunu. E ati na e le tamao a inga. Ma o le alava o tatou mo le mawina. Ia o si au lea taripopo. Mana ia lava le ia ae pe no fai atu. I le mawhai ona tatou leanga o le whaafonga le atunu. Ia e tauwhanu tātou wāmana ia. Ia le lafo le velo aso mai o le atunu. Ia e me whai e ona tātou ia o sia ure nā aso o le tātou velo ngā aso. Samoa o tas. I whai atu si au fisosoani, ia ona la fololea i le whianga whaatono e taualunga mai ia le tātou whelo inga whai mele tātanoa ngai. Ono o lewa tātou Leuatea
le mata upu le taimi o le polkalami whaaleanga nu. O le sa afia le Fai'oa. Ai wa o mana tua ila se tasi foi o tala le atunu. E na la fofa au fala atu yo lo fina lo fa tu mana tu ai matango fiel tu langa e pe ona tapena ia ile le fa tonu. Ona o se ngo o lo ia ma le lu i tu tonu na. O le me ile loto. Ile ala e ngalu ina. Au le tala fo ile ai il tamo sa mo na ngalo ma. Le na tau sa ili se la au e fai ile la o lo la ba. E toi fo ia i sa mo e sa ili lo la ai. Ina fai lava fina wana i wai na na fa nga umala au e lua. O le toa, ma le fau. Ia, ona o le fa moe foi lea. Ina ia wani fe misa ia. Awani i fa malo le isi. Ia peta ia ni walu le folonga. Ia. Ele i ele ia se tūlanga fo i lea tangi ai e tali e le toa i lo na malo le malosi o fuafuanga le tua. Nei ua ina ngau. Ia ai tū wale fau. Ona e mo e vai. Ia ai a ole la au. E na ona pei e li lifa le alu le la au i le meo lo anga i Elsabili. Ia na toi fo i mai ale toi tu. Ia nai mawai le upu le na o le tiu i la tasi. Ia, na ona fa au fala atu i na, ia e pule a o lua. Ia, o lue faya ingo kako porkalami. Ia, mai le tofa, e tau walungai le tātou whero inga. Ia, ona tātou aloai le tali le tātou malo. A wale ne Afiafi. Maranga ngā whaalor. Ia, whaftai atu i lau Fetalaiga i le pule o tātou o nanga o le nei aso. Mana ia le mea lea tati tilo ati ai o le au mai o fina ngalo o tātou au mai moa i tātou fu e taun tātou tu wavanoa i ai. O sia fu i mea se i o latou au mai a mo tātou. Manei. O nei, mana ia le manatu a mai e sangala o le sa mo o tasi. O na lai whai ui ai le ingo le whai, ia langa o le ingo whai o le vang whai. Ia a sa mo fu o tasi. Ia langa le ua le sitala e le isi vaanga le nei le. Ia e pio tau papo lenga na. E ui ona o sia taingoa na whai ngoai. Ia langa o le na ua le sitala i lalo le. Mana ia le ingo le atasi o le mea. I tatoe o isi taimi. I tatoe muli na mea o mea muli. Ia ai le nei taimi a lau fionga i le taita i o le pokalame ma lau Fetalaiga sangala. Malo le taupati. Malo le langa i mele lei. Le aini a tatu fartupe. E le aini o tatu tupe. O te mana tua le tala si o tamafu i o tala i titi. Me le tala le tuina. A o tatu matitiva i tupe. E ai le awala e te fesili ai le usolo tama. E te fesili ai le usolo tina. E te fesili ai i lauo. E te samo ai tangata pe ale e se tupe le tanga. E te ai tā lafu. Ai mativa lo tātou i mawhauwhaunga. E le aise ati na mō tātou. A oti mawhauwhaunga o tātou. E whinga tāwho i nā tia le atunu. Mawhauwhaunga o tama e peru na whatawhea ai. O le mawhauwhaunga na latu e toe fo i ati pāo i Jerusalema. O le upu wha malosi lea mo tātou. Tātou malolosi. Ia mawhatau nuu mea o tātou fuafuaina. Ai le o le malosi lao tātou e whai ai. Tau te fuafua mawhatau nuu. A o le atua na te whatau nuuina mea umalawa o tātou manatu iai. Ia o sau tala muli lea. Lau whionga i te tai o le tātou pokalanga ni aso. Manuia tele. Ia toenga o toe. Ia ma le tātou whaatasinga ma le Minisita na Faato'aga iai le tātou mtaupu. O sa moa whafonga mai. E leo se tala ole mea ua matu talanoa ina. E mo o mia lo tau au sa moa whafonga mai.
o le mea moni, o le fo'i ua nga i ai le kapeneta Talanoa ina, ia nai manatu i nai to i ina vale pe o noutou mātamata mai mo tātou Talanoa whatasi nei aso. So i fuam e Manuia. Ia, ai le i wha umaina le tātou porkalame. Wha malurua tua le pa ia fo o le tātou tunu na o tau la fo aso mai e ala i o tō whinangalo i whatanoa ina le tātou mataupu. Ai pe o le uwha ai ulu mataupu. Ai tau tōnu a ma whaafsanga i le leia ma le manatu o le sunga ia maia e chei lau. E olo whapea mai a Manuia. le whinangalo maia. A whai e miliona tangata Samoa e lafo le 5 tala i le masina. E 5 miliona le tupe maua i le masina. A whai la e lafo le 5 tala lea i le masina, i masina uma. E uma ane le tausanga. Ua 5 miliona le tupe maua i le tausanga. 5 miliona e lua va lele maua ai. Ai fai se ingo fau o le valele. Ma le company valele. Ai tu pea le Samoa ea aua le toi whaonga ina. O le fesili lena fesili mai ai si tau toi whaasolo i wha i lalo tui la e pa wha mole mole. Ua o le mantua ina le sua whao le tangata na fesili mai po le ale winga o le wha moe moe le ni. Tolu manambe. Fesili. Le tupe le whaaputu. Le a le wha moe moe wha tino ai. Whaaftai tolu manambe. O le upua le atunu. E anga tonu manu o le fesili. E mau o le malama o le fesili. A le fesili ai alu pongsa. Ia o le feko ai mo le upa. Ai whaaftai tolu manambe ua. A mai. Tele ai tā la fōlo tau. Whaasol solo ia ia fuafuanga tātou whainga malo fau. E ile o le manatu. E a whae whina ngalo o le tātou atunu. E pea ona tā ua e sa unoanga li i nei o le laulau. Ma le sa whainga si ufonga le tai fau ne Afiafi. A mataia i tonu o Amerika ne. A whaia a ane se whina ngalo tama whanau o le atunu. E fia lango le tātou whainga malo e ala i sana valele. Ia ono whea ngai leo o le tātou atunu. O le tātou whainga malo i Samoa le temilini. Ma le tau sua ina o ni se le ne tutongi e ta la fol hi tar pipi na o ai tu. Ia, manisi tūlanga o ati nai. O lo tau whatino e le tātou whainga malo fau. Ia, ai whaise sao i tātou o lo ai tau malele. E fe so soani sa ili se awana whapea. Ia awani si tupe e fōa i a ao le tātou whainga malo. Mō le atina enga o le tātou tunu. O le tali atu le atu le mana me tu sai o le fesili. Ia, ai le titi le ngang whaaftai i le tātou sao whainga nei. I lau sunga le whaatonu. Ia tenane fwoi lau whionga fwoi i le tae o le mapu mai ai whale nei po o lau Fetalaiga fwoi i se tasi fwoi o tūla o la tātou a inga whaasala lau nei. Lau Fetalaiga sangala. Ia tusai o nei mata upu mātanga o fie, mata wina lava. Ia, ai o le ele i pāle whana au o to tele le au fia la foma. Ai on sai le fia tāmo moe, ia whaatali se i pāle whana. Se a mai po lan se tali o le fono o le kapeneta le wa ave i ele tātou mo tā upu e Talanoa ina. Ia ona whaapālo le. Ai a whai ai pā atu le whana, tātou ai iei nai lave i lo tātou whainga malo. Ia, e ele manatu. E le mawhai ona toi moe le toa le ni. Te peo le upo le tātou tunu wha moe le toa. Ia se teime wha moe ai. A o le winga o le manatu. A le sao wha inga le si ufonga le tae o fau ia li nei. E le tau anu toi tu o la luina le mata upo le nei. Ia ai wha mai a pēr le nganga wha aftai tu sai. Ia o finangalo fo i wata tala mai. Ia le ato pona e o lua fionga. Ia e tu sai o le nei
ia fa mo ta o tātou ama te mea ai ia ma le tūlanga tātou te talo pe iai ina ia alofangia e le tautai o le tātou wa o le mea moni ai le o tō whā le kapiteni o ma le tautai o le tātou wholonga ia o lo o ia i tātou pea ia o le tātou le whawhangu lava ia te ia pe tātou te tapa i ma le lo tele ma le whātotua e tali mai ia ai manu tele ina taurumanga o toi o le nea Afiafi la fwisi teime toi e tuua mai le fua ma toi fo ia tu ainga e lau fitalinga sangala ia leo ina e awang le lei o le tātou ma te siri le rangi ia ina ia tulolo tangu tungu tole ala ia e mese fo i o matui ia ina ia saonga le mu ia le whainga malanga wane ia fea e ni malafiti mani mala ia ina ne itua i whainga tā le whainga malanga ma wha muli atu mutu le epe wha umal sa Afia Le Fai'oa le ni Afiafi ia ona tātou tau mawai ai lea i stemi mua e wha tele o le ua lua suma le fitu minuti te ainele tu la fitu ia a matus tātou pese lea ia on tātou toi whailoa i le stemi mua
Fatala fatu si fongo tai au fou mai ia pia mana ta mua le nei fo iaso. O toe whase ese ai nei matai e to alua lea na whatau tō la tō whinga whaamsino o whaamsinonga o whanua maswafa. I tala mai tu tono ntanga nunga o whaamsinonga i pa a ngai le o mana o wha ilo swafa. O lea o uli o le sfroi le lua o aperila. Lea na whai el wha amawaenga le sunga whai malo matu mua Matthew le misio. Matau wewa le vanga mu po o whaamsinonga o whanua maswafa. Whai malo matu muan whaatau tōl to whinga o sui prestene. Ma le whaamsino le sunga ta wewa. Pei tai ul whaamsinonga māwanunga lina angi ai, le aloa ia o nato whinga. O le masino te semo le sanga utua nai, na whaatau tō ai nei ta mali e le pristene o whaamsinonga o whanua maswafa, pe pule ai ati la ropati. E ui Setu a lalo le Minisita, le Afioga mata mua vasati pulfana, e whaata atia le whaatau tonga ona e soli tu la fono, e pe ona whaatua atu le loa sili, le sunga Suasua Helene Warrock. Na tātou whisilingia le Afioga le Minisita e sona whinangalo whaalia le whaamawaenga na whaia. Peitai, e le aisa na sanua ngā aloa ia na tuina mai, taluai ele ia aloa ia tō whinga whaamsino. Ua whaatali ai nei se whai unga whaamsino le whaamsinonga mawalunga. I le taun unga le tāl sanga le Afioga to mata Nora Leuatea. E whaalea ngā tō whinga o whaipule wha au popo ali malmanu alo whatu au. Ma whaangase ali isa po whengia i lalo o le vaenga whawha, tasi pui a, pi mal pui lima. Ona, e soli whaavaema soli tu la fono. E pei ona fina wina. E le tamaita ilo ia o tu lai mo to mata le fionga tau la papa, Brenda, Heather, la tu. O whamasino na sao wha ia mta upule nei i le stofio le vai o nei e au fiai. Le whamasino sili Chief Justice Perese, Justice Vui ma Justice Va ai. O le ali ilo ia le fionga a mua ming leng wai. Mo le tu te e ali ima le manu, ma whaangase ali. Na fi nau e whaalea o ngā tāl sanga ato mata Nora Leuatea, ma le vaenga wha upu whai a le fast. Na te ena fo e au mua tāl sanga le fonga fetalai li o pali i te au maspau. Mola nai tu le mata upu, ma te ena ai el whaamsinonga le tāl sanga, ai whaatanga pea le lo ia le fonga fetalai whaalongolongo, observe a o whaiata manga. Ono ofisi ngia le tu tāl sanga le official komsina o palota, i le whatoa whaao ngā ai o le tulafono lea, ai ua uma ona whaala wiloa aloa i el taun unga o le pāno talaititi. Leita e tonu au mua, o le taimina whaao ngā ai le vaenga whawha, tasi a, o le tulafono, o lo oanga wa ai le avea o li ima le manu, ma whaanga se li ima whaipule whaao popo, mai ua tauna whaatau toe avea ma whaipule tamaita i whaao popo le pāle mene, e whaamali ai le whaavae mo le ono tamaitai. I le whina ngā au mua o le awala po le formula na whaao ngā le komsina o palota e maua ai le palota ma walunga e sao, ma le vaenga whawha pui lima o le whaavae. Peta i le whina ua taula papa i lalo le vaenga whawha pui lima, o lo au mai ai le sui whaao popo tamaitai, e ma walunga le numera na palota, mai o lona winga, o le pasene o le au whai atoa o palota o ngā lo naitu malo. Ai leisi fo i tu mo alii, e alu sao lava le tangata e mawalunga na palota. Ma ua tustusili mai loa le awala po le formula o loo wha au ngā i leitu pāo tamaitai. Na whasingia le whaamsinsili au mua i lana ia pa ai whaatu la fono i whina ua taula papa. Ai tali au mua. O loo yele confusion, le ai o se malam anga ai o loo manino mai le whaavae. O calculation po o le whaatu la nganga e alu i lunga o le pasene mawalunga o le palota. Ai le o le mawalunga o le au whai o palota. Na vanel whaamsino sili se o te lenga whaatitai whaape o le sui tau vae afea na palota, ma lesi sui tau vae lua se lawa na palota. O le afe palota o lo mawalunga, peita ele o tūlanga le nā iei pe a whaapasene. Ena whinau au mua, o lo manino le vaenga whawha pui lima, o le tulafono, peitai o fōlinga o le tusinga male whaapuupuunga, e ono tupu ai se le malamalama angala i titi, bit of confusion. O le awala po le formula na whaongai le komsina o palota, o le au whai o palota ma walunga, e sao, fua, i le vaenga whawha, pui tasi pi, ma le vaenga whawha, pui lima o le whawai. Peitai, e ese fo ile i tū leo na avane Justice Nelson, o le whapea lea na o le lima tamaitai, e le i Manuia mai le palota tele, o lana fesili. Pe matala e whaise palota whaapitoa mo na o tamaitai lava e whaamalia e le tulafono.
Tali ai nei whaiunga whaamsino i le nei mtaupu. O singi ai nei le alu ese o le loia sili lango ma le ofisa. O whaamaunia mai le fionga le loia sili le malo le Suasua Helen Warrock. Le umona whailo ane le fionga fuimono sefo ainu o le aia tuua le ofisa o le loia sili. O fuimono o lo oia umia le tofingo le loia sili lango, peitai. E le maua statou sota inga ma le fionga fuimono le mafu anga o le alu ese ai ma le ofisa o le loia sili. Ai le tali mai le Suasua ina ua fsilingiele le tiopolensia. E le ifa ate ia ina ua maua le tala. Na ia wha maonia mai ai wha ilo atu e fuimono lan fuafuanga, peitai. O le fionga fuimono, o lo ngafa ma mata upu tau wha msinonga, Civil Litigation ma le Opinions Division. E ngafa ma le whaio whautuanga wha altu la fono. I tu la fono multa ia mtanga luengam wha la poptonga al malo. O le vanga fo ile office lo yesile tu la i moto tino le malo le famsinonga mawalunga o famsinonga fa itu malo mal famsinonga o apili ia mau tino le fa tino nga luenga tu sai mal tu la fono le fionga fui maono na tu mo le office lo yesili il famsinonga le vai sonel mta upule na tangia il vanga fa ufa le fas ma le fionga to mata nora Leuatea e lui no fota mai ta ifa au popo e lua o le palemene. Na i oele li talavou ya suti le ato whau e lua whātau sanga o whale ulai lo na mōlianga o le whao o li matu ngā. O le mta upule na mai tai tuina i e le whaamsino o whaamsino ngā mawalunga Justice Vui. Le whao o li mo whau i se li e li mas fultau sanga i whale ulai ya au kusoltau sanga taluai. Ma i se i nunga i le whangu malosi o le Rover Vodka. I whaamau ngā leo le na afia sa inu whaatasi ma whau ma i se li e toa lua. Na tu i e whau ina ua le avatua le ipu ia tau le ngutu le tui ma matapongia ma avea i le fale. Ai nā la e matoe o malo nā tali i le taxi i le fale o whau. Mai sa le te tau na tupu e pe o na tā ue Justice Nelson. Na fusul to lua lea matoe a afia i le tama lima sultau sanga ma avea i le fale mai. Tonga fiti ma ave i le fale mulmuliane na toe ave fo i le fale mai tonga fiti ma Manuia. Mai tawina fo i le whaamsinonga le awali i le atonua, wala i loa mai le whaale tonu na tupu, o le ava malosi e le o se mea mō la ua, peitai. O le tala fia i le whaamsino, whaamaumaunga matala o whau, wale to e inu. Sa no Justice Nelson, o lana tala le whaipe i tangata inu e o atu i le whaamsinonga, a le mawhai o na inu mo le whautauta awa to e inu. Na tele le sao le whaato e se ngā whau malo na langolango i le na afia, ma le awai pol kalame to e fuata ina. I le whai unga al whaamsino. Le lei fo ilona li poti mai le vaenga nofo vaava aia. Mōlianga mua lea, mai o tuli lona ono va yaso. I le polkalame whaapitoa a le Salvation Army. Wa le se whaasalanga whaafale pui o whaulu mta upule nei. A wa fola iai le whaamasino. A le tu whautua ina mato e soli tu la fono. Po le ava malosi, po se a lava le mafuanga. O le alu sa o lo le whale pui tanu malala. Ai watu o iai le ono masina no fawava iai mai e inga whaapitoa e lua. Se lau tu la o ngā luenga mo le lautele. Ma uana i toa inu se ava malo se au fiai ma le pia pulu le whailifane. O wha mawina fo il whaamsino, Justice Nelson. A afianga wha awa o tātou talavou ma le whangu malo si leo le Roma. Taimine wa polo a i el komiti whaatonu o le ava malo si le whaasai o na toe ngau si le whangu malo si le Roma i Samoa mo se taimi. Si whangol tai au fau mai pia, Manuia tol mangotol nei fo yaso. Ia, o le nā ua longo maua mai lau whaafunga anga Samoa, ia, si ufonga fo i o le fionga ia le lua, a me sene Danielu, e pe o na fonga ina mai eia tātou tala mai lo tātou tunu u. Ia, wā mea o lo tupu ai, mō lo tō whita whaafunga mai. Steimi fo ia o na whaamanino a tili leo ia vaenga, ia pe a lava se tātou taimi. Ia, o le ua to e sifuru mariva minute o na tāle o le valu, ia, o na mafuta mai fo i leo le fionga i le Minisita, sunga ia na uli a le mane toa, e tu sai fo i o tau le manga o porkalame mo le nei Afiafi. Ai li whaua wina al tātou porkalame. Ia, e pe e mata wina i le tuafine ia Christina Tenteni.
ia ona ua iai fo'i se fa'aletonu fo'i o tūlanga fo'i o lau whaafonga mai ia i se upu fo'i ua whaale a ui lau whaafonga anga i le taimi umai ia ai bai maluina o le whinangalo ia ai tātou whaasolo i ruma ia tūlanga e pe ona ia i le ni aso ia alofangia le tua ia tātou mawhitanga a leua toi sifuru mo le fitu minute te aine o Natale o le tūlai malu ai o le aso na nafi ia na whaamanatuina ai le aso soifua o le tina ia fe'aina'i a jang fetaia'i fesola'i ia e atoa iai ia fitu sifuru mo le wha o na tausanga ia ai o lo whaanga nei mai le tina fo'i o le ni ainga le tamaita ia rosa ia whaatasi ai ma ainga umala mo fesola'i le ni atunu o Amerika ia ma le mamalu o le au ainga o fesola'i ia i New Zealand e tēnane foi o Australia ia whaapea ma Amerika Samoa ma lo lātou whaanaunau tainga i na ia iai pēr leanga le lei o le atua ia i lo soifua ngalue ia tēnane foi o le tautua ina i le ngata o le ainga o le whianga i tēnane le akalesia ia i leanga le lei o le atua ia tō mau e pēr le malosi whaafawina ia tēnane foi o i la le tino mo le mafofau au le nganga e tusai o le whianga iai ma le nei foi so fuanga ma tausinga o whanau ia tēnane foi le ainga maua nisi Manuia se tele le lumanai ia e toi whaamanatu e pēr nisi aso whanau ia avato e foi whaamanuianga le si ufonga le tae fau ia mo le pesele nei whaamanuia te le ailo aso i fua Schmidt whaafonga Silio le foa i le
ile iuna Totoi lo fatu Faiva manatu Ele tu fawai Tawinai longai Se asofia fia moia A ole atua elia Le upumoni ua tusia Silio le poa I le talia Ile ana uma Ia fa'afowina Sa'ipua le atua Ila savalinga Oh matua Ia tausia Ave mea taua Fai mo ina ua Se asofia fia moia A ole atua ia Le upumoni ua tusia Silio le poa I le talia O le ua, tūlai mai tātou temi toi se fulu minute o na dāle o le tūlai malu. E pei au na Fofogaina to warfita fa fonga alo to pa I Samoa. Ta le tūlai malu ia whatasi mai tātou o masani as forili. Fa malu lua tu pea o na o tūlanga e pe o na misia I las forili te atu nei. Ia ona o le matua I marosia o le COVID o le internet a Samoa le kaimini. Tātou tau whaita talo ina ia Manuia I le ni teimi ina ia le lei se whailo inga foi ia mala tātou malo e pe ona tālia I le ni aso. Ai o tūlanga e pe ona ia I le whataltan noanga ia I le teimi o mamai e pe foi o ni nai mata upuna a e ane le tofa ma le whautautanga ia I te tonu o le nei a unanga sau whainga le si ufonga o le tai o fau I ona te paau ma ona tūla toa ma whaluporu sunga I tuila epa o le whaatono le nei au unanga o le Fetalaiga I a sangala whae te manu e te nane foi te lenga I a ta'wao mali ia ai tu sai o le nei wha moe mau lunga e pe ona ua avea ma miti foi o le nei au unanga e wha ma ite atu I tūlanga e pe ona iei foi tau ata inga o ngā luenga le tātou whainga malo fau I le nei vai tau
te le mano no I whaafitau li o lo o whea ngai nei ma le whiangol tu mai tai pāle mia, tēnā ne fo il sui pāle mia, ia ma le sao whainga fo ia li ma tu mai tai Minisita o Kapeneta, Minisita lango o lo o whea ngai ma le ano whaafitau li. Me se lava le te tele o whainu mera ma le au whainga o i tā lafu alo tātou tunu. Ia, o tūlanga la ia e pe ona ai foi se manatu i le ni o unanga ia ina ia fai pese au ngā e le ngata o le ni o unanga wa wha ma i te atu ma amata mea ia a o le pa ia foi o le atunu e pe ona wha aingoa i nai tātou e le tai foi o le whainga malo o tuai ua tuana i atu o tangata tatai fafo mai o Samoa. Ia, o tūlanga e pe ona iai wa silafia umawinga o le ni tangata o se tai sa iai lona manatu e le toe tō I lalo I le soifuanga le nei. Wana o ia le tangata ata mai ma le silisili ese. E le ti o fo o nanga ngana iai e o lango iai. Pe ua avela la to whaalangi o le silisili ese. Ia, I le tangata anga salama le ola tō ai mea le whan na fōa I le atua mo lana whanau. Ina ia soifua Manuia. Ia a ua whaangalo ai le o lo whaalangi mai anga waa I le whaalaninga o le silisili ese ua nā o le atua soifua I langi. Paualea o le tangata silisili ese o I le tangata. Paualea o le silisili ese I le langi ma le lalongani ua nā o le atua. I le ia se silisili. O fea o whai iai le tangata na whaai upi e whaai iai I ona pō mawai. Au tō mana tuaina a le sana sa whaai o a le sana le sili. Ia e moni ana malosi ai na tua le anga lava ona ua ia tau mawhai e whaoa le whaalaninga e ngata I le tua. O le tua sili ese. Ia, le ala ua umatu e vang. Ia e si o tātou tāria la tātou malo I ni Afiafi. Ia pe ua whaatino le whanutanga ar Kapeneta e pe ona ia ilo na whinangalo o le a momoli alo ia lana Afioga le tātou mta upu I laulau a whanu ar Kapeneta mo se iloina. Ia ai tātou pesele. Ia atono e whetau I male whaatasi mai o le tātou malo. Leuatea, ualomo foile na yama, nilawana taua taoto, ua ato atino ole tama, ua toe osea masi ilova, ile mata ifale male basa, samoe ia manatuane, ila utofa liu au afa. Sasa ilima filita maseino olotava Faato'aga ile atua Samoa uatasi e mai le anama
na tangisia fo I le atua o ia e totofi mai a sona aua ua na o ni mau ngata a o le atua lava na te whaamana le whaatua I le atua Samoa ua tasia loa nei lau Faiva Ai se I uta a uta o te tali tonu o te seu sila Pe a seu trousa I whanua a wane I whaangalo I na awhia Tawina ia ta whetotohuana ma ia malama o mata Fatia o le tuanani Whaamaloa e tuli matai Le manula o ti o rota Whaama e tau sisi I le whea rofani Ia pausia fo I le arofa Ule ma whaata I tai Toe whaa fo I ane Samoa I le atua lona ali I tai Le whaatua I le atua Samoa ua tasia loa nei o Faiva Ae se I o uta o te tali tonu e te seu sila Me a seu losa I whanua a wane I whaangalo I na awhia Tawina ia ta whetotohuana ma ia malama o mata Le whaatua I le atua Samoa ua tasia loa nei o Faiva Ae se I o uta o te tali tonu e te seu sila Me a seu losa a wane I whaangalo I na awhia Tawina ia ta whetotohuana ma ia malama o mata Tawina ia ta whetotohuana ma ia malama o mata Me whaatua I le atua Samoa ua tasi Manuia o Ta tonu nei le tulai valu. Ia, malau tō whita whaafonga tonu o whaamariaina fo'i I le siufonga mātango fie. Ia, o le Fetalaiga ia sa ngala whae te manu. Ia, pe ona moli atu e whaafiafiaina ai ma whaanofonga le nofi le muina ai o tō whinangalo o tātou mafuta ai ma tātou wālala. Ia, I le porkalame au le sa afia le Fai'oa le siufonga o le taia fau. Ia, pe ona tuina atu pese tu'ualalo atu ma longo pui ali e pele tātou o tunu kāle tūlai valu. Ia, atonu a lo tau mwhai mai le tātou malo I le ne Afiafi. Ai, mo nisi fo'i o lo Faato'aga mafuta mai ma tau mate mai winga o le ta upu fo'i pe on Talanoa mali nei. Sa whainga le siufonga le tai o fau. Sunga I le whaatonu. Ia I tenane fo'i o se tasi fo'i o to'o le ni o unanga. E le whaamoe le na. Ina ia whaisau ngā o tangata anu o lo o aitau malele I le ni mai tau. Ale tu ia ai fo'i le anganga whina ngaro mali o I lātou fo'i o lo o I le tātou atunu. Al whaamoe ale na. Ina ia whiutanga I pēr whainga malo e lua. I se awala e whaingo fie ai o na whaamau popo ma mautu le seleni. Ia matala ina mai lava e Samoa ia. I la tātou whainga malo. E au noa ma Setu I se account. Ia
ai e le whaamoemoe foi le e lafo pe whaaliliuina nga i le vao whale tupe. Whaistele o le tupe tutongi a wana nā. Ai o le whaamoemoe le nā. Ina ia a ngā ia le tangata ia e whaatino le lana fisosoani pa lana whainga mea lofa. Ia pe a whai a mai se whaamaoninga mai le pale mene. Ua tali alo ia le nei miti. E pe ona wha ilatu. Ia mala a tangofia e le fono le kapeneta. Ia ai o tūlanga na o se awala whapena e pe o le Cash App, o le Venmo, o le Sal. Tua inga awala whapena e au noa ma a le tele o ni lave o tā penanga e a fia ai. Tai pei o su e ngā tupe. Ia e whai o le Fai'oa ai. Ia a o le whainga fwoi o ni tāu mawha e tali ai i la tau o le a langolangoina se wha moe whapea. Ia, e le mai loa me tutupu i whi malanga inga. Ai tūlanga whapena. Ia, e le ngata la tua ia la le vaenga le nai le whainga tā o le Fai'oa i ma le tele o le lave. A o le tuisili o na alo sā i ele ni o unanga. O lo mātou uina o se tupe. Mātou tele Italia se au ina e au mai ia i mātou se tupe. Tūlanga nai pole tele ia i lo mātou taofi. Leanga i le whaingofia i o mātou tangata. Ia lo tau afu pa ia ma lo tau afu lingi o fua o ngā luenga. Ia ua pe iai se wha maoni ia i mātou. E tino ai le wha moe ma tau nuu lele. Ia, o lo tātua tunu e whaitikeli umai le milo upu. Ma le whawhato manatu. Ia ina ne pēa ne fo, ia. O i fo isisi o le a Manuia i neisa i ngā se leni o whatino mai ne. Tūlanga lana e popole i e le wha moe. Le iso mātou manatu mātou te o ia le awala le na. E alo sā i mātou le tūlanga le na o le whai o ni sā i ngā tupe. Ia maua tau mātou fo i le tāu au ia mea. Le angai e ufo inga su e mea ingis. Ioi. Ia, toi whawhailoa i mwhatalo whātu e nisi fo e ole atunu u Faato'aga i mai. Ia mafuta mai. Ole a mole atu pe wala to fita fa fonga ni tato fa fianga fa peso filoi tali ele temi mafuta mai ele fionga il Minisita o lo tato malo a wan neso. Amakamai mga mawalu nga pule o e ile la o ai amakamai ya o la pele me na o mo ya matango fie vai ta fe yo na puna ma ale fa pe na fa la o le masina pe o maru no fale na o e watasi o e wasantu alasi pe o le funga le o le fai ona ave se hani o tau tingo ya o e ma o mo me o mai a fai ai le ai o e
Sa o fa kwa vita pe o sala me pai de aso e tau wai ma le no no to so ia I tu le mau le po pe se le o fai mana yo so fa le le alu fa wa ngi ia o le msalu mia mo o le wo le la ngo mache ma I mau wai le shua upu le nei wa o loa fai na chale a vai chuloa Miti amata mea le rofa nguti fa aipu o mea Mea le she ma le ponga Afua io nei maulea Le alofa E le uma La upele Lo tava O langona Lo se fa amana la upele Fia ma fusi mai se io ta ino ma awa sua tu ai vai man I say if I myself I'll tell you mau leta puina via Fafogaina Pinatalia le ifonga Talanoa le pangota itule maola Via Mosesa Polataivao Le alofa E le uma La upele Lo tava O langona Lo se Fa amana La upele Iwa minute te ai nei le tūlai walu. O tūlanga fo I o mea o loo tutupu I le ni vai tau. E pe ona le putia mai e tātou tala mai lo tātou tunu o le ni aso. Fofogaina mai le fionga ia le lua a mesene tani elu. Ia le tūlanga o wha mawaenga. Wha masino e to lua. E mese ai. Ia ne tofi le nā o le sui perestene o le wha masino o whanua maswafa. Ia mastasi fo o wha masino sa whaatautoina I le nā vai tau. Ia manino le lei. Le tāpenanga mai a le fionga ia le lua. E pe ona auto whaafonga iai. A o le facilitele la. O le ale mafuanga o le whaamawai o. Mai fwoi ri ngoa makai o le li. Le li o mātai o le misio. Whai matu mua. Whai malo matu mua. E tau te talia I lautou finangalo le whaupunga e le ngata o le observer. Ia o nisi fwoi o newspaper e langolango ina le vaenga lea. Pe o le Samoa News. Ia. Ma ia e misi fwoi o leua ngangana I lau tu stala o le tātou tunu. Ona upua ia. O le whaalangi o le whaamavaenga. O le asau tosi la fia naloa ia. Naloa ia whaatautonga. Whai whaasori tūla whono whapea. Ia ne manatu e tawana whaasau mai tūlanga ia. Ia se whauta I li ato se a whatausanga talu a lan mo whamawai. Ia langa o lai sila fia le leia. Na whai lungo se awala le ami o tonu.
se awala e lei tapena le lei ini awala fa le tulafono malo ia le lei ai. Oni awala ni tangata e fau i ni mea fa le tonu. Ia mai le finangalo i le tua. O vangala nai pi fa te i ai le fa longo. O no le fa punga lea. Ia ala i loa lama o le alisi upu o le angangana i lau tustala ma lau fa salalau. Le anga upu ia o laua fa salalau e le ngata o le observer. Ia pia o nei loa ma matawina o lesi reporters a le observer o fia ngai matala ia o fa msinonga ia o le o se ai tau ia i la tau ia. Io o le tūlanga le nai e fai ia o tō whinangalo ma manatu. O le wha ma vai nā lo ia se tūlai mai o se tofi e te tau o na wha alolongia. Mai e se manatu fo i lea na alo ia le leima tau se sia ma muli tai i tūla fono e pe o na ta oto ai tu la fono a wā tofi maululunga whapea o le whainga malo i te tono o na matanga luanga. I le taun tātou tā ina i fualo tō whenangalo ma manatu e alo i aile upo le wha mamai. O le awa matule i unga le wha msinonga tu sai o nei loiloina. Ia o upo ai masani ai o le langa maa e uti ai. Ya wa bela la tu tangi na mai tu sai on fa upu o le tangi al prestene. Ya a le la wa a li mai ai. Ya o le to ya se ne nefu i me. Le o mo to ai manino le mato le vai e le soli tu la fono. Ai o le si tu mali o le mele. Yo tu la fono ana fatu e la to. Le o to utia ya. E fa pena me e la langa i le anga fo e ia te mea ngalo ma le iloai le anga o mea na fai le poliuli na fai ma le manatu o le a poliuli pea e pō pea le nu le ala wao le nu ia ma ua la langa i tūlanga fa pea ia o talana e pe o na tomua mai ai ia le wha mawai ngale upu o le wha mawai ia tātu foi se tātu pesi tali ai la ia le tātu malo ia e pe o na wha tali nei A o la uipu ia e whaatungu i nā pea le tamau a i ngā whaaleanga ua sili lea e lea i se tase ua nā o oe Yesu e whaatumuina la uipu i le vai o le file mu o la o nei ipu sa whaale ao ngā ina olo na iunga na ole nuti i loto asa a ole nei ua e teu ina Faatumu mai ai o
whaafoi atu lou viinga. A o lau ipu ia e whaatumuina pea. Le tamau a inga whaaleanganga ua sili lea. E lea i se tasi ua na o oe Yesu. E whaatumuina lau ipu i le vai o le file mu. No punga vai le tafe mai pea o lo oli oli. Le ali e ua e au mai le file mu moni. Lo ua tua e whawhetai, ua e whawhou le ipu. Aua e o ngā lala i le fia inu. A o lau ipu, ia e whaatumuina pea. E tamau a inga whaaleanganga ua sili lea. E lea i se tase ua na o oe Yesu. E whaatumuina lau ipu i le vai o le file mu. A o lau ipu ia e whaatumuina pea. E tamau a inga whaaleanganga ua sili lea. E lea i se tasi ua na o oe Yesu. E whaatumuina lau ipu i le vai o le file mu. E whaatumuina lau ipu i le vai o le file mu. Whawhiwhianga matangofia le songa ia suliveta kurene. E pe ia o le upe masani ai na u tautala i fo i le temi umamai i le amataina o le ni o unanga. A wā o le tele au tamapese o lo tātua tunu. Ia ua whai ia i le langi a lātou wholaunga. Ua tā o oto maina i ali i o lātou tia. Ia. E whapena fo i lai le sunga i le li whaiwhi au i a suliveta kurene. Wa lewa tausanga talo na maliu le sunga i a suliveta. Ia e uia ono o se whaalawe tauta abale na maliu le sunga le li whaiwhi au. Ia ua le ia se whai iai se loto. Ona ua a vea ai le soifua o le li whaiwhi au. Ia po le sunga le li pese i a suliveta kurene. Ngase ala tino. A lo mana tua pea whatunga. Ia e moni le lei. A mawhauwhau iai mamana tunatu iai. Ia o le au whaiwha ili le lei al tātua tunu. O le au whātu pese matama pe pese le lei fo. Ia e moni au lo to telefo i tangata ta mamai ma le lei le tāleni. Ia e pi o isi aia ua
iai le tūlanga e pe ona iai le soifuanga nei e le tū mau lo tō soifua a o lo tātou ola i le lalolangi nei. O le nei lava lalolangi i te soifua ma o olai ia wana o sina i ota lava faatusaina lo tātou ola ma lo tō soifua i le mutia o peia o le funga o le vao o so ane ma matala mai e funga ane i le tai au ia ai mangu i le afiafi e se le matango fio ia upu e te tau ao na o tātou mana tunatu lo loto pe iai ia o tūlanga na e tātou te talitonu e pia e le whaamamau i tātou i le soifuanga nei ua na o fōlinga mai ua pi o se puao ia e mafiafiangi a o se isi kula momo ke iale ua makafi tone malol soifua whaftai le tuoro nai manuia ia ai alo fatele atu mo ele uso e tena ne o le fatua ia ula ma le no whaalo ia ma le nganga whaaloalo e whaafeilo im whaatalo whaatuai nisi fo o le atu no o mafuta mai i le ni taimi le au unanga si ufongo le tae whau la ngai ata punu anga vale ia ma fo Eric Antonio Tufunga Julian Schmidt ia Roleta Seufatu ma lo lava whaaftai tele lava i luto whaatasi mai ia vaenga nai pi e Talanoa ia i mea o lo tutupu pea i lo tātou atunu ia ne manatu e te tauao na ngai tātou i luma ia o le whanawilabi e whaama atu ia fo ia langona ona e fōlinga mai leanga o mea o lo tutupu e a fia umai ai tātou e le te taulao na tuu whaapana i noina e te tauana whai fo i se tala ia ma oto mai eise na mea aonga ale ai ia na fatua ia ngai ma faufaunga ma whai eise tala ia na tuu ale le lea e le savili ai tātou puna wa i le lumanai ma whawhatu ni awala te pe foi la o lea ua a matona Talanoa i eise langona foi o le ni o unanga o vaenga nai pe ona watu e se wha amatalanga ma se vaivainga e pe ona Fofogaina e whionga ia le lua ame sene Danielu o le tātou o le suile na o le ni o unanga o lo isa mo o lo awala mai ia news mai lo tātou tunu ai e pe a vai atu e whaisi te i le whaupunga leo no ua wha mawai i la tau na tōwhia ma whaatau tōina whaasole tūla whono e le paua malosi o le o loo se e soli tūla whono foi i le tofi o le plestene o le whamsinonga o whanua masuafa awa a fesili mai se sia tau o le ale soli tūla whono o le plestene o le i o le tali nā loa ia ma a maili unga le whaamasino na whaia le whaamasinonga o le pelese tene o whaamasinonga whanua masuafa ilo na tāina o le ulu o le leo po i le whangu e nā loa ia o iu no whasala tau na wharepipui e pita iane ia na tue whaasawina mai i le paua ma losi whao ngā se a tui le epa o le paua le nā na tue la veina ma tue whaatiti e ina i le no fua o lo titi e ini le tofi lea o le prestene o le whaamsinonga o whanua masuafa ia wha atoa la le wha ninga lea o lo se ei o lo titi e soli tūla whono e bea o fesili nā o lo
nau le manatu. E te tau ona fesilingia ai. Ia e fo yo lo se e mai le te mine nei le te inga o le tātou whinga malo. Ele i maua se teimi le lei ma le Afioga le Minisita o Faato'aga whainga Faiva le vaso mawai ona o le whale tono o fisotainga e mese o le internet i le tātou atunu. Le fo i lai pi e fōlinga mai o le awhapena atu ai ma le so. Ia ona ua luas ful ma le fitu minute o lo whaatalitali ai pea le whilo i mai ma le mafuta mai o le Afioga i le Minisita. Ia e le whaina le tūlanga la o ngau e le ngata o lo tuangia le ali i nisi fo i o whawhita uli ma tōtuangia le ma arofia o lo o malanga e le motele se la whai. Ia a ele manatu o no ua mamau tele i se sifo. Ia ma le whale tonu o le sota inga i lungo le penga te whailangi e le nevai teimi. Ia atono le tūlanga le na o le ale a whaina. Ia lao mai le atua i le lumanai. Ia maua le iai, ia mao le a ono sai e pea ni nai fesili. E tu sai o vaenga ia. E pe o na iai le manatu le na. Po le ase fina ngalo le whainga malo fau ui. Po le a sanga faa sa o loto pea le tangata na alo ia lana sol tula whano. Ai ua te tau leanga o le pāle mene na whaia le iunga. O inana i loa ai, ua loa o na ta lepe e tula e pare wha vai o le atunu. Ina ua ia le wha mamaluina, le vāno no fuai o le tāwha tolu o le whainga malo o le atunu. E wha tau a ngai a le tāwha tolu lea. E a ngai e leisi i tū, leisi i tū, ma leisi i tū, e tau whai e wha tau a ngai. Ia o whea lao i se wha tau a ngai, ma se wha mamalu o le. Ma tau usi ma wha alo le wha vai ma tūla whono le atunu. O leisi lea pau malosi, po leisi lea pila o le whainga malo o le atunu. O le wha msinonga. Mai le iunga le wha msinonga, o le alo ia ma wha alo anungia. Ia wai una talepe. Ia e tōsi ale lima i le whainga malo fau. Pe o na iai teimi o mamae. Wha pe o le fau vale, o le fau malo, o le talepe wha vai. O upuna. Ia o le manatu anea. Ia o lo o iai fo i le amu pau o lo wha alava i lona fofonga. Mafta mai si o te leo si itia na isali mai sa napu i sio matunu. Alo fa lava si itia. Ma lo fa aftai o le nai manuia. Alo fa tele atu. E te nane fo o si o tātunu. Maraneta Sink. O lo mafta mai fa pe fo i fa rosa muli au museli. Fa liu le i u tau vao. Talo fa lava. Ia. Moni le lei. O mea lava tangata fau. Ali fa liu. E tō leanga lapa. E whawhau e leisi. Ai lawe la vea aile nguto leisi. Ai a whapea e whawhau atu la au le naifi e maua i ale a whanga le au le naifi. Ai le ilo e se lo le u. Ia. E o ko me ki ale o soangi ale a whamau a ili mama loka i a whapena. O leisi vahanga e pe o na mori mawina e le ni aso. Ia o tūlanga o le tala o whamasinonga e le su fo i le whionga ia tō mata nora Leuatea siaki. E pe o na ave ai le whamasinonga le unga na whai e le li lea ua ke ia uka ua mai le whamavaenga e le ialo ia longa e ngā o la koua ngā kaere ngā mea e le ialo ia whaali tūla whono. Ia, e pe o na se ai le whaatūlanga ina o le filia o suita mai ta e lua o le HRPP. Ia, e whaatino ai le liunga se
o le formula o le whainumera o pasene. Ia whaisi si lave o manga vai o le whaamsinonga lea. E pe o le mātou watu i whelafulafo inga o le whaamsinonga e mise o le fina wina e lo ia vaenga e lua. O lo ia e pe o na tūla i mai i le whaamsinonga nei wanga ludue. E ele manatu e whaupuina whapea o isia lo ia i longa e le tūlanga māua lunga o le whaatūlanga ina o lo ia le tātua tunu. Le angana tau whai o umane to lua lea i le tofinga o le lo ia sili o le atunu. Ioi o le telanga ia au mua ming langwai ia tenane fo ila fionga ia e whili ngoa matai o stamai ta ilina taula papa ia Brenda latu e whailasi lave o le whinaunga lea a o le mātauina la mo le whaitau atu i li pote o le whamsenonga lea e pise i e ali mai ia e lea i e na o le whaua o le tuia a le loia ali i leo ming lengwai le nai piu o whai maulanga ia le upu le nana tali ai le fesile o le whaamsino na ia whaonga ina le upu na o le shortcut ioi ia e malie la wa tatou whaalau teleina la le upu leo le shortcut tatou mawhau le meo le tula fono o le ase i loa e loia le na ia whaonga ina le upu le shortcut o tula fono o le tuspaia e ui aina popuu ia le maingo o tula fono le tua e te lea ina taitolu aua ete ma le mea whaasino ia i le tula fono aua ete ngaui aua ete whasio tangata aua ete mulilua e ui aina pupu upu olo a mai e le tula fono ai a li liu ama whaalau tele e uma le whaamitala ina o tula fono a Samoa o lo i tutono lan tus tula fono e le mawhai ona whaamitala ina le umi o le whaamitala ina o tula fono ia a le tua ai le ia se manatu fo i lea e tātou te manatua inai o lo i ese fina ngalo le tua whapea e whapupu ina e le tangata le au ngā o lan tula fono e le mawhai ona whaatino whapupu whapena ai atu la fono Samo o lona winga o le la ua mau atu nei ale mea sa whai e le loia a tu lai mai le to finga o le loia sili o le tunu sa tele ai na wha shortcut ia la na wha winga ina o tu la fono le tunu a wa loia wha le a sa wha seina le fionga le tama ainga a vea mo loia sili te mitonu ale o le sifila na ia wha seina ele fionga ia tupua ele seinina o le tula fono o le LTRA o 8 le ala o manino atu nei o le tele ala o mea sa tutupu ile na vaitau i tula fono sa whiangai ma wha amsinonga le atunu sa tele en shokat a manatu foi lai upo o lo wha ngā ina spea e le taitai o le vāng wha upwhai omi wha niu o le ali Fetusia inga mo le fionga le fonga Fetalaiga ia na ia sai mai fo ina ua
Whapea ua loloto tele ma mautua le sa ili linga le komiti o le palemene lea e. Whea ngai ma le suenga o le mafuanga na suia ai le tulafono na pasia le palemene. Ia ma ua pei ua whai mga vai o pepa o le tulafono. Lena ave saini ai le ao le malo. Ia na whapea mai leo ua mautua tele. Ai a whapea o lo iei se sasi. Ia o se sasi o le au whingarua. E alo ia la ngona mai e manatu. Ia, e matawina le umafuta mai le tātou malo. Ia e alo mai e sa moa i lau whaafonga. Ia o le a lili watu le tātou porkalame. Ia le tātou malo le umafuta mai. Whawhilai whatalo whātu le ngang whaaloalo. E lau whionga fo le te whono. O le vaenga whai o le whatutu le tu sa mo utasi. E po lau whionga le Minisita Faato'aga pai ngā Faiva malo so i fu Manuia. Ia, whatalo whatu le ngang whaaloalo. Talo whalawa i lau whionga le Minisita. Ia, talo whalawa lau whionga i le whonga le tātou polkalame. Lau tō wha so i fuina. Ia, me se fo i le tātou whaurulunga le tātou le tio whasalalau. Sunga le tūla epa. Ia, me se fo i whaafonga tāpo i meisio tātou atunu ule nei fo i vaenga le aso. Sa mo lo lalampa pa au ia tunu mamau po whaelawa le tafa o mo mai e tātou whatatanoa. Ma lor so i fu Manuia. Li ia le atua wa tātou maua le nei lau tāua. Tātou whesila whai e fo i e ui o pēau le ea me le vāvā mamau. Ia o awa no me le a maua. Ma lor so i fu Manuia i lau whionga i le ainga sa tuni mawhono. Ainga malosi a sa moa. Tātou tau whaifa malo. Wa lau whionga i le tama ainga. E whainga tā whai. Pa i o le ainga sa mari toai tuna ni whai. Le ainga sa pua. Ia. Maru le whare tolu. Ia. O lau whionga whai. I le Minisita o le matanga ruenga o lo whai matoo. Ia. E tua iai lo tātua tunu. A wā le nei vai tauma. Le whaasoasoaina fo le tamau ainga. E ala i fua o wha ele leanga ma le tamau ainga o le lau ele maranga te whale o le tātua tunu. Ma lor so i fua Manuia. Ma lo. Ma lor fo lau so i fuina. O le nei fo i. Se fo tapo inga si tātua tunu. O lo o. Ba alua te fo i mori whionga te whaatonu e pe ona e maua mai. Ia. Le sunga de usori an mani tol sunga e tula epa. Ia, whawhiloa e tufo i lau whionga i se teimi e mua i se Manoa. Mata watu e pe ua maa a venga o lau whionga sa whenga i le nei aso e te lau whonga fia mai. Ia. Vai ane whaafonga le atunu. O le whatoau taunu mai whare na whatoau taunu mai sau le vao le lua mai sa vai. Oi. Tuli mai lava le tātou polkalame sa ualwana nafi. Ia ua maua se lau te tala le tapu vo le sa na le taitolu suru tangata. Ia. Ia ua maua rol tai lima suru. Ia o wala aulo i o i sio tu malo. Ia ua maua le lau. Tātou talanoa ma tātou whasoa. I se tātou mata i tū. Ia ma watu lau whaafitai o no tūlanga o le tapu a inga le alu Faiva le tātou whainga malo. Ia me se foi tau whainga uma se tātou malo. Ia me se le tāpenanga o le sāsā o le whaama. E sa noanga la so foi no le fato tau no mai fale. Ia e tau no mai lo mal tato connections. Ia o le o ma wai le polkalame fa o wal tato tal nonga masani. Ia fa maru ru fo lava yaso. O ia. Ono le o mai e ona ave ese uma nganga fa sala veia para velave. Para velave. Ia o mana vai sa wina toto te mai ma moe. Ia. Aua nei toi e sti Apollo toi ofi mai. Malo. O le utara norfa na o le tua. Ia le la te sau fia. O sau foi mawhadu manga Suasua. Malo. O la voia e wha longo atu i lau tino o la uale me sa whaile nei luas ful montupu tau sanga na vea ia o matofi o le tu malo. Ia. Au wha longo atu lo wale laval malosi. Ia wa mata foi na matu tu le tino. Ia no wanga ilo le o te utu vai le mea maua mai ai
whaamanuianga. Mali. Sa wheloi fia nei tai au, ma le pai o le tu malo, a ing sa pua, ma ing sa mai le toa, ma le whaal tolu. Ia, tainane le pai o la ingo mawaenga, a le lima o sana ese. Ia le tu malo le nanga i whamongo no me le tolu, o se wheloi inga mata ngo fie. Mali. Ia, au mata ofisila wha i le alofa le anga le tua, wa le whai le ava masani o no tūlanga o sa, ma le vavao, na le to lima su tangata. Awa ava mangalo i le alofa o le tua. Ia, ia le alava lao te sau ma nafi matulanga umana o le whaamanuianga na usau foi mai mo mori mai ia tulanga masani i le tele le tapo inga e mai se foi whaamanuianga lautua sasi ia sautua fafafa sautua lasi e mo mori mai ina ia manuia Faiva o le tatou whainga malo ia e mai se le alu Faiva i tofinga uma wa tofia ia o Samoa ia ma le whainga malo ia le ala na se foi no le tau whasoa tuai mele no sa mau sa vai o le tafe atu i le malo tele o roa iai ma le sunga i le tulepa. Io manuna, e leo ni palapala malo, a le whaso le lofo le tua. Ia whamanianga to ina na usamau. Ia, malo, whaftai. Ia, o le ale masalo salo tu ila epa ma. Unofo atu e tusai foi. Ia, o le whamanuianga o malele iai, o le mesili whaftai. Ia, o leo le a maua wao. E whai ata ua o te alofa o le whionga o te alemare toa wa o lona Faiva o le IT. Ia, atono le o na maua le wala. Ia, ka lepe whangi ke mongi o lo whai mato tu ngā i siana ma tāpai oi, e whaaftai mo whamani. Ati fia voiso voina. E lo le leia el ti Apollo whanau le tua lo malosi. E ataki te miuma. E o so fa ia la to fale ia te miuma. Ia e ui o le lava tato fe, lava tato teriato. Malo. Pena pena le tali le leia le tali lunga ma tali la lo i te miuma. Malo, whaftai. Ia, e mana tu tato whai me whasolo. Ia o leanga e, sa tua fo i malanga lau o whionga. Ia, o le nāua, iai le whasini ngā malosi wha ale mawhau ma le nganga i na ua tapu e le paia foi o ainga te tele sa e sulu iai a wase wha ma venga i wha fita auri foi ma to tu ngā sa whengai ma lau whionga. Ia a ua tau foi o na iai se teime whaise maro longa o le tino. Ia ina ia mautu le leila tā whatolu o le malosi lea a wā Faiva matiute o lau whionga. O rea se tūlanga o i elwha mai o tātou i tātou atunu ule nei teimi male ngang whaaralo lau whiongan misi. Ia, whawhitai se whaina o le ana pō sa taunu meli poti wala lata i le fituafe lua se lap. Le latest le nao lato o lo o Afia. Ia o le lava tātou te whainu mela sifutolu e ua mariliu. Ia a o lo iai pēr tu langa foi le recovery pasene a le folo mai tua. Ia. Ma o le tu le leile na i lau mai tau le mele sa o walua ni sa vai i langa o show tu malo na mata lo me ia wa fafol fama. Ia matou te le to fatali lava se meu matou wanga i lo matou e pui le tu malo atoa. Fai lava le pule malu ali in fai pule, fai siaki, fai sa, fai vavao. O ai le wa va ai wa ia unga ia mama salomia a mai fale mai fai testing a maua ia fa no posea ia ma fa pena i lava mo nei lua tolu vai aso le wa mai nei ma ona nei la o fa solo pele me na e masalo e ese le matango fi fo lo tata wat ia o lo fa solo ni sio vao ni sio tu malo o tau mai nai a mata tu lava i fa sale le anga o tau atu ina le whalenga ngā e mana ngā ngaifo o ia matou ia e ma eu lava le tūlanga leo le maru puipuia. O lau tu malo o tangata na la bebea e na o le to ono. A o tangata nei na malanga mai a pia le mafua ina fo i atu ma le whaama. Ia sa whanofo e sea la mo le vai aso. O to e whaafo i sia uma lava la le malosi. O na nei fo ina matua ta pena i lava le loto i whale ia. Ai le whātaunu ina le mātou whono le ana uta ua i le
Tai au nei soefoina ia na fai'u ma lava matou test. Ono le tulaga lava lenei ia o le malupuipuia 5 ia tulaga o le faatau afa'i. Ona ia auani isili atu ma le fainumela faatulagaina. Ia na faasolo i lava le tulaga masani e malupuipuia pea le tauavega o tatou talifofoga, tatou me 15 ia tulaga i le faasologo rapid test. O le mea lenā o lē e alu le taimi lenei ma o te mori mauina le galuega tele o loo feagai ai pea ma le tatou komiti. Ae maise le soifua malōlōina ua te lē lava le laasaga lelei i le mea lenei o le malupuipuia. Taluna i fafo le faamaʻi ma o se tulaga lelei lea, o se tulaga sili lea sa manatu o ia e vave ai ona iai le tulaga o le malupuipuia mo tatou uma. O le itusili la soifoina ma tui la epa. E pe ona ufai atu e le mafai e si au fai ngaluenga to ititi o lo le taimi lenei. Ona faasolo le ngaluenga tele pe afai e le ai le lango le pule mamalu ali in fai pule. Pea fa pe foi le ai le lango a ekalesia. O le itusili le nā mata ua lewa mata na una i le taimi lenei. Wa hafio lava le pule mamalu ali in fai pule i pulenga masani. E la tau te pui le pa ia ma le mamalu o nuu mai tu malo ma ainga ia ma le fe'au le nā le mamori le taimi lenei o lou saunga le mu ma lou siu manga o Manuia lai o wao fai lo maua oe sesi o lo ainga faatulaga le faanofo esea se fulu aso faainu fualaau faataoto fa malolo au le toe nofo faatasi mai latou ma le tatou au ainga atoa ai fai le tulaga lena mai o le faasolonga lena lea ua mai tauina i le taimi lenei ia e maeu le tula'i mai i le fo'ia la e fa'i o le vave o le sosolo ia le vave fo le fo'ia o le malusi o i latou ua e pe ia o le tulaga le sa molimauina fo'i ina fato'aafia le lalolagi atoa i le atu elopa ma amerika ma mea uma ia sa tele le taumate tele fo'i le popole o tagata i le tulaga ona e le'i ai se fofo ia le lau tatou taunu mai ua o mai fa'ama'i ia tatou nei na lela o taunu ua iai le fofo o le tuitasi tuilua e ma le posta le fo faasolo tulaga i tui o fanau ma ua matua i te lē ai le tulaga lava ia o le malupuipuia i le tulaga o te tele mai lava i te tatou alo ma fanau se'i taunu lau matua o le tulaga la lenā o loo taoto ai le fa'ama'i i le taimi lenei sa o asisia fo'i nisi o fale ma'i mo tele salafai ma mai tauina ai pea ia o loo iai pea le fa'atupula'ia o auaunaga fa'auau o loo isava'i pea le fa'agasologo faigatui ma le matagaluega ae maise fo'i malupuipuia ma le fa'alaua'i tele o fa'asalalauga le tatou New York o loo fa'aalu ai pea le tulaga lenā i auaunaga ina ia manino ma malamalama lelei lo tatou atunuu i le mea fai pe a fai ua afia le tagata ia te au la ia ma la'u mai tau i le tulaga o te tele ia o le tatou te iluga o le malupuipuia o le malaga lava ia le maliu ma le oti suafoina ia le isa tatou pule i tuatu o le to'atele foi ona i tamali'i ma tamā ma tinā matutua ia o le h lenā iluga le alu se fitu sefulu aga i le 8 tausaga o i latou ua pulepule lagoto lo latou soifua o nisi ua fai tui o nisi fo'i e le'i ai na tui ae pei o le tulaga lenā e lē na o le koviti lē a'afia ai o lo'o iai fo'i o latou fo'i mafitiaga tumau o le cancer ia o le tele o fa'ama'i le pipisi toto maualuga o le suka mea ma fa'apena ia e ona o leu tatou ta'avili fa'atasi a ma le koviti ia o le alava le tulaga e o iai o le fa'amaumauga lenā le ualu ae i la'u va'ai ma la'u mai tau mai le to'afitu afe le ua tatou iai ia o se fulu lea e afia ia o te talitonu lava o lo'o tatou iluga pe o le tulaga ma ale a o lo'o iai le talitonu o lo'o iai pe fo'i le galuega lavea'i e fa'auauina ai le fa'ala'ititia o le fainumela o e maliliu ia ma e afia malo fa'afetai o le ua matua'i manino lelei le fa'afofoga atu foi atu la epa ma
la mātou whaalongolongo e tusai foi o tūlanga e pe ona o le mea pito silo na tā ua. Ia, e monia o le nā ua tele vave le anga i lunga o whai numero i lātou wa afia. Ia, o le foi e maalia i lau saunuanga. Ia, o lo whai ama ma toi foi i le solonga le leima ua toi wha sia le malosi. Ia, o le ase tūlanga ma le whaaloalo lava i lau whianga i le Minisita. O le ase tūlanga o iai manono ma apoli mai pia o na tā ua mai i le nawa i tau e le ioa i ai le wha mai. Ua tau maua e ase tangata i tai nai motu na malanga whaarolo. Ia, o te loa o le ua maua nei tangata i manono tai. Ia, e le mawhai lava na le afia Suafuaina langa o le Afioga i tātou le tātou atunu. Ia, e le mawhai lava na tāwhia e tūlanga o le afio mai fo i ale o alom whanau tūlanga tau ngā luenga. Ia, po tūlanga masani le wheo inga masani i whale lave. Ma me whapena o le tātou te iai, lo mai taula whapeto lima. Na whapopo i lungo le lisi lea e afia ai o nuu whapea e isolate. E iai le ainga i le tai ia ma nono ma apolima. O nuu nai eser whaingo fio le puipuinga. A wafoi a lato loto tasi lo la tapu e tapula. Le aise wheoa ia matua whai al tūlanga foi le toe a fia isesi. Ia e na mauti no lava. Ia e whapena e le ma whaina tātou tau mia lango lea e whai foi o le puipuinga. Ia e le ma whaina tātou tau fia tapu o le sāle whai matalatala. Ia e o polima o te whalonga le la vesesi ona e le to tele nisi. E a fio ma alala i tai. Au manono lava ia leo no whalongo i le tūlanga na peto lima anga i tō se folu. Ia ma o te lo lava ia i al tūlanga le whatupula ia wai pei foi le o le tūlanga o le so tailoa ia whaingo fia na maua ma solo atu lava. Ai a vave al tūlanga o le tātou tau napa i le puipuinga. O te lo lava e whai ama maua tuai. Ai pe o tūlanga le nā leua mai wha maunga o le vao le lima. Vao le lima le se fulu tangata leua a fia. Malo, whaftai, e moni le taunanga, o le tūlanga foi nā sa taua iei manatu, ia ona o le wha mai le wha sauina ai se atunu po se po ni tangata, ia ai o le mesili taua, ia e moni a ua maua o tātou tangata ele nei teimi, ia au o tāua ona ua iai ia vaila au tong fitia, e le pei o le teimi lena e tāua, ia i le nei atunu i le tori whaavi o le soifua ma le ola o tangata, ia o le teimi tonu ana o tau polonga ia siari o Trump, ia i le tau saa i linga o se vaila au o le whaalave ai whaaftai. Se whaisau saunuanga i tūlanga o whimalanga inga whaavao malo. O le a se o te talapea po ia i se tau tau fiofi la i titi le nei vai tau, ma le nganga whaanoa. Ia o te manatu Suafuaina le o tau sisira mai swinga le walu mo le silo vai aso. Te le al me le o tati ele finangalo le komiti ma le whainga malo o le a tātou tatala, ma tātou talatala, ma tātou watu a ia e matua tala lava. Ma o te loe le whainto e fo il mele nā. Le tātou a mata mai a malanga mai e le pa ia mal malu sa mo e tunu i fafo. Tātou a mata mai tolu vai aso. Le tātou mai le lua vai aso. Le lau tātou mai tasir vai aso. E el temi tātou ai lua tolu aso. Ai o le tilo ma le vavai a tonu e te le lava se swinga i le whamoe moe le nā le whemalanga. Ma i ele tele tonunga e le oto e mamau. Tonu o le silua vai aso le la sauni ma le rumana i wa mata lon tātou tilo. I le vaai ua lava tāpena sa mo le whaatalitalina o e afio mai. Le afua lava le tūlanga le toi tau whingo nisi quarantine. I le tūlanga leo mai o ngase. Pe o mai o lama le tūlanga o le matimatina wa matana la vea po se me whapena. Alfa moe ia i le whewa inga. Ia o leo wa mato whai atu. O le vai aso fau.
amatan fatulanga le tatou va faafenga iai ma le tatou ainga i le motu sa ia tutuila ma manua ia o le ua amata na fatulanga faamoemoega o le tapenaga anga i atu le tatou tutotasi no winga e tauna o atu le faiuga o me ua te le lava se swinga a pe ono fai atu o le lava e faasolosolo malie e ui na tatou taunuu i le taunuuga lona lua i le lanu moli le taimina nei a o le tausisila ma le tauvavai ia na tatou amata mai o tatala mai le ono le taeao seʻi tau le lua le auauti e a lea ua tatou tatala mai le ono le taeao seʻi paia le sefulu i le po o le tele lenā o le lifi lea ua iai le faamoemoega ua le tauai na tatou toe taofiofi mamau e tau foi na tatou toe apa e tau punipuni pe tau iai nisi tulaga o lea ua tatou iloa le mea tau na fai a tulaga lava ia tau femalagaiga o lau le tautinoga loa e tauna uma atu lo vai aso nei ua amata na tatou toe faagasolo femalagaiga masani i le vao Samoa ia o tatou nuu tuaoi fiti ia o tutuila ia ai mai se tulaga ia New Zealand ma Australia ia ma outou i Amerika o te lo lava o tulaga masani lana aua e pei o lea oso tele mai ia le tatou nuu malo tele o Amerika anga i Hawaii ia i tutuila oso mai ai nei e pei se i o la ua vave na le fatulaga ai o te taofi soafuaina matuila epa o te lo tatou le usapena mo nisi faiga malaga faapopo mo le malaga mai o le paia ma le mamalu o le tatou atunu ia a la tatia pei luga o le faiuga al fautuanga e mai el tatou New York ia ma le tatou komiti o faavelave faafosei ia mafai e lo le faiuga palemia ma le kapeneta malo faafetai e peina taumāua atu le matou faalogo mamao atu e lau fioga ni Minisita ia le faatanoaga foʻi le sui o le TV tasi ma le fioga foʻi le taʻitaʻi o le ituagai ia e pei e itulua ia e saunoaga foʻi a le suga le taʻitaʻi e pei e sau le amataga na te lagolagoina ia o le vala le pei o te tau faaavuigaina i tulua ona e le ilo tonu po fea faasaga ia lona finagalo i le faaupuga foʻi le faapea e te taua ona a meo tonu vave na vatu fainumera e pei tau faauiga winga lua ia le saunoaga o la so finagalo iai lo fioga ni Minisita ia o le tulaga masani lava ia na ua e silifia o le faia foʻi le finagalo me fioga le taʻitaʻi o le ituagai e leʻi mamao tele atu na matou toe mafuta ma le toeina sa malaga foʻi fai lana siʻiga maʻi i New Zealand ia mai o te taofi lava iai lava le faaitetega i le tulaga sa iai no togafitiga mo atunuu mamao ia e faapena foʻi i tulaga i le maitau ia le faafoʻisio e siona malosi iai lava le tulaga e tau ana faetete ma tausi pea le tulaga ina ia maua pelo na malosi faafauina atoatoa ia fai lana e tou te sisila atu e faapena saunoaga le toeina o lona uiga e taumaina e leʻi lava lona malosi ia tulupusao lana ia e pe e tautulituli e laualii faasalalau tau faaosooso na ia ana e te sisila saʻo atua i stoina ia o le tulaga saʻo lenā o le tulaga lava ia e leai sesi e faalagolago i ai le kapeneta ia ma le palemia e amaia fainumela saʻo e mafai ai ona fofola i le faafogaaga le atunuu e taunuu mai o le tatou faiga malo filifilia foʻi totonu o le mea lava le sa tepa taulaʻi ai ia saʻo mea uma e tiliva i le atunuu i le taimi talafeagai peita e matautia le mea e le veia le vāvā mamao sasaʻe ma sisifo le mea lē sa tau faatulaga ona aisa e lē auauaʻi e lē fetau i fainumela na momoli mai ma mea sa tutupu a le na tatou oo ai falavelave tetele na tutupu e sa lipoti e mai ese le mea le na tupu aisa e leʻi lelei le tapenaga muamua taunu mai le tatou faiga malo ua matuā masofasofa matagaluega soifua manoloina ana e te silifia
Taunu mai tā ele iai se oxygen plant. E oka uma mai tato o ke sene. Ia tunu ma mautu tuila. Ele ai se fale o ke sene el tato fale ma. Taunu mai le ai se CT scan. Ova ma le 5 tausanga e le ai se CT scan. A o me tu ngā ia. Ia. E lau tato tangata i tutuila. E tau fai. O fai le masini a tato uso i tutuila. Wa mbu le masini to o tele o tangata sa mo lau atuila. Ona mula le masini e tutuila tu lo whaafonga mea tato uso i tutuila mamanu. Wa ave sao tangata tau CT scan i New Zealand. Ma le mea le ngase. O le aia ma se me tu e whai ni. Ona isa e le ato toa me whai ngā. Le la sa tau mo whai e tu nei. Fono le mena i le fitu valu masina. E wate ane. Mai le fai ngo fiele ngā luenga le fionga le Minisita. So i fo maloloi. Le sa tau whai ni. Pa sisi latu e val fo ngā waa i le Medical Association. Ia maluta ngā luenga. E tau le hao tau le po. Asau tau sisi latu le mele sa whai. Tato wo fai le fina unga le misela. La le mena tu. E se a wha matalanga nā mai. E se le whano le fia se futangata na mali. O le mela le nā e o ma le teimiri nei. O lea tau fau lava. Lea nganga o le tato whainga malo fili. E tau whai tu whatasi le mele. Ma wai e tsuinga. O le tala le leile nā. Ua toso mai fina ngalo. Wa lava le teimiri nei sa tato whata malai. A le whai tato nu mai tonu. Ai lea ngā umatu i ono afe. Wa pere pusa aisa. Ia se sira sue foi na matula e pa ile me a very simple responsibility. O le alu le tangata vai po ola le pusais. Ele ia sesi. Wala fo i fa mai langola o seki nga ilungo le internet. E fiki al me e lo naten. Ia la le men o tupule o al tato por kalame o le kolosi solo break disconnect. E na disconnect lava mai mau umatu i ono afe montu. Mai le malo Australia. O ai la le la permele. I se mea whatau wa o mea ma whaina fo ia. E nā ti sila. E se le tau ma whai mai ale Medical Association. O lo iai uma whai. Ai o lau tau si soi fua le tu. E se fo le mea le whatu langa tu tanga lua. Lea sa tau ma whai nei. Fionga le Minisita. Ia dokta wa lasi se lo bito whanua. E tau whasau. Tau whasau mei. Na sila mai na matua saba vali le kapeneta. Ile tunu wa to e asi. Fale mai mola le taimine nei. Taimine nei. Ina ima matua sao le tapenanga le tunu le mele fai. Tato whamau maunga la sue fo inam tu le pa o le tasi le na mea sa tele ele nonumi. Tanga to fo le tanga taima lana whamau maunga. Ia. A leo tau mwhai nei le tato mtanga luenga. E tau tu whaatasi ina ia sa o le whainumela. Len tato wone il mele, to e musu e fo i tua si tala. O ana whea na alua i tua wha ama im Samoa. O ana whea na alua i tua. O le wahalu le taimi o tato quarantine, se furu valu miliona wahalu i le paketi o le whainga o quarantine, ai loa muri wa lewa nei whafulu whama. O whaafitauri umana na o lea e tau mawhai nei tātou whainga malo. Ale mia marka peneta ai maise lava. Le ngā luenga tele le tau mawhai e tu iai le mta ngā luenga. E tau fōfō la mea. E lea se ngā luenga, lea sue fōina matu la e pai ato toa. Ai le ta tau. Le ta tau na tupu pēl me lea pau lava. Le ta tau. Lea ngole olo le tunu e whaalangolango i tonu whai. Mari. E whaalangolango la tonu whai ma whaatinonga le kāpeneta ma le pāremia. I whautuanga e mai. A sa o le whautuanga, e lea ia se me tātou te revesi. Mari. Ai a sa o le whautuanga e lape. Iana le leilo lea. E la tau mwhai e tu nei, iana fo iwa e sao noe. E whapena e tu lua e sao noa ngal to ina. Ia to ina e whapena. Na ua e si fia. So fo ina. Le leile le lava e taamilo. E su e se vai panoa fo le to e sao tasesi. I te mai tumala i titi o ele. Ia ai, e ui o lea. E whapena se la ngona. E ia lava le talitonunga lafo mai ele ngā luenga.
Ia. La fo mai ngā luenga o lewa te le ma no I le swinga le lei ma le swinga fo leu tau fai. E pe lava na fai atu e ave alfa malo. A fai lua tolu tau sanga nei na fa au ngase mai ai la tau lo ngā lue. Te le ngā luenga e le lai titi fo. O tangata foi o tangata mana o milita o to malo lo. Mentally e te tau na iai le fo ma fo lewa na fea ngai mga luenga lu tau ma mea. E le ngata foi lai tato frontliners. Au la tau le sa fai le office. La tau la nei le tio mai foi o le tuaina avatu. They have to assess and calculate fa monga mai le aso ma le aso. Wa leo sau nei le mau foule na modi atu cabinet. E mali li cabinet e tai fast huru valu tula. Ma mai le lipoti. Le la walu le temile nei. Ina ia lenga tutusa le leile me tutupu i tonu le lua aso lea ma le fa monga. Au le tutawa. Ia fa alu mo mua ma sawa atu le tato puipuinga. Ina ero mele tupu ma mela le na lea e fa alu le temile nei. Ya ala tati ia le fina ngalo to ina o fa pena lava lon soifo a te fa ia le wali ile la tu fasiri le Ia. la wali ile na le o ma fai fasiri ele tala fe nga ele tadi le to ina malo fa tai on me sili le umanino sa ia le fasile tase tau fa uma tuai ia fasile nga le matanga luenga takta valas ia ai ia ona ua ava tu fo o le wa sa no ia o le na o le a ta lia so longa le le o le a tulanga mai ai lumanai ia e ka ko fa fo i mai ai to nei se facilin ka fa anga o le wa ma o le matu fa longo atu e fa pe fa sa longa lo observa ma lunga fo le social media ia o fa ma vai le sa fa sa tofiina ma fa tautoina le tofio le sui pelesteni o le fasili malanga fa lolu o le fa tautonga ele na lo ia fa le tula fono e fu le sa o le upu fa ma vai malanga fa lolu i lo fion minsta ya o te ta office fo ina ma la sunga tu le pa ya ele ya se me o lilo le mai mo le tunu mai ele lilo fo la lo le tulanga o le tula mai o le fina unga na fai na fa tauto fa malosi ia ma fai il tulanga le na ta uai le tofiina fa al tulafon o le sui president Manuia le famsinonga o le aunga monia le na lesa apa ile fionga tamai tai Minisita famsinonga fa no mswaf ile tausisi pe fesilingia po sao fa al tulafono tofinga le na fai o le tali la lumta upuna lena mai nei le ungol famsinonga lena umanei o le tali la lena mai il famsinonga e to e tali e level famsinonga maulunga il famsinonga fo nomswa tau iai e le faatulafo noa le faatautonga lena fai o to e tali lava le famsinonga maulunga Samoa il famsinonga fo nomswa faamtana iai e le ai se malusi anga tas o lalo o tu la fono lua fe lus fulu famsinonga fonoma swaf e tote mafai ai ona fili nisi famasino ma se sui president o famsinonga fonoma swaf ya tu salama lau fa siri su foina o le tali le na malo ele ia loa ia ele fa tu la fono ina ma ele te tauna yese tofinga ma e o mai lava ile aso fai mai ai le fai unga ale famsinonga ele ia se tofinga walo ia malo fai fa malo si lava tulanga ile pule ale peresteni male ofisa fa amsinonga fa nome swafa ile la tau talitonunga o la ia la tau le malo si anga fa al tulafa ele la usa le tali ele fa amsinonga sili fionga fa amsinonga sili ali mata mai taina fa amsinonga ele ai se malo si anga ya le la uto mai tau watu nei wa fai tulanga fa pea o fa mavai ya tu lo lava Samoa au wata to te fa vale ina le tunu mali ele te tau na fai na me al tau to te ma fale mai fa pea na fa tau nu au te fa mavai ele sa ole me mali ele ye se to finga ele yo atu ni fa ma ngalo ia ile va fa fenga ia il fam sinonga
Fanua masuafa i le whaamsinonga siri Leuatea ena le mta upu. Ma le whawhawhenga ia i le palimia marakapeneta e whaatinoto whinga uma. Ele i tupu le mea. Ele ia ngai foi le au le malo e whaatino ai warrant ma mea. Ole mta whai oire na ale Minisita palimia marakapeneta. Ia le lau tau mai tau atu nei. O lau lava tala tula epa ma le whaafonga sa moa. Ele sa o le mea o se wha mawhaenga ufai. Me le tau le teu ma fale. Mani. Tau whai puni e vea le mea se na whai se mea sao. Au pule lato yo lato loto e wha sao le mta upu. Ele sao. Mani. I le upu tino ma le upu tau tino. Ina ia aua nei tai se ina le mamalu le tunu. Aua nei tai se ina le mamalu o sa moa le whaafonga. Ele iai se tō whinga na alo ia. I le tūlanga alo ia i le wafa whenga ia i whataunu wai. E pe ono whai atu so e whoina. Ua tali lava ele ala mea tu lou lava. Fo lava ele ala mea le ala mea. O le whatonu mai le al whaamsino. Siri le pelestene. Malana whaamsinonga. Ele ai ele sa o le mea le nto whaia. Mani. Tai. Ele sa. Ele iai se tu la fono. E tau te tofi ai mea ia. E toi whaafoin tau pur parmen. Ia le fo te sisira mai. O le whaatari le li poti al parmen. I le tu la fono lava le nei. E tau ta pena tu nei po fewo iai. Le masofa. Ma le ta ape le iai wha lau le tu la fono. Ona. O le tope lau. Ma le wha nati. Ma me uma lesa tatou. Au ngani e toi lava e. Fai mali e. Fitu tau sanga o ta pena le urua tu la fono. O le tasiva valutasi. Fitu tau sanga o ta pena. Le tu la fono mo le whaamsinonga o whanua masuafa. O le tu la fono mo mea le tunu. Alal mea lena to e sui wa fuli. Wa fuli ato le tu la fono. I le tu la fono lua whelua sifu. Wa le ta pena le lei. Ala le usau au la pene. La vea atu ai ma le whaavai. Ya, o le alo lo manei pe whaamate. Teipo le li poti al komiti whaapale mene. E lau li wai le malepe tu la fono i elua. Tolu tu la fono whaavai. Ya le usau mo le tali e le whaamsinonga. E se. O le whaamavaenga la foina e whaapupu a tuai sa utala. E leo se mea mi o tonu. O le teu mawhale. I le tau mwhai puni se mea na se o na whaatino. Ona o lo lato leta li e ina. O whautuanga na watu le tu la fono. E le iso tō malosi tō te whai ele mea lea. Tō e fo imtau pu mai tono le pāne mene. Wha uma mai ai. Ona mwhai le na fili. Se sui perestene. Ia ma istu langa le whamsinonga. Malo. Whaftai. Se fisili ale tasi le ngang whaarolo. Lau fionga la au le male toa ele mtanga duenga lea. E tau tala fo i male whaarolo ele whaataua ngai o le tāwhatolu o le whainga malo o le tātou tunu. Ai amanatu iai i le lea lo ia e le pale mene i le paia inga taluai o le unga o le whaamsinonga i le nofo sala i le whaatinoina e le plestene o whanua masuafa o le tūlanga lea na whaamasinoina ai saule i unga le whaamsinonga e sol tūla whono. Ona iai leo le manatu te lea le tūlanga pangatia na iai le fetausiai ma le whaataua ngai o le tāwhatolu le nāwai tau. Le la ua o mai le vai tau le nei o le lili unga fau. Ona fesilia tu le ma le nganga whaanoano i lau fionga le Minisita. O le ase se tō wha i lau tau sao whaia ua se ei nei le whainga malo le nei vai tau. Le fionga le tamaita i pāle mia mau tō fionga le tamaita i mali o le kapeneta. Pe o le alua ia whaasol tūla whono whapea, le se ei pea o le prestene lea o whanua masuafa i lona tūlanga e pe ona se ai ona whai le pāle mene o le paia inga taruai. Ma le ngang wha lalo lava i lau fionga. Ya, te loe e le se fisili whaingo fia lau fisili se foina. Ona o se fesili na maitau inai le onga e iai tūlanga uma le fisili ngia. O le ami o tono le whaamsinonga e ala i le whaamsinonga le prestene. Whaamsinonga whanua masuafa.
Man tatou o e mai whaamsino mai whafu. Ona wa matan tatou le mautonu ia tatou wa whaamsino e whaia le unga. Ia. O le tali lana mai whaamsino mai whafu. Le antatia i le angatonu mtau. Wa afia le fionga le li perestene sori ngatu la whanu. Ia. E le whaingo fia foi le mata upu na laina le mawhaina ave ese le fionga le li perestene. Ona ufao ngal pare men. Fai ma alo whanga o le mele. O tu la whano lea sue foina. Tu la whano le na tu la i seifia me. Ia. Male i tau pipi. Ie mela lea. Me tonua lewa e fisiri mai. O le ale tu langa. E saufa fai ai ma tau nei. O fai tu la whano le tunu. Awa mai e ona stamp. Ia. Lo tala wha soro pito ma lo tala ang. O oi. Ua wha maunia. Lau sori ngā tu la whano. E le whaingo fia la mena. Mani. E ala leo no lo fai atu so foina. E le whaingo fia. O le anava ma le ngangana sa ngangana ai le fionga le sauwha pito ma le fast. Le tau avenga. O le tu la whano. Tātou te tau sisi ia. E nei a tātou sa vavadi pei tu langa le tu ma le anga masani. Fai foi tātou me masani. Tu langa le vana nofo ma le vāwhero lo. E a tau nu ola la le tu la whano. Tu la whano. O le tu la whano. Mani. Le la ufa maunia mai le tu mfainta tu al filna tala ufa maunia. Me sa afia ile fionga li pelesteno fono mo swafa. Ya on tato tiro lofo. O le fa wo mai simta apu muri nei. Le wo mai fa msinonga le sa be besi e foi fina ngalo le tunu. Ile awala o la fa i unga fa ia ilato. Wo le mi ngau fa msino. Efta matu nei al contempt of court. Ia. Lal tari le wa mai so foina. Wa fa maunia fo. Te tūlanga o le sori tūlafona. I lunga o le lea mana ia, ma le lefa alolungia. O tūlanga, o tūlafona o le tunu. Ia te au lava ia malo ua nganga whaaloalo. O te tau, o le mea sa o lava e te tau na whai. Te tono le mota fono lava ia, whai tūlafona o le tunu. E le tata. E le tata. Ona toi sau whaisisi. O sori tūlafona. Mani. Mai le te tau ona toi fo'i tua le mena. Se taimi sa noa le fionga i le tamai tai pāremia. O le tai tai fo'i lea o le vaenga whau whai. A o lo langona ia uia o le sui tai tai. O le tai tai fono. O te leta lieina. Se tangata. E toi sau whai to tonu o le maota whai tu la fono sa moa. A o pisipisia lo na ingoa i sori ngā tu la fono. O le lawa sa no mai nei le tūlanga i le whaalau la whamsino. Ia lewa sisira mai. O ai e mawhaina whaatinoa le mea lea o le sau whai peo le tangata lai o ua tau salai. Ia, lai sila mai fofonga o le fionga le whamsino sili. Malam tanga luenga o whamsino. O la tōna e whai al tōna. Mo. Ia oe, o le tūla whono. Le na momoli mai, ele whamsino. E le te tau na toe sa whai perestene i tonu na tau ona o soli tu la fon ala le mena fai no mai ale chapi pi ma tu le epa mau fiufi ale na fai palot sa ma to palot ai ma to e te lia le fai unga le fam sinonga e fa malo lo le fionga e di perestene e tatou te au le tauola tatou au le whangota e tatou te au fo le ngawalofa ono ainga toto maano. So tino so toto maano. Fo ata to wolo la sa ili le mea mi o tonu mo le tunu. E le te tau. Ani. La upu le a e pei umire wha amtalang. O mea wha aporo kiki o mane i lea na whai. Le wha o ngā ili pelestene malona tangata. E wha awa wai pela milo milongo tu rafono ane e toru le tate vevesi. A leo tato vai. Le lava e wha solo mai whafo le a fiango tu rafono ne ito. Mamata upu mai afia. Ono o le lape a lea ne sau no mai. O lo ia ile sori tu la fono. O ma foi no fau tu le uso. Langa foi sfurta usanga ma whenga luenga le official fono. Mani. Ave ela tu alalo. A ia ini o walofa. Si sila mamao e leo ne ngā luenga le tunu. E wha mamalo ngoa. A wane i wha ngā ina o e nisi.
Awana I whaongaina o ele malo sianga whaporkiki wai umaso sola la lafi ai fifi ate oe. Mani. A lewa matana tule mai. Toso atuai malesa avea mkomsina whainga palota wane. O ai le pito isiri na wha luma mwha matanga ina le melea. Mo. Si fo ialo le tunu. Ai leo se tangata whatau wa. Loia. Levan tautua. Aia. Fetoso ina lava ono. O muru ngā veve whaporkiki ma miro mironga nei whai. Miro mironga nei su e foina lea lava e apa. Wa lava rea. Lava rea. A foi lesa tele foi tala al tato au lango foi. Ai sea lava ua sauno ai sa fa pito o te tauna faile le lenga. Wa te tauna teu le va. So foina o ai e mafuai na le lei ma file mula tunu. O tai. Mo. Na ta faile fina ngalo le sa fa pito ma mato talanoa. Tato sa ili lalo malo. Tu ul mata upur fam sinongo lale tari e mai. Amai. Ai tato langona le tato ngang fa mangalo ila fo yuso. Tato na fili mai ele tunu tato te mai fa yup. Ai tu pel fam sinonga tat. O le lawa mai le tari el fam sinonga. Pule el fam sinonga so foina. Pule la to. Ale mai le tari el fam sinonga. O se tari ele ma fai se sinto e fa sa oina. Ua kirti so foina. O le sori tu la fono, o le sori tu la fono. Mo. Ele ma fai na sei vana ngal fam sinonga na te lili ua e se le mele na. Ya, o le lawa ia ao nei o le fionga le fonga fetalai ma le palimene. Ya, sei tatou ta lia lupe o mau. Ya. O le alifina ngalo le fionga le fonga fetalai le foi mata upu. O te tau fi lava uia I lo tel tenunga na o awe le tatau o na tatou fai se whainga wha vai wha awau wha pia. E sau wha whai to tonu le mauta fono. Tangata ua soli le tula fono. Ani. E le tatau foi ona toe sau wha whai tūlanga mawalunga po le tafa lea. Po o le pale mia marka peneta. Po le whaamsino sili presidene ma le ofisa whaamsinonga. Po le fofonga fetalai ma le pale mene sa moe le tatau. Le tatau ona toe sau whai seisi I. Ua tau sala ina masoli le tula fono. A sila su e foina le mea na tupu ia tea. O te lei po pole I tofinga. Mo. Na tua ia loa ua fesilingi ia lo wha maoni I tūlanga o mea sa tutupu. O te lei wha tali lava. No la foa I uma tofinga ono le manu. I le ngoa tau le leia ma tofinga le wha vai o le malo sama. Tu sa pele I whai al wha msinonga e tau sala ia o po te sala po te le sala o te lei wha tali. Langa e tumu ia te au lo wha ea ma lo wha ma malu I tu la fono le tunu. Ai o se e wha tuangalu mo te sau sa ili le mia tonu. Nani. Awala foi lano loa ese le awala ina fai fa ufonga ia tia. Ese. Yo, ma lo tali tonu ngai sau le tai o malam. Le lau tonu tonu al teimi nei. Le wo to sisi le mai. Ma va vai mai wai ulfa msinonga e ma ui meo. Ia e peon ufai atu. O la tou la nei wala tou lo o la wa ta usalaina. Wala vela vea o la tou suafa ile tu la fono ala sa fa ila ia. Pelo tau no fai fufuanga ai peon ufai atu. Foi na tu le epa ala la fo pe au le fionga le fong fetalai. Na te fai unga. Paula vale o fa vetai le fam sinonga. Wa mai le tali e fa Manuia sori nga tu la fono. Ele la se si me lunga tu le na polale tele polale la titir sala guilty is guilty. Ona fesiri role malafo I limo le fionga le fong fetalai. Puleia. Polale fa senanga tu la fono tu mau. Tu la fono fenga palota. Tu la fono fa vai o loina. Vaenga ese uma lima taitaina iai lana fai unga fai. Al fai unga lavo menei tu foina malok tel tonunga. Sa umal fam sinonga. The court rules guilty. So guilty is guilty. Ila ude nafso soniatu. Ai pena e sauno mai. O lali me fai. Lai la ngona le tangata le asale no fo ala no fo. Ma ala na tau tinonga. Wai umal no fo ingale na umanei. E nana sisila ye. E to tolu peto fasa sa fai tonu. Feo ti ai tangata. Asi tato tultulia. Le fatulanga na wa le saula vai luma. E ta vilinga o le mele alu ma mautino ai I lato. E leta tau. Leta tau nto sa fai moto le tunu.
Malo, whaftai. Wa umana tuai. Vane le saunuanga e lau whionga ni Minisita. Ia le upu fo ina na lafo atu i lau whionga. Ina ua uma ia whamasinonga. Le na saunoa tuai, le fo i sa tu lai mai le tofu pāle mia i le nawai teimi o le tai o le tuangai. Le na whapea tuai. Atono lo e mana tua. Ai pe au ngā fo i lo tuai whamanatu. Atono e whafonga mai le fonga Fetalaiga. Ia, e Suasua fo i sana whai unga a wāre vai a sofau ma tau o manga de fontanga o le au suia. E pe o lena whai atu ai le saunuanga a le fo i sa tu lai mai le tofi pāle mia. Sala e pepeloina lava le whaamasinonga o Samoa. Ai le mawhai ona e pepeloina le pāle mene a Samoa. A tono o le nai mana tua le lo finangalo le tūlanga lea. Ia. Ia, whaftai sui fuina. O upu umanai se sa ngoto rota fatu. Mo i le li. Ia la whawhena ngalo me matui na te savali mai. Ia. Umalata whamsinonga ua ave ese umatangi e tolu se lau mo ntupu les foreli. Wato a matu watu se avenga fitu tau sanga o amo. Talo whai. Ia o le whaamaina, whaalumaina, upu matala, tua inga, i lena o au ma siu tu malo, o lo a inga o siu whanau, siu tu o lua. Wa toso whatatai to ton. Ono o whauwhaunga na whai moa. Ai whaaiu, i le tangi e whaaulu le malo iatea. Whaonga i le komsina o leo ma leo. Whaonga i le sa aveam whaamaloia siri. Male matanga luen. Ina ua o malo mai le tolu wha lima whamsinonga mua. E lea ia se me kiria, pingi loa au il me munimuti. O le to e vela ma se tangi e lea na mawhengai. Au a vela o matangi e na malo. Ia. Pa si sila isu e fuaina le matau tia o nā mea. Ia nā sau wha longo le leina au, e uma maile whamsinonga les forele. Asto o nai, aso sa, aso ngafua. Ai pingi au le li poti o li. Le fi mori fo le no fina wai. O le ane la whaaru, le tolu se la wase. Ale malo e whaatau, le fi mori le te tau na ato se li masfuru wafe. E se si sile le matau tia le mea. O le winga la tala tu la epa na whai. Wa tau sala ina fua matua i fua ina le wha maoni o le whamsinonga. I le whai unga na whai moa. Wano fua i fua ma whai le na upu wha pena. Ua saola o pepelo na whai whamsinonga. Ia, mo. E te sila fia se foina wa uma whamsinonga uma lau whamsino tama whanau wale atunu una whair whamsinonga mua sivo claim sau te malo. Sau le pili, sau te malo. Whai whamsinonga lunga lua, sau te malo. Sau le pili, sau te malo. Ia apalo i fafo. Oi la lena apa i fafo. A mai whamsino mai fafo. QC is mai fafo. O whamasino mai fafo e mai whele koda whapil. O mane, o te malo. Ai sau le upu lea. Wa ope pelo, wa sao. Sao le pelo whamasino. A le winga la na sau noa. A whai wa e manuia mai o ono o loa miuton. E te le sao i o au le pule le mota. O au le iai uma le malo si anga o te whaatonuina umai. Sui o sofono umai pini o le komiti le la whati. Ia, fia toi ma fonga Fetalaiga. Ia. E te le sao la i. Lango le lo lima tau a venga. Malo atom sa mo ato. I have the full power to control. O le winga le nana upu. O le whatau tau tala le upu lea. Mani. A tonu e sao mea na e whai e olfam sinonga. E te le sao i. Lango le ia te au le malo si whai uma ia mea. Fasio te ai oi. To load fa fonga le tunu. Talo whai. Ia wea si fia sui foina le alofa o le tua. Ia. Mo. E le onge awala le tua. I le mea tau nu i el tau nu ungar susu enga lea. O al tau nu ungar susu enga lea. E whaasala o te le to elu le lua no foi. Ia ngā lo lea. Wa mo motu. Ma wha lea ngā umalo o langa. Whai umalo. Ono lea. Wa matana o langa langa. Ma o pisa. I whaasa o sao ina o mea. O leo te loa. Wa matana se ai le vaenga whai. I ona whainga wha vai masani.
Na laino mai matua mai si tu malo tu malo. Mai fai nga malo. Mani. Au fai al pule totasi le pisa nei. Le pawa le so foi na le sa tato ala langa I fo. One party state, one party system, I control it tangata totas. Alau sa no mai na al tulang al metonu na wa sa no tonu mai na. Olela le unga. Ole unga le wasa wa fa ma ni le soli tu la fono la we to lua. Ya, mo. Sunga ya tu lepa e mal to fa ya le pule. Mani. Oila le o fa pe atu la se tala le oila le wa pelo ele pelo se si o la sa memo il fam sinongo fa ma ni. Ya, mani. Ele la tu mai nei tonu il parlement. A fa la le fa ma ni el fam sino. Ola le tari il parlement. Ola si la samo e fa pe atu il parlement ele fa ma ni. Ia ona fasiringia lo le o le mi tonu tu langa le ai pe ono fa yatu. Ya. Upu foi na le na taimi ma na upu. Ya. Se foi na na matua ngoto. Ya. Na matua ngoto le langona mal fa langona langa o me na sasa mai langa la sa va ia tu al mesa fa fa mai ete matua e fano ela. Ia vi ia le tua. Ia le tua na po ati nga ma fa ngata fa sino mai le tua le wala fa ma vai lo la uli alwe tapena le mele la tapena ia le tato ia temine. Mano, faftai, ya. To duela no el sungai il fatonu. Ya, taulungai na tatu por karam. Ta lofa no Fionga Minisita ili teliani oficina. Malo se fotui. Ia ona fai lo fatu nasa e fai malanga. O le tau te vanga fa masinonga. Pi o le utau wavala mai le fa masinonga o to mata Nora ma pi tau wadi mai ai se tu langa se 10% le se fa mtalanga la Fionga Minisita le fa masinonga le fa mole. Ya. Ale nei ia tau folo malie le sua matamuli tu la epa ma su foi. Il mele o tato o iai. O le fesiringia por me e o toi fai tu al tato fai numela. Tato mathematic expert my experience. Yeah. O le al se 10% o lima sumatas. Ya. O ngana tu sa o na o le al se 10% o le lima sumatas. Ya, ata the word calculation tu sa o ia mathematically. Na urus il fielta o le lima. E pe no mai el tato o ngana o mai tato e tato fai a onga maths o matalim tato wa onga mai. Ya. Ya o ma lua felusu tasi lua felusu. O le al lua su paseni. O le al se 10% lima sumatas. Ya wono. O fe se me la le lale nei. O ai sa tamai. O la tamai la le lale. Ya. Mo. O te lelo foi po ai se polo fesa doctor whatever. E ma fai ona fatu langa le mele. O mata o masiasi. Mo ile. Le te lua sila mai nei ile tau fao i nei paua le me ese manu o lo. O lo fa le tu pau tina mata mai tai o le tu. Wa matua I fata sina I il telefono le. Ona wa tala le nau sa iri au sa iri fai no mel. Wa tato o I lo wa fa se me sa. Ai fa sa o me se. Ai le tato o. Le tato nau mai nei o le tau fai to so mai le sitina e fa ato ai le. Lusu rono mo le chapipi ina wafio mai tuala. Lusu rono le fast e lusu lima le chapipi. Ma le tal tonunga e mai lo lusu rono le ale fast wafio mai tuala. Fa popo lusu rono le usa waia eri man. Lufu rono na ave lo fa tuanga le malo e te leper par mene e te fete na balot. Lusi sila el te leo tongo fiti ma mena fa fau. Ya. Ele sao. Al tu langa la vai se 10% ia te la vai tu lo lava. E siri pe atu. Ele fai se sa no ngal te ta ir mal o ia me se fo il pa ia mal mal ul par mene la ngale o fili ta to committee fa pito. Ato te fe nga ia mal la li wina la mele. Ele fai ngo fie ale sa u
le sa experiencing ai hau ina o ma mai fatasi ma suita mai tai o lo tumalo sa o manatu o se mea manaia Ia. se mea lo ia walua matou sui e wala vel mena tupu mate misa i lumo sa mo Mo. lau lo ta valea Mm. lau lo ta fatau va lau le malamalam Mo i le. le Mm. ia le lau tupu nei i la tau e sifo ya se ula yone le fo tupu le fionga e falo maven Mm. o fo ele lo profeta tu wai sui Ia. Mm. sa tatou faia ma le talitonunga ma le faaeaea o tatou tinā faapae auga faapae e mai se tausala o le atunu e tauna lava latou fainumela Mm. a leo mai tau atu e leai la e faaogā ai foʻi e le porokiki leaga Ia. Mo. le itupā lea e faalea aogā ai mai le mamalu ma le taualoa o tinā o le atunuu Ali. ia te au lava la ia ma le lua sisila mai ia ua uma na malo le fainumela atoa o decimal point leu tatou aluai Mm. wale taualoa wale toe mamalu wale toe ave le faataua ia le lau saunei finauga lea na faatulaga mai nei ia ono tulaga o le fegauiaʻiga lea fesiligia ai nei pe na saʻo le calculation le fai 4% ao laʻu mau ma laʻu vaailaga na pasi tulafono lea e le taimi o lao te foga fetalaiga ma loʻu talitonuga na ou talia i le tulafono o se tulafono e faatau ai le fainumela o tinā Manuia. ia e o'o mai lola e leisi faalau ina ua o'o le taimi ua o saʻili au ia feosofi mai lola ma isi metotia saitua o lo le upoa le alatoiina le sa faiso la mea tou te o le faamasinoga e tou leo mai a te a'u o a'u le iai le formula Ia. tafai o tulafono ana sa lusisila ia Mm. to te tau ofua to te fesili le faamasinoga ae leo mai fesili mai a te me la ia le sa faalafi Mm. calculation mulimuli la ia le sa faananafu ia faanenefu itua Mani. ia ae pei ona faamalamalama o le tupu lava le matau o loo talitonuga soefoina ia me se foʻi tula epa e leai lava se nuu e popea e sau ata e ao malama ia le lau sau tae ao malama e ua mai saʻo lava e lē o talafeagai le lē filifilia o toʻo matanora latou ia pea faapela la tatou o ai 5% ia e musu se talalaga o le talia le iʻuga le faamasinoga Mm. salo se taimi le toe mamao ia fai mele se tali le faamasinoga e uiga i le 10% a o a'u ia ma la'u maitau i lo'u talitonuga sa o iai muamua i le fa'atāua ia aua ne'i lalo ifo le 5 tinā le palemene sa tāua tele Mm. ia le lau vai atu nei taitotasi taitolua fainumela na tau fa'atoa ai io ai atu'u a le malosi'aga ia e una'i a tinā e ulufale mai a tinā i le latou valafua e pei fo'i ona ulufale mai tamai tonu le palemene ai Mani. aua ne'i tatou faia ni faiga fo'i e fa'aitiiti ai lo latou malosi'aga ma le tulaga o le latou fo'i tamali'aga e ulufale le palemene ao sia'una talitonuga o le 10% tau tatou toe mafaufau po le ale me fai Ia, whaftai manatu leo ngai mai lau sin munmuli na uli o manatu tatu e se ia mai ia mea. Ia ase o ta fesili atu ia la uli ma le whaaloalo lava i sa mātou au ngani atu na whaia o masui. E fesili atu ia te oe le teifono ia e te whaaleuina se mātou tualalo se naunau ta inga i le loto ia tonu o le manatu fo i leo o nisi ma le to tele o Samoa i le nei atu nuu manisi o atu nuu ia o sa mātou tau mawhai atu e fesoasoa ni mai ia le tatu malo mo se app e mawhai o no mātou lafo sao atu ai ia mātou tupe e au noa ma se loteina e mātou i whafonei ia pe o le au ngani lava lea o lea fo ina alu nei aso na amatai le polkalame nei a le sunga i o ia si fo ina ia o le fo ua amata ona Talanoa le atunu to a tele la to o langoina ia pe o le mafuanga le na ele ngata i tama whanau sa mo tonu Amerika ia o New Zealand ma Australia o fea lava ia ona o leo tatou ia i le swinga o le lalolangi ia o me penga ta wha i langi ia o apps SS o lo mas aniele nei atunu ia e faisi fainga tā
la uli o lo mātuanga ia tu se bank account. Ona nai fo ite si la fia ia e telefees ia e fa ia le fia tipi nei ia o fo ina ia tātou tipi isi fees ia pe o masani na tu nei meu apps e whaingo fie ia pe o tau whaia e whaise whainga fau e tiro ia i whaingo fie mo tama whanau e uina o mātou o tangata taa ia ai o Ia, mātou aua ia, le ia tau mawhai atu aua ia le, mora tātou at nuu, ia pe o le aunga lava, ia sa mātou sene lafo a ua maua ise pa o le vaalele, po se apa o se vaalele, ia pe o le nāni la ngona, o sa mātou tau mawhai atu lea, i lau fionga le teitefono, ia whai lava oe ma awala, ma fonga i tonu, ia o le kāpeneta ma le sau whainga, ia alo tātou malo, ma le whaalolo lava. ia, whaafitai tui la epa. Whaafitai fo isu e foina ono le finangalo whaalia o lea o mai. Na tu foi o lea tāpua aisi o tātou atunu whaalongolongo mai e tātou upu matala ia e tātou te whaasoa ai. I le pōna Talanoa ai tui la epa. O te le i mawhaino o toe o se tūlanga e whaasa o loto lo mawhau whau ma le mena e tātou sanga mai ai. Io e ngoto ifo le loto, le nganga vivi ai le tua ono le langona, o lea o tō tātou sanga mai ai, i tūlanga lea o tātou o e tātou savalinga. Io e sa tātou whai el tūlanga le ino tātou o e sa idi malo mo le tunu. Sa auto whai au mai lau tō tāulanga wā le ainga, whātou tua i le tua sama o tasi. Peita, o tātou rufale, au tō vai le whaingo fia ngā ruenga. Io ele o tō vai mai tau me uma, lo whea ngai mal tātou whainga malo. Masalo i le wā e isi tō whā ma se whautautanga. A mata mele tātou watunu i Amerika atoa. Alo mata ma whanau po whea lava le tafa. O le lalo langi o lo tō wa lala mau tō pā o i o le wa lafo mai lo tō whina ngalo lea. Na o le loto le nganga whapea talo whai. Ia ai o i le mafu ai le langona tua ama matua. Wai fo i al tatou upu le mene na pe whawhena whau le turu. Tatou wasasa mai e taimi o le leai o se mea tasi lima. Na sa ili i puru whana, ma sa ili i pupua ngā ma whaingata, ma ta a vao le tatou sautong, leo tatou iai. I le tau nuu la le tatou whainga malo whiwhile te tonu. Na eto te sisila ma le mele tupu. E le whaingo fia ngā luenga. Lui tau le ao e tau le sipo ma me whapena. Winga ma tū maanga ma whawhi tau li mātou te tau mai o le te tonu le malo. Nira. E le lai titi. E le lai titi. Ema te le ngā luenga. E mātou te le o loto vai vai ai. Le tau te sila mai o lo o alu pēr le ngā luenga i le me ngata i le malos. Sa ili sa ili si sifo fua tau whātou wa ai tilo po lea leisi whai unga. E sao ai le mea ina i toi Manuia le tunu, tau mai to tonu, iai te tele o whawhitau ni wha le tonu, le tau whasau. I le tele o mea na iai le lawhai ngā malofo o matu, ma le tele o whawhitau ni, na e tō te sila fia. Nira. Peita ila le taimine nei, e lea vea le anga ananafi, ma le wha le tonu, ma le wha tamala ananafi. E a fia el tātou savalinga mo le lumana. Ono langona leo lo nganga whaftai, tui la epa msui foina. E peo no utali atu, tui la epa, i le pōn Talanoa ai. Tātia mailo tō whanonga. O le a o Talanoa, he le taitai o le malo. Ia, e mese fo i le pai o le kāpeneta. I le mele wo tō sau no mai ai. E tō i whea lo tō langona, fia whesosoani mo le atunu. E tapu atu i whea lo tō langona, fia whesosoani mo Samoa. Langa leo o tō vai mal tātou ngā luenga. Tutusa le leia ma le mea lea e whai atunu te tele. O le whai mai o lātou sao ma mea alofa. Amerika, e la whai nā mana ia ono lo tō walalam papa o i nā tafo le lalolangi. Nā e tō te whai la whonga ai, ma tō totongi la whonga ai, ma tō tautua ai. Ia ina le leia tātou so tanga ma Amerika. Whapena whai Australia, whapena whai New Zealand, aisa. O la whai e velo lau tō maa ina. E whaingo fie. E a le lau o tō sau no mai nei o le tau langa mo le tunu. Ia,
ngona le nganga whaafitai. Man moli atu le whaamalo. Le whaafonga fo le tātou atunu o lo lalam papa au. O lo i nāle tō whaama le whautautanga. A le tātou whainga malo i mana o mia le fisosoani. I le ni upu e vane ai. Mani. A tau whaatu le whanga, ma tau whau ma fua me nei tau sao. Ma whaatu langa, leisi la asanga fau tātou te sāwa vali ai mo le rumanai. E mana o mia le tātou whaoio ia. E lena o palapala malo. Lautou tu alalo, lautou tatalo, o le mele na. E mana o mia e whau whatasi le turu. Al tu langa lautou whatal te noanga, tu le epam sue foina, ma tau te le vao ia, lautou alofa moni le tunu. Ma o te telitonu, e le muta le mele na e tu manu ai le tu longolongo. Ma e va ai wa sila fo le tātou atunu, a le tātou te vai. Le alofa le tau te lafo mai a inga, lima se lau leono, se lau miliona le tau sanga. Ani. Le sau le tunu. Le sau ia Samoa, le sau tātou foreign exchange. Pa malulu foi. Ia. Tu le epam sui foina, tasi ai foi, tate leto e fia whaalongo le upu na e tau sala ina ai. Le pa ia ma le mamalu o Samoa. I upu foi na lafo le to ina i nā taimi. Tātou whātua na i nā tala. E leto e fia manatua ma wau ia i tātou tua. Tātou la fo inu le aina. E tātou tiro o le malo o le tātou malo. Le malo fau fatasi. O le malo na tu lima. O le malo na fau le tinga aina ma le polonga. Ia ma whano ai tupu le tunu. Tau sailinga o le malo Samoa. A le saunoanga ma le tulenga, tula epa, se foina, whawhetai tele lo tau anga le. Le a tātou amata me le tūlanga se i Talanoa foi po le ale fufuanga wa tafa i ai le fina ngalo le taitai o le tātou malo ai la ngona lava i le tino le anganga o le whawhetai atu. O ai a le fesiri ane fesiri ifo. Le mea foi na tātou vevesi ai i le la fonga mo whawhengai. Uane, lau tā pena la tau o le ale la tau sao, o le la sao e sao mai le loto fuatia ifo. Avela na taulanga mo le malo. E manatu foi fa pena so taulanga o lau taulanga osi mo le tātou malo. Ia ele lilo ele lanu pe ona fai atu. Wa lati lava mea le tau te mai ai taimi tupe lava mea ai so se mea. Le ma tau te afu oi malava i taimi Ia le foi lau si lunga lau tau. Fautautanga ma lau tau mau. Ia fai mavi ingo le tua. Ai pe ona fai atu tu le pa ele mau atu se tu langa se fai unga o te whaia na oa, tu lau lava. O le atatia mai ar fina ngalo. Ia, mai ele tu langa whapena a tonu o se moe fau. Whaafofonga o mai ai, ia atunu uma o lo lalo ma papa ao ai, sa moa atoa. Ia, o tatou sao ngā mea, o le au tatou toi foi, o le ainga. Sau ngā mea Amerika, sau ngā mea New Zealand, sau ngā mea Australia. Ia, fele tafa, o le ale me fai o tatou le nā. Ia e pe whapena atu stala, ai whaafitai tele mo le whautautanga. Whaafitai mo le tō wha malo tō whina ngalo. E mo mori mai le sosoani. Ia e sosoani mo le tātou whinga malo. Malo. Whaafitai, ia. Antonu ua tātou taulata si uio le tātou maafitanga e lau Afioga le Minisita, lau sunga la aura le maletoa. Ia, e fwone manatu. Ia ina nei a vele nau o Amerika nei. Ia, e soli ai le tula fono o le natura. Ia, o te tau na whaise maro longa e langa e sātua i whainga malanga lau Afioga. Ina nei tongi mai se sala i sia ma au nanga i nei. Ia, o na le ngā whatia lea i ma ua le whaatino ino o le tongi sala mai i nai lau Afioga le Minisita. Au le umar fia Talanoa i lau Afioga le Minisita. Whaingatana mo watu ni maa wanua. Ia, ai whaafitai a ono o le nā ua o Sofia foi mua ngā ruanga ina ua whailoa i matoi ina o le tūmalo. Ia, tenane vau sosoani o le nganga pa ia. Ia, ua tuli e se ia nganga le anga nasa lame. Ia le tātou whailo inga. Le ua matango fia le so. Ia. Asi le fia sue fueina ele ito ia isi ti Apollo na sao. Ele motu fatasi Talanoa.
le ai ma se ia ole nganga whaafitai le Ya, tua. ia le li. Ia, io e moni lei. Ia, ai nā, a maia se tanoa wha i umai lau fionga, ia, ma tau ma vai mai, i o le atunu, ia, ona tātou tau ma vai ai le nei i vāenga o le aso. Ma le nganga wha loro i lau fionga le Minisita. Ia whaafitai. Sa moa ma lau whaafonga mai. O le Fai'oa ngase toa o whaifo fole na loi una rupe whiri malai se talanoanga fole nei Afiafi. Mal tātou le tio whaasalalau. O le awa unanga e longo pui ali i ai sio tātou atunu i me umolo o tutupu i samo nei. Ia mai se foi le Suasuani o le paia i le vase lua o wale paia la inga satu na fono. Ia mai se foi le fionga i le sunga le tula epa. Palu maurunga foi le tu maloe leo i se leo. Ai whaafitai tele mo lo wawanoa. Whaafitai sa moa mo le awanoa e tu ina mai pēr se awanoa e tala atu ai foi ni manatu mani langona ia mani vai e tau pale aile nei taimi ma mawhitianga o tātou whenga iai. Au te awanoa pēr po le alawa le tūlanga le wafa whenga iai e momoli atu se upu ma se tala ina ia manino le mata le vai lau tau tāpua i mamau mai. Au tūlanga uma le tātou whanonofo ma le watapuia o te tāpā pēr le vi inga o le tua. O lo taimatari i me uma o lo tātou whenga iai le puipuinga i le laweina o le tausiaina o tātou uma e o in tātou whenga i ma wha mai ma me uma o lo tutupu le lalulang. A o lo tātou maua pēr le tūlanga o le Manuia Fofogaina i taimi uma maso uma. Balona alofa le Faato'aga o ia. Lo fa pena ona Manuia isio tātou tunu. Whaftai tele mo mea uma pe o lava e le mwhaina whaangalo ina pēr vai aso uma, asina uma, ma taimi uma o lo o tau Susuga pēr le whaamalama ia ma o tau sila mai pēr i le tāpua i atu i whanua. O la foi tau mai tau i se tau tua e le au nanga le fionga le tamaitai pāle mia filfilia sui pāle mia marka peneta fonga Fetalaiga sui fonga Fetalaiga ma le pāle mene o Samoa ma le mato wala wina mole atunu mato wa Suasua vai malu i poenga e leo ia i matou se ato toa e matou ti taofi o le sa o le atunu o le sa e fauteli e au mai a vatu so matou vai ma so touto wha pale ai me uma mo le whaasolonga o le atina ino si o tātou atunu mo le rumana whaftai tele tūlanga uma ia o le nganga ma le mau whamoe ina ia papa veloa le tau mwhainga le neino fo inga ma ia tau mwhai pēr ina ia maua le ta otofi le mua sa moa i le mea e ta tau na ia o le atunu una whauao whaupo e le te tau na tātou mawhau whau wā ia i le afu o mātua ma le toto mātua na alu tau wasaina ma le fatuina o le tamalo o le o tātou sapi ai mo tātou a afu malavalava. O momonga na whaalupe o nau mati o le tātou ainga o le whatuatua i le atua sa mo watasi ina ia whai le tautinonga ia ma le valawina o tofi ai mātou i le atua tau ave le tunu. Ia o le mātou talo ia o tu pupu ina pēr fulu le singa ula e le whai titia so manongi ma le whalau i le kate i lau whaingalu ngā tofi i le atua ma loutou talasa ma loutou tatalo le leoa ina i Manuia le tunu. Ia Manuia fo le tofa fue la velave wasa mo to le ngausia i ainga ma whanupolu o tofinga lo lalam papa o ia mal mamalu tafa fio le larulang o lo mo melta to fasalanga. Ia foi mai se tala se foi na matuila epa ia mawalo lo malos to Talanoa pea ia le atua o lea ua mamā le tatou wala leo e le mawhai e se ti a polo po se whiri on teo se whai. Vai sauwina me umaina ia. Ma nino le vai atu le la lei ia o le tatia mai foi o lua fonga tau sa fia i teimi uma. Ia Manuia volta po inga si o tatou atunu nei. Le au mamalu le malo si o le fono si tofia. Nane le itu vai o le whaamisinonga. Ia whapea foi le fonga Fetalaiga. Pare mene, ia tai nane le fionga tama i tai pare mia, ia malana ka peneta. La mato walo e pare le sa tai au, ia matalo pea o lea ua rofa mai le atua talatala le tātou sa tai i ele tātou wola ma le soifo Manuia. O te alofa tele atu, whaasfonga anga mai foi, a inga uma, si o tu malolo lalam papa au i tawhawhi o Amerika, whaafitai. O lo Manuia le tātou no,
le fo tau fo mai nei o mana mo moli ia tu langa o mo puipuinga ia ma fo ia se tala fa tau se suka le nei taimi o le luluti o le ai o ni ngā luenga ma me uma sa fatino uma nei le so ia lo fatu so foi na tu le epa Manuia fa so nga fa mo me se papa au le tunu o lo mai mo mai so fo mai Manuia man sina le soar Talanoa la o fionga le la au le male toa la sunga fo le te fono le vaing fa u fai o lo se e nei le foi ma le fa tau tengo le sa fo lau le tato whinga malo ia wale fio le fionga le tumai tai pāle mia e te nane foi le sui pāle mia lau tau sao fa inga ia li ma tumai tai min style ka peneta min style langolanga mo le atu le nganga fa aftai tawa ina pale sama tala matuila epa ia ona o lea ua faasopolia mo le lau e tusae o le saunanga matagofie i lau fionga foʻi i le minista i lenei aso o le tatou filoaʻiga le toe apaapa lasa mafaamatalaga i tulaga ia a o le agaga faafetai e vivii aʻe ia i le taʻele o loto ma agaga o le susuga le faatonu ia ma o matou tagata ia ina ua maua mai le avanoa matagofie foʻi le avanoa ia ua sosola ia file o le lalolagi ia ona o le mana o lau faigā tatalo mo le atu ai le agaga faafetai ina ua maua pea le mavanoa ia e tō mai e lau afioga i tusai o le tatou feloaʻiga i le so ia ae sili le agaga faafetai ia ona ua taulia se faatautau le mau atu le epa ma o matou tagata ia leaga e lo matou manatu ua faaeleelea outou afioga ua outou tulaʻi lava e avea ma auauna mo le atunuu ia e pei o le ua matou faamaepaepa e pei o le agaga lenā ua aʻe ai le tofā i le fioga le faatonu e tenane foʻi o le upega lauga ma saufaʻiga o le siufofoga o le taeafou ia e le fai mo i matou se tapuaʻi ae outou faaeleelea ma outou olooloia ma outou noʻonoʻo ia ona o le agaga fia tautua ona iai lea o le manatu e pe ona feiloaʻi atu tula epa ma o matou tagi atu ia o le a matou talia lupe o mauma lupe o pula ma lupe o le taulau mea e tusa ai o le feiloaʻiga a lauafioga e tainane foʻi o le paia o le kapeneta i le afio o le palemia ia a o so matou agaga lenā ua fofola atu e le fioga le faatonu o lenei auaunaga ia matou te fia lagolago ai pea e tusa ai o le tulaʻi mai o le tatou vaega ia ua matou la matou le toe talanoa la e momoli atu faavaega upu fai ia le la momoli atu o le faigā malo pe a fai ia e te fā le tauala i le fioga le palemia ia ma lautou kapeneta malu ma le paia e sa matou faatautau le mau atu a lenei aso silofia i le atua le faamuliaina o le finagalo le tuila epa ma o matou tata ina ua maua lenei avanoa faaʻauro tatou te feiloaʻi ai fai pea le atua se taeao i le lumanaʻi pe a tele na faamanuiaga e faamausaliina ai le soifua i lau afioga le minista a o se soifua o tuila epa ma se ola soifuaina tatou e toe laulua fesilifaʻi ai se taeao muamua ia a ia tapena i le atua finagalo auā le sapati iā taeao iā te outou pena foʻi matou i lenei tulagi ia manuia tele fuafuaga taufai o lenei aso alolofa tele atu le siufofoga le taeaofou soifua ia i lau afioga mai e manuia soifua mai Manuia soifuaina ma le susuga tulepa Manuia le Afiafi ia alofa atu soifua lofa tele atu o lenā sa mo ua faafofoga mai i le iʻuga o le feiloaʻiga matagofie ia ma le afioga foʻi i le minista o faatoʻaga ma faiga Faiva le susuga i le laau lea le male atoa e tusa ai o lenei aso Leuatea le itulae sefulu i le minute tasi ia ae tatou le pese lea foʻi mai fai atu se tala ia ona ua ova mamau i tula o le nei auaunaga o lē sa tuu e fā tatou i tula tatou te mafutai ia le ua 5 i tula ma minute sefulu ma le 2 ma sekone i sefulu tolu ia ae tatou le pese lea foʻi mai ia fai atu se matala tau mavae mo loutou paia sa
Moli atu pea wala utu vita whafonga mai. Whawhiwhianga la whepesel tia maa. O ele manatu. Se uia I whanua la tātou wholonga, le sā wholau o le tātou Afiafi. Ai tātou mapua neia. Ia matatala la tātou walana whanga ele nepo. Mai sa tātou malolonga. Ele ngata ina. Au inei. Ai moli atu pea ngang whawhtai whaleo pea. Ona o loutou ngā pātia whatasi mai. O loutou whita whafonga. Sa unuanga mai tauina pea loutou langolangoina. O le nei au unanga vai. O loutou whawheloa, whawhtai. O loutou whamanianga. Ia ole lava lea. Maalilio mātou manatu. Ai mātou te le tuua le no fōa whaasalaunga. Te nane fōi tā punia le nia o unanga ia na malolonga o le nia Afiafi. Ai mātou te vai maluina o tau whinangalo. Ele taea fōi sa mātou lot, sa mātou hupu pe a Faiva. Te tena o tau whinangalo se whale a wako le nia o unanga. Mātou ina fōi in mawhatia o nisi. Ia. Mātou te wha malulu atuai. O mātou te talo atuai. Whawhoi mai se le ato o le nea o nanga. Se alangona. Se whoi manatu. Ia ai ele mwhai ona Iesu mātou manatu e whatau mo te tau I nā. Awa e whai whoi I nā. Au I nei I māfuanga na māfuai. Ona o mātou uia ia foi tūlanga. Ia e whamalulu atu, whātou e se atu, whamaulalo atu. Whafoi mai so mātou se, maso mātou le atu toa. Ia o le nei pō, anu ia I whainga manulonga. Ai uninga, se isi a whai tūla o mō. Ia tu e whaaua watu tautua le nei o unanga se whonga le tae whonga. Ia lai le porkalami. Wana wina o ele tu. Tau whia ngai ai mafutai. Mar sunga le whaiwhia. Ia Samuel. Alo popo. Tua mau matawhio.
i se teimi o mō. Aore ni teimi, lau tau o unga masani o Suafuaina, Setu Suasua. Tasi ai mo le sunga le o le o tai le fue. Le soa i le ni Afiafi le sunga e atu i le epa whaafataisua. Ma te whato wha soifua at Samoa. Soifuia. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust in Him. Samoa, e pele oe isi o ufatu. O lea e senea e ao o na whai e tau tuai mo oe. Osa sa e masisifo e tasi. Ole vi inga lea i le lagi. Ainga manuuta i tasi. Tu mai lo a ao ta te pese faatasi. Uso Samoa, whanau mai le la. Uso Samoa, manu manu i le ema. Ao inu ese, relo